Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Добро пожаловать всем, ваш Томасу. Так, Ибраима вижу. Так. Так. Что ж, будем, как говорится, вести дискуссию. Так. Надеюсь. Что у нас получится. Так. Ну, как всегда, вы можете поднимать руки. Мы обязательно обсудим сегодня ряд вопросов. Меня слышно хорошо всё? Хаийтийша, хезаш ву, вац, хӀун ду, муха ду? Так, Ибрахим, хьо веана? Ассаламу алейкум. Хезаш ву. Ибрахим. Эцу чохь болчарна шайна вопрос задать дала ахь. YouTube чохь болчарна. Ссылка ма ю вайшинна цу чохь юй. Ассаламу алейкум, ас хӀума аш долу. Ва алейкум салам. Ссылка йолуш ю, шайга йолуш ю, чат чохь ботто транслировать еш ю. Всё, тогда. ХӀара цхьацца канал шер вай. Ага, и Орстхой аьлла канална подписан вуй, Ибрахим? Башха Орстхой аьллачунна ма ца подписан. Кхечу каналаш чу ас яхьа ма яйтан ссылка. Ну, всё, кому интересно, думаю, подключится в любом случае. Ну, как вы знаете, у нас очень насыщенная неделя. Различные события, которые были у нас, и в историческом плане. Тут появилась новая, как говорится, пару сюжетов, и по дагестанской стороне, я обязательно его зачитаю, ознакомлю вас. Ну и с собой ваши вопросы, что бы вы хотели обсудить, о чём бы вы хотели поговорить, и что вообще вы считаете важным, нужным для обсуждения. Мы открыты, будем с вами обязательно всё это обсуждать. Я надеюсь, что мы всё это YouTube чат, ва алейкум салам, с вами эфир Telegram чу ю шуна башлам. Активно. Ссылка ю шуна, если что, в чат. Будем обсуждать. Девять человек, чуть-чуть подождём. Так, а щас ссылка отправить, ой, я тебе ссылку, приглашение отправить кому? Давайте. Так, сейчас отправим. Так. Так, так, так. Сейчас мы приглашение отправим ещё. Так, переслать. Отправить. Так, копировать ссылку. Потом отправить. ХӀокхунна ца яхьийтало соьга. Всё, всё, всё. и баьккхина хи кӀел, и къам декъа а декъа, цул тӀаьхьа шайн цхьа план йолуш. Ӏедал болх а дӀаболу, паччахь дӀаволу, амма я дуьне мел даьтта, къам а даха дийш ду нохчийн къам. Так. И къаьмнаш санна даха дийш. Цундела вай декъа ма дац. Ӏийса. Ӏийса. Ӏийса Гудермесский. И орстхойн мохк аьлла гецара. Вступить аьлла, цаьрга приглашение дӀа ма йойтина цара суна. Ша Россия Ӏаш ву, шен ала йиш яц элира. ТӀаккха суна иза иблис ду аьлла, иблис ду-кх суна примерно. И стаг ву, и гӀалгӀа ву аьлла, цкъа иблис ду-кх. Иза специально и къамел автоматом нехан коьрта чу ма долий. Так. Так, разрешить говорить. Мича ю орстхойн мохк, мича вступить дан дезаш ду? Орстхойн, уьш ала хьара бохуш бара, ас хӀинца ИбрахӀимна дӀайохьуьйту ссылка. ИбрахӀим, ас хӀинца хьуна дӀайойту WhatsApp чу, лани, хьайга язлой хьажа. Дика ду, хьан яйта баша. Цу чохь болчаьрга дӀаяйта хьуна ас. Чтобы мы могли поговорить со всеми. Так. Так. Короче, я так понял. Юьйцу эфир ю шуна, шайн лахь подключиться дора-кх. Так. Башлам, дӀаяхьийтина ас цаьрга. Всё, всё. Ассаламу алайкум. Башлам, хьо хьалота гӀертача, я канал чуьра, хьан аккаунт дора моьтту, вай чу денаг. Включить дан волча аравелира со, оцу чуьра. ХӀума дац, мохк чохь вай эфир ю, если шаьш дуьлча, ла хьадогӀур шу, шуна юкъа гӀертар вац, вай как раз у нас есть ряд вопросов, которые мы должны сегодня более жёстко обсудить, но аса, чтобы шу болх ца боба, цигахь на своё усмотрение шайн гӀолехь хетарг дийр хьаш дика дуй? Цаьрга. Ну, Башла, ассаламу алайкум. Салам дала вицвелла, ассаламу алайкум. Шина эфир чохь ву со иштта, хьайчун чу хьайниг юхи сон чу велес нуьнца. Асан вопрос ска острый обсудить ца дийш. Там общественники дагестанские. А, да, да, ветераны ж, видите, 99-го года. Да, да, ветераны выступили с заявлением, общественники. Шун да дуьйцур ду тӀаккха по последней ситуации, которая у нас произошла, из-за обсудить аьлла. Иштта хӀума ду шайн, опять же, я говорю, здесь мы в свободном поле, каждый, кто желает, я со цу чу дӀаяхьийта чу ваьллера, иза наткнулся на, как говорится, на дискуссию, чтобы как бы вас не отвлекать, дӀаяхьа ца гӀертина, куьг айбнера ас цу чуьра схьаваьлла. В любом случае, у нас обсуждение и по АУ. Башлам, хьан чу чохь вистхила, ас хьала тхуна чу чохь. Делахь, со чу ваьлла кӀентий, ас вай эфир ю шун, схьа довла аьлча нийса дац. Если шайн цигахь шу девлла хӀума хилахь, хьадогӀур шу тӀаккха, суна ца лаьа шу юкъара даха, обсудить дан. Цу чохь цхьа гӀалгӀа вуй? Орстхо бу моьтту суна. Орстхо. Орстхо бу шу. Вуй? Ну, смотрите, если... А? Нохчийн махкахо, тепа, хьо хезаш вац хьуна. Орстхо бу бохура сан цу чохь. Шайн лууш верг шаберш подключить байта, хьабахкийта шайн лууш верг, ю ала просто аьккхай дика дуй. Вай цу чохь эр вопрос, как говорится, у нас всё никак не получается у нас поговорить со всеми одновременно. Цу чохь вукху деношкахь хила суна в пятницу хир дуй ца хаьара шу цигахь. Цундела къинтӀера довла, вай тӀаккха кхоккха продолжить дийр ду, шен лууш верг подключиться дийр цара кхузахь, валлахӀи, дӀавоьдийла вайн бен дац. Мисал деш ду подключиться, я, ну что, ма ца до сан. Иза, цигахь Орстхой мохк аьлла цхьа группа ю, Цу чохь бераш дукха болчара эфир ца йо, эфир йича хаийта хьара баьхнера соьга. Цу чу уьш хьакхайкха ваханера. ТӀаккха цу ваханчу хенахь я как-то, как говорится, зашёл, но там уже идёт эфир, поэтому не стал им мешать. Башлами, со чу вуьйт, и тема дӀа ма йирзина, эфир дӀа а йирзина, хӀокху чохь. Да, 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 просто, да. У нас мы как бы обсуждаем все вопросы. Ладно, продолжим. Вежарий, шайн ала хӀума дерг, шайн хатта лууш верг дӀадоладийр ду вай къамел, что, о чём бы вы хотели поговорить. Тематику с дагестанским вопросом мы обсудим. Айтабирова, историк Айтабирова, то, что он сказал, это тоже актуально, это не ушло. Информация у нас есть по всем вопросам. Единственное, что мы будем поступать, главным образом нужно знать, какие вопросы вы хотите задавать, вай регулировать деш ду, оьзда доцург вай ца дийча, вай максимально любой шу хаттаршна жоп лур ду, и будем, как говорится, открыто вести дискуссию. Поэтому обычно аса хьалатича чавиг вистхила лууш вар, и шайн вистхила лууш верг, сразу вы можете начать, прежде чем мы как бы пойдём дальше. Я хотел бы выслушать ваши, что вы хотите конкретно услышать, о чём бы вы хотели поговорить по этой тематике. В любом случае, где бы что бы ни было, вайна хаа дезаш дерг цхьа хӀума ду. Ситуация, которая есть, случилась в Вайлдберриз, мы, некоторые люди начинают затронуть цаю и про политические, да, об этом вопросе говорят все, в маршрутках, везде. У нас есть своё мнение, у нас есть, но не забывайте о самом важном и главном факторе. Эцу дойна да ву, дехьа агӀо, сехьа агӀо. Переводить его на политические какие-то, на национальной основе я не считаю это правильно. Конечно же, вне всякого сомнения, мне вчера скинули выступление, очередное выступление этого старика, который говорил, что Путину, что мы генетически не один народ. Выступление я послушал, скажу вам честно, очередной раз, кто не слышал, я думаю, что высказывание о том, что блогеры занимаются подстрекательством из-за ВЖБХ в ролике, а потом начинают: «Здесь есть молодые ребята, берите фотографии, закидывайте их, карвятнаг, вахкагви», и вот такие разговоры. Я считаю, что вот эти вот вещи, они абсолютно недопустимы. Во-первых, это, как я говорил в самом начале, любой вопрос шен да ву, эцу дойна шен да ву, цунах цигахь дехьа нах бу, сехьа нах бу. Я думаю, что в первую очередь они сами разберутся, и такие заявления делать, тем более являясь представителем старшего поколения, это очень глупо и очень неправильно. Цундела охьа вези, хӀара дан дези бохуш долу къамел, иза питана ду, хаза нехан санна доккха питана ду иза. Я нийса ду аьлла ца хета суна. С 18-го года ни один раз, ещё раз повторюсь, ни один старейшина от нашей республики не выступил в таком формате никому. Вообще касаемо ни одним соседям, разницы нету. И сравнения, которые там делаются, конечно, есть сравнения. Я видел эти уйма роликов. Чуть ли не сразу закинули трагедию вот на 20-м посту, сравнивая, оправдывая. С 18-го года, наверное, раз 100, если не больше, упрекали вот этим и говорили вот о динаги, хӀари, важи бохуш. Этих моментов очень много. И, конечно же, Дала гечдойла беллачарна, лазийначарна Дала маршалла дойла. Я в этих вещах, честно сказать, видя какие-то бизнес или рабочие моменты между какими-то людьми, для меня это не история народа. Но мне неприемлемо, и я считаю недопустимым одно. Это то, что когда начинают в любой разговор касаемо каких-то бытовых проблем, закидывать вот эти разговоры о том, что хӀорш вуй баьхке, вуьш буй баьхке бохуш долу къамелаш, они людей ещё больше друг на друга натравливают. Я не понимаю, конечно, высказывания и людей, которые старшее поколение, которые не должны ни в коем случае допускать такого рода разговоры. Кхин хӀума дацахь, де хеннара стаг ву иза, охьа дӀа а хӀоьттина, начиная хӀара каг ван везий, чу каг ван везий, за базар нужно отвечать, и это что за разговоры такие? Я, честно сказать, таких разговоров ни от кого, по крайней мере, от нас не слышал. Ну, как говорится, у каждого человека шен гӀиллакх ду. С обоих сторон мы видим высказывания, мы видим обсуждения. Многие перевели почему-то каким-то образом, взяв орстхой, исторический часть нохчи народа, взяв его и делать из него противостояние между чеченцами и ингушами. Как, у меня вопрос, с чего вдруг? Вот. Уьш а тхан бу, хӀорш а тхан бу, шаберш цхьана къоман нах ду. И санна долу хӀумаш даржадеш, питана деш берш цу тӀехь и хӀумаш лелош хилара, я не вижу в этом никакого, как говорится, добра. И правильно ли будет так поступать? Конечно же, неправильно. Это недопустимо и это неправильно. Это моё личное мнение, честно сказать. Не знаю, как там, кто там что там может сказать. Может быть, у каждого мнение своё. Но мне бы хотелось, чтобы мы понимали очень важный момент. За каждое слово не только в этой жизни, и перед Всевышним придётся отвечать. Да, тӀе ма дойтийла. Много случаев, когда вот так из-за таких бытовых инцидентов начинают, разжигают межнациональную рознь. Следственные органы разбираются. Выступление, опять же, буквально вчера или сегодня мне начали присылать видеоролики Барахоева, некого депутата, кажется, он Цацин, точно фамилия будет Цацин. Ну, вроде бы его, так, где он там выступает, говорит, что их было шесть и так далее. Там потом появляется сразу ролик, где показывают, что их было намного больше. То есть вот этих вопросов очень много, непонятного очень много, и всё равно кто-то пытается настраивать, стравливать людей друг против друга. Ещё раз хочу повторить, и как раз-таки орстхой мохк аьлла моьтту суна эцу группе, телеканала цӀе Telegram. Цу чу ваьллачу хенахь, цу чу непосредственно ЦӀечо волуш, ша эцу исламе гергара волуш, ну, тайпана волуш волу кӀант чу ваьллачу хенахь, я ему высказал своё мнение по этому поводу. Веллачунна Дала гечдойла, боху бисина лазийначарна Дала маршалла дойла, что вот этот случай не может и никаким образом не должен между одним народом стравливать друг против друга. На что он согласился и, в принципе, сказал, что это они не занимаются этим. То есть и ша тезет, так и ша и дов деш буй, они вот такими вещами не занимаются. Но, несмотря на это, очень сильно подхватили, и буквально последние неделя-две буквально подхвачены эти разговоры, ведут целенаправленно, максимально стравливать беш, вовше тӀетуьйсуш, питана деш бохкуш бу, чего они хотят. И, честно сказать, я не думал. Хотя я знал, что после того, что он сказал Путину, он ничего нормального другого сказать не мог, после его генетических данных, где он говорил, что мы генетически не один народ. Что можно было ожидать хорошего от него, я, конечно же, понимаю. Так, маслахьат дан баьхкина ши, уьш шайн гӀуллакх дуй, хӀара дуй, но это было очень некрасиво. Очень некрасиво. ХӀуъа делахь а, дов дӀадерзо гӀерташ, и гӀуллакх хӀара иштта гена ца даккха гӀерташ, имеется в виду, чтобы межнационально вот это не разводить люди, будь то Гуцериев, будь то другие люди, я не знаю, там, кто там был ещё, Гуцериеве выступление гира суна цигахь, и Албогачиеве гира. Люди стремятся к чему-то хорошему, цхьа питана ца хилийта гӀерташ мел а, къоман, Къам, къоман юкъахь, хӀара къамо хӀара дина, хӀара дина, важа дина бохуш. Къам хьехо вукху дац, цхьанна де, со а вукху дац, я кхечера вукху дац. Да, есть, конечно, и люди, которые более рационально к этим вопросам относятся. Шайн хаттарш далахь, шайн и дийца хӀума далахь, аша хьаала шайн, со шуьга хьоьжуш Ӏаш ву шуна. Одеял когашка, и одеял юьйбара сан, та кучка хилча. Ибрахим, если YouTube чохь хаттарш хилахь, хаттарш хӀокху чохь хьадеша мегар ду, хӀокху чохь хьабахкийта мегар ду, шайн ала дерг. Многие люди, и ещё я просто сейчас от этой главной проблемы, чтобы не перейти сразу на историю, у нас по истории, у меня просто-напросто в день мои все пять модераторов с YouTube-канала не успевают просто-напросто вести дискуссию по этой карте, которую я закинул в YouTube. Иза вай обсудить дийр ду шуна дистелла Ӏаш, и люди, которые, если есть здесь других национальностей в YouTube-канале, пускай заходят, и мы, конечно же, готовы и с ними это обсудить. И я поясню этим дуракам, о чём идёт речь и вообще, в чём вообще, про что была эта карта. И очень смешно, конечно, было это всё, но всё равно, как говорится, мы постараемся объяснить этим людям. Оказывается, у нас нужно всё объяснять, разжёвывать. То есть, когда Деньга Халидов сказал это, никто не понял, что он сказал и почему мы эту карту выставили. О, эта карта фейк, здесь нету Дагестана, здесь нету этого, третьего, десятого. А больше всего нарнийцы подхватили. Посмотрите вот эту древнюю карту, она написана 1976 году. Это такие дебилы просто. Это просто не передать словами. Это было смешно. Ладно. ХӀун ала гӀерташ ду шу, хьала гӀерташ ву, гахь чу волий, хаттарш де, задать, спросить, ответить вай эцу вопросашна, цхьа проблема яц, ну, вай вопрос. И тишина. А шу ду, шу ма чӀогӀа тихий ду тахана? Хатта хӀума дац, дийца хӀума дац, моьтту суна. Да, лук. Так. Ассаламу алейкум, Башлам. Ва алейкум ассалам. Башлам, ладугӀуш ду, ладугӀуш. Дала Ӏалаш дойла. Дела реза хуьлда. Я этот видео, фотографию этого Зелима выставил тоже. Мы загрузили на YouTube. Кстати, об это на самом деле стоило бы на это обратить внимание очень сильно. Почему? Потому что взяли ни в чём не повинного парня, который не имел никакого отношения, как говорится, к данной ситуации, которая происходила, закинули, и дальше вы всё слышали сами. Бехк боццушехь, чу кхийсина цуьнан, шаверг начали там обсуждать, говорить, кхел кхайкхош, еллел цуьнан нана юьйцуш. Этот человек вообще даже не участвовал. Уже эцу хӀуманца хаа мегар дара, и питана дуй, эцу хӀуманца хаа мегар дара, иза шадерг блеф юй, провокация юй. Взяли, закинули. И мало того, несмотря на это, этот старик, который я вам говорил, он говорит, сурташ долуш ду, говорит, закидывайте, говорит, шайн кара веанчохь охьакхуьу. Бехк боцуш болу нахана, бехк боцуш болу нахана, если иштта ца хууш болчара тӀе нисвелла и хӀума хилахь, он не понимает, что и питана динарг и хуьлий, бала бинарг и хуьлий. Так что эцу хӀуманашах чӀогӀа ларло, ни в коем случае и санна долу хӀумаш я даржа ма де, тем более точно, стопроцентно вайн хууш доцуш хӀумаш далахь, иштта хӀуманах ларлолаш, вежарий, чӀогӀа дехар ду шуна шуьга, потому что иза рано или поздно массарна бале дала мегаш хӀума ду. ХӀунда аьлча. Да, да. Бехк ма бу, башло, дуьйцу, хийца аса Инстаграм чуьра публикаци яржина хьалха аса дия, аса группаш чохь хьагӀире ву. Цига цецвала ма дац, дуьйцу Зелимханан иштта вар, как бы персонаж. Чохь, публикаци чохь фамилиш яр. Цигахь гӀалгӀай бераш дар. Да. Административно. Арестованный бераш дара. Арестовать хилла список яра, массо даг ца догӀу суна, исс вара те, итт вара те, кхуза бацара. Да, человек 12. ТӀаккха цу бухахь комментарийш чохь, цу комментарийш чохь неӀалш ду царна кхайкхадеш. Уьш муьлш бу ца хаьа царна. Иза аудитори ю, и царна неӀалш кхайкхаш. Баш юха, вы за наших убитых ребят, мы вас из могилы достанем, вы долго ходить не будете, бохуш, цхьаммо яздина цига. Уьш гӀалгӀай ма бу аьлла яздина. Ну, ши гӀалгӀай маттахь. ХӀа, бу хӀорш, вайнаш бу туда-сюда, и потом через три-четыре комментария и опять царна неӀалш кхайкхош. То есть они особо даже, ну, походу, не разбираются, кто где, как, что. Так что зелень не разница. Главное зайти, главное написать побольше гадостей, выскочить, и дальше будь что будет. Так получается? Ну, шайчарна цара кхайкхош хилча, разбираться ца беш, ну. Ну, я так понимаю, они думают, что во всём-то, им-то рассказывают и говорят, что там, я же говорю, опять же, я вчера был удивлён, когда этот ролик мне прислали, этого барахо, ну, этого депутата компании «Рус» возглавляет, я шугу, минус умца, точно. Они говорят, что шесть человек, бацар. Ну, как шесть человек? Я не могу понять. По видеороликам видно. Там, честно сказать, вот у меня, как у человека, я опять же говорю, абстрактные вещи, смотрите. Было, нет оружия. Он говорит, не было оружия. На видео видны оружие. Ладно. Они говорят, что у них не было. Тогда откуда у них оружие? Раз. Во-вторых, их офис находится на шестом этаже. Почему, допустим, ситуация происходит на первом этаже? Зачем спустились на первый этаж? Или там была цель, чтобы они защищали целый дом этот или здание это? То есть ряд вопросов, очень много разных вопросов стоит. А если они забрали это оружие, тогда, получается, забрали оружие какое? Если они говорили, вначале говорили, что у одних травматические, у других боевые. Они забрали оружие у кого? Получается, у тех, кто зашёл, они забрали оружие, и у них было травматическое оружие. Вообще там столько непонятного, что чёрт ногу сломит. Обсуждают, хӀара дарий, важа дарий, и нахана, шайн и тезет долчу нахана, и бала тӀехӀоьттинчу нахана. Они вообще не в курсе, им это нужно ли это, хӀунда дуьйцуш ду и хӀунда лелош ду иза. Я, честно сказать, я не понимаю. Понятно, я понимаю. Кхин цхьа хӀума ду цигахь. Кхин цхьа хӀума ду, хӀинца вала веллачун геч ду, иштта хӀума боху дац иза. Вай хьалха дуьйна вай иштта дуьйцуш а дара, дуьхьал, ну, мостагӀца олуш, леччу нах, букъ тӀе чов йинарг эхь лоруш хилла, букъ тӀе чов йинарг, чов хилла виснарг вуй, эхь лоруш хилла. И ду дуьйцуш. Вай ма дийци, шаьш и охьатаӀа и со стороны. Там гӀаскхичо яра, цхьаммо яздина комментарий яра, это как получается, как в спину стреляли? Вы же говорите, что они там отбивались, а как он могли его в спину ранить, может, уже иш подкаивать беш, иза, и цунна ойла ца йо. Как бы, хӀунда дуьйцуш ду иштта тӀаккха? Цаьрга не то, что критически относиться, да, яздечуьнга, цаьрга вообще воспринимать просто вещь серьёзно. Дела. Ой, суна-м цхьа хӀума бакъдерг дийцалахь. Всерьёз, не всерьёз ала, боккха бала, доккха дагахь лазам ду иза. Ну, перевели это на уровень непосредственно на национальный уровень. Вот это очень страшное дело. Вы помните, буквально 2-3 месяца тому назад я один чуть ли ещё один паблик, Малгобекский, цхьа паблики, аси в основном оха чукхоссинера и кӀант, яьттина чукхоссина. И этот парень, который зашёл, это орстхойн мохк аьлла, группе чу ваьлла, кӀант бац. А дукха вахар, Ӏа мила ву бац, ша орстхо ву бах тӀаккха. Малгобекера ву, элира моьтту цо ша. Шу долча иштта, иштта и кӀант вийний хаьий аьлча. Ца хаьа шена бах цо. Хезна дац шена. Муха дац хезна? То есть, получается, вся вина лежит на нас. Почему на нас? То есть, вай хьала а бина, нохчаш хьала а бина. хьошалгӀа вахана волу, шен гергара нах боцчу вахана волу кӀант вийна, еттайтина, до сих пор хӀумма ца хиъна, Ӏедало цхьа хӀума деш дац, сара дац, важа дац бохуш, вай и хьала а айбина. И массара, массо а пабликаш тӀехь нашидаш тӀе а йохкуш, и чу а кхуьйсуш, и хӀума дан дезаш дара. Важа бер ма ду, важа бер ма ду шуна, шайна хьовсийша, оза ло, цхьа гӀийла лош, цхьа бер ду, долчеран цхьаъ бен вац. Цуьнан гергарчу наха пекъарш дӀатохабелла, схьатохабелла, айкхална и 3 миллион лахьайна. Цхьа хӀума хотя бы хаийтинчу бохуш кхайкхадеш ма ду, и хӀунда ца вуьйцу? Суна-м хацара, Салахь сица, оказывается, кхин цхьа случай хилла эца Украинехь. Иштта герз тоьхна, на почве ненависти герз тоьхна, нохчи кӀант вийна бах ГӀалгӀайчу. Я этот случай даже и не знал, оказывается, тӀе а баьхкина, дӀа а дерзина, нахана юкъе питана диртар дац аьлла, иштта и хӀума хилла. Я этого даже не знал, шуна хезира и хӀума? Сразу дӀаве везаш хилира, сразу. ТӀаккха и санна долу хӀумаш, сразу дӀаве везаш. И санна долу хӀумаш вайчара цхьа поднимать ца до, и хӀинца хьахӀоьттина долу картина, и аш гӀо ца до, аш и дан дезар бохуш санна хӀоьттина. Зачем сейчас говорить, поднимать вопрос, который был там когда-то, цхьана хенахь хилла йолу, 20-й постехь хилларг иштта дарий, вуьшта дарий, чечаний, юха Улани чукъоьссина вийна волу кӀант, Дала гечдойла, вуьйцу цуьнан цӀе, Адам яри цуьнан цӀе. Алмаз. Адам яри цуьнан, цуьнан цаьрца точно фамилия. Цуьнан чукъоьссина, суьйлиш, суьйлиш тани чукъоьссина. ХӀинца цкъа чукхуьйсуш болуш волу, дагестанские братья бохуш чукхуьйсуш болуш. ХӀокху юкъ Улани вийна волу кӀант, Дала гечдойла цунна, вийна волу кӀант чукъоьссина, суьйлиш тани дагестанские братья понимают бохуш, и хӀумаш чукхуьйсуш. Со кхета вайш, я даже не знаю, со бакъдерг дийцича, со кхеташ хӀума дац и вообще. Со тӀехкхуьуш хӀума дац и. Ассаламу алайкум. Бехк ма биллаш, со вистхилар. Ва алайкум салам. Цхьа хӀума дац, цхьа хӀума дац, дистхила дезаш ма ду, дистхила. Ма ю. Со вопрос иштта со стороны наблюдать деш. Простой тагу. Суна цхьана источник, новостной источник хӀу яра хӀинца дицделла суна. ТӀаккха ас эр дац. Ну, суна гинарг хӀу дара и? Шайн ситуаци церан цхьа семейный делёшка ю-кх церан дӀайоьдуш. И цӀийнан да оцун, оцу зудчун, и зуда оцу вай гӀалахь йина кхиъна ю боху иза. Кореян кӀелахь йолчу тӀе ду иза. Важа цхьа неспроста ма ца веаний, тӀаккха и иштта хилча, хӀокхо цхьа повлиять дийр ду аьлла, вай глава вуй, цо повлиять дийр ду-кх аьлла, шен дагахь веана хилча тера ду, и цо цхьа юридический цхьа помощь хьахуьтту сурт царна йинчух тера ду, и баханаша, и Бакарчук вац, иза Ӏовдал ма ваций, и цхьа 90-х годашкахь санна рейдерский захват еш ма ваций, и цо бигнаш уьш бу олуш хеза суна, судебный приставш буй, судебный пристав, чтобы они там разблокировали ему доступ к своим законным активам. И уьш баха а бахана, дӀахӀиттича, вукхара иштта цхьа уьш шайн, шаьш тӀекхачий, дӀай-сай аьлча тера ду цара цигахь, точно суна ца хаьа, и цигахь болчарна хууш дийцар, ца хууш дийцар ца хаьа суна. Ну, ас как версия сайн и новость чохь гинарг ду дуьйцуш дерг. Вукхара дуьхьал герз тоьхна боху. ТӀаккха герз тоьхча, судебный приставо дуьхьал тухур ду дера. Амма тухур ду, и тоха дезаш ду цуьнан по закону. Судебный пристав ца хилла цигахь росгвардейцаш хиллачух тера ду цуьнан царна. ТӀаккха и дуьххьара вукхара герз тоьххий, ца тоьххий, и вопрос хӀунда ца дуьйцу те? Дуьххьара герз шайн хьатухур дуй, хӀунда ца шаьш герз тоьхна? Вай, иш. И царна болх беш болу дукха хан ю боху иза Бекхано. Уьш ялх стаг ву боху, цаьргахь герз дан а дац боху цо, вообще хилла а дац боху цо. Цо муха олу и хӀума дӀа а ван, тезетахь, со вообще кхеташ вац со цунах. Муха олу видеош тӀехь хьагуш ду иза. ХӀинца кхин тӀехь, кхин хӀинццехь тахана кхин а запись ю цига чу кхайсина. Герз тоьхнарш муьлхха бу, именно къоманаш цӀе а йохуш, шу гӀалгӀа дуй бохуш, къамел деш запись ю цигахь уже. Цунна ца ала йиш ма яц, башлам, цара хьадечу агӀорахь, царна дуьхьал лаьтташ полиция аьлла, форма яхана, автоматчик, сотрудникаш ма ду. Делахь, бакъдерг дийцалахь. И бизнес йолу оцу накъостий дуккха хан ю, и йинарш уьш бу, уьш дӀакхоьхьуш берш уьш бу, уьш цхьа бандитский движенеш яц, цо никогда в жизни иштта стаг, цхьанне бизнесмен, наши дни, тем более вот в такое время, в такой ситуации, вообще йийр яра аьлла ца хета суна, Ӏовдал ца хета. Шадерг на законном основании ца хилчахь, и хӀума дан, мел дукха ахча хилчий тахана, иштта зама йоций ца хууш ма ваций, милла юха аьлчи. Камераш юй хаьа цунна, юха аша ма бахара дац, Ӏедал ду цунна, шадерг ду цунна. ХӀокху вайна тӀекхолла гӀерташ долий, цара хьадуьйцуш долу хӀуманаш. Уьш инзаре тиша хӀуманаш ду, уьш цхьа лартӀахь волу стаг. Вообще, гӀалгӀаш даже, уьш тӀелаца лартӀахь волу стаг тӀелоцур дац-кх, гӀалгӀаша даже, ойла йийр йолуш хӀума ду-кх, цхьа жимма аьхкачарна цхьа бакъдерг гур ду аьлла хета суна. Цигахь дийна там, И хӀума дан, специально бахьа-бахьана долу суьйлаш санна долу, наши братья дагестанцы бохуш, и вийна волу кӀант, и сурташ юккъуш, и посташ яр бахьана хӀун ду? И бахьана хӀун ду хуур дарий? Овхе болчеран дог датӀош, тӀе питана туьйсуш, тӀе туьхтуш бу уьш. Иштта овхех лаьцна цара аьлла йолу цара выставить йина йолу пост аша шуна дӀайийцина, заскринить йина, эцу чохь йолуш ю уьш. Ас и просто дӀадуьйцур ду ас иза. Ас дац, ас хӀун олу хаьий хьуна царах? И комментаторш бу эцу чу а хевшина, и видеош пилить еш, и комментировать еш Ӏаш болу наха, гадкий диван ю-кх и суна, например, дац, просто гадкий диван ю-кх и. Ша йолу гадость придумать еш, да, цхьа лартӀахь волу стаге придумать далур доцуш долу хӀума придумать до-кх цара. Суна цкъа а дан коьрте догӀур доцуш долу хӀума дага а догӀий, уггар цхьа осал хӀума хьуна ала хьуна дагах чекхдер дерриг цхьа лаха а лахий, хьо цхьа къовзо гӀерташ дац? Ой, хьадийцарехь деш блогерши коча а доьллина, блогерш баьхке бу, и блогерш Ӏад ахьара, и блогерш баьхке бу, гӀари важи олу. Вай шунаш бац, уьш хӀорш бац, вуьш бац аьллачу хенахь, уьш сов цунна ца бо аьллачу хенахь, уьш муьлш бу ца хаьа. ДӀа аьлла долу хӀума, ша верг комментарий язъеш верг хӀирий ву, получается, что хӀирий сидят и только и делают, что пишут комментарии про нохчий, гадкие, от имени ингушей. Или же жуьгтий бу бах цара, или же гӀазкхий бу бах цара. Вот дакъа ас ма бала, церан мотт Ӏамийна, церан диалект Ӏамийна, охьа а хевшина. Специально вайн юккъе охьа и ша йолу и хӀума, до 20-й постехь хилларг, бежанаш болчу хенахь хилларг, ва кхидерг Сунженский район йолчу хенахь хилларг, и ша дерг хаа а хууш Ӏаш, кхин дан хӀума доцуш бу теша, луш алапа доцуш, цхьа хӀума доцуш, охьакхиъна, хӀун деш Ӏаш бу уьш? Вот мне интересно, каждый раз заходят и говорят: «Хорошо, со теша тан, цхьаъ а, шиъ хилийта», но не такой же масштаб. Дела, вай нохчаш и дуьйцуш дац. Цара дина долу хӀуманаш, вай нохчаш хӀицц-хӀицц дац, хӀицц-хӀицц, цара ца бичча дийца, дуьхьал олу-кх вай олучу хенахь, просто охьа а хиъна цара санна дац, вещать деш, вещать деш, вещать деш, дуй, цхьа хӀума придумывать деш, новый, кел-кел хӀума придумывать деш, хӀумаш дуьйцуш Ӏаш суна-м ца хаьа вала, я вай цхьа а блогер ца хаьа вала суна, я политик ца хаьа вала суна, я историк ца хаьа вала суна, я военный ца хаьа вала суна, я молла ца хаьа вала суна. Ну, цара динарг суна, например, сан лулара пхиъ яра я ялх яра пуьчаш ма хилла, сан семья ю уьш. Цига дӀа а бахана, Ачалуки, Верхний Ачалуки дӀа а бахана. Цигахь бежанаш а бевлла уьш Ӏачу хенахь, цигахь дукха Ӏа а ца бевлла, цӀа баьхкина бу-кх уьш цигара. ХӀунда аьлча хӀокхара снимать йинарш цигахь дац, снимать йинарш. Суна сурташ тӀехь гина-кх уьш, божалший, курятникший, обыкновенный курятник, обыкновенный вот этот сарай для скота. Буххул, кога хьорккел дац, буххул Ӏуьрг шадош, эцу котамаш, хӀумаш йиъна, дехкаш йиъна дуй, дечкаш гуча а йиллина, сплошной круговую Ӏуьргаш дийлина ю уьш. Цара бераш цигахь, цхьа фотоаппарат хилла церан дац, и цара цу хенахь даьхна долу сурташ ду сохранить. Цу хенахь гайтина цара уьш. ХӀокхара шаьш цига дӀакхаьчча, эцу цхьацца нахе и поппар а лехьош, и поппарш а бетташ, чу кира а бетташ, иштта чохь Ӏа бӀегӀел хир йолуш, и чоьнаш шайна таеш, Царах 150 долларш луш Ӏийна бу уьш, цара юха раз аьлла, 200 доллар тӀе мах тӀе а тоьхна, тхоьга и далур дац, тхо дац и шуна дала, тхуна цӀера хьадаийта цхьа а вац, тхо дукха дерш хьадаьхкина ду, тхан сом даккха меттиг бац аьлла. Юхане хьо тӀеман кӀел цӀа баьхкара уьш. Вай ма дац и хӀума, вай ма ду, дукха ма ду вай царна уьш дийца, вай уьш охьахевшина царна уьш дуьйцуш Ӏаш дац цара, хӀунда дуьйцу ца хаьа суна. Вай вежарий ду, вай вежарий ду бохуш. Цхьа хӀума хаьа суна. ХӀинца тахана ас ара а ваьлла, царна цхьа хӀума алахь, со сацо таг вер ву-кх вайна юкъахь. Суна дика хета-кх иза. Со бохург ду, вайчарах цхьаъ волу, вай саца ма ву иза, вай Ӏедал карадо, молла каро, ша верг каро, вай сацо. Цара хӀунда ца сацо? Вайга вай вежарий ду бохуш, Ӏаш берш а даже, шайн нахе хӀума олуш, хӀунда ца хаало те вайна? Ӏа тӀе вай, нохчий вай вежарий ма бу, вай йиш ма яц и цаьрга дийца, и вай вежарий бу бохуш болу, царна юкъара гӀалгӀаш, и шайчаьрга хӀунда ца олу те? И хаттар дара-кх сан. Делахь, шаьш ала а олу, шаьш совца а бина, ала а олу, ну, бакъдерг дийча, таханлерчу дийнахь элементарно хӀума ду, хьаюьйцур ду вай. Возьмём простые отношения, Ауховский район елахь а, Панкиси елахь а, я история елахь а. Хьо йийца дӀаволавелча, каждый второй хӀумаца YouTube чохь дийнахь 100 комментарий дӀайоккху цара, боьха цӀераш язвеш, ойхьа меттигаш юьйцуш, нений, дей, и хӀумаш юьйцуш, яздеш Ӏаш болу нах. Юьйцуш истори бен яц. Ай, шайгахь доьналла далахь, шаьш кхалла ма Ӏа далахь. Ты дагестанец, или осетин, или казак, или ингуш, или кабардинец, если ты хочешь поговорить об истории, есть стрим. В Ютубе есть, в Телеграме есть, в Инстаграме есть. Заходи и поговори. Давай поговорим и посмотрим, у кого какие есть доказательства. Аьлча, всё, на этом. Не, ма волаш цига. Цо пуьч буьйцу шуна, цо харцдерг дуьйцу шуна, валлахӀи, ца дуьйцу. ВаллахӀи, ца дуьйцу. Есть документы такие же, как и у вас. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Делахь, Башлам, ас, со виствар вара. Виста, виста. Элар кхац, Малгобекехь долу хьала, олу цунах, шайна ца хууш санна, Ӏад Ӏаш бу уьш. Иза, суна бехк вай, вешан бехк хета, Ӏедал далахь, вай далахь, хӀунда аьлча и хӀума, вот МВД елахь цара расследование еза, оцу и хӀума царна тӀедилла дезаш дара. И ца пхи-ялх саг хилий хаьа массарна, оцу Ӏедало и къайлабахийта хаьа. Собар де, ваша, цхьа хӀума ду, смотри, ас хьоьга по МВД дерг олу. Если преступление произошло на территории Ингушетии, его расследованием занимается непосредственно ингушское МВД. Ас элементарно цхьа пример ялон. Смотри, Сайд Мухаммад. Такая ситуация. Буквально вчера мне скидывают скрин и говорят, послушай, хӀун яздина, цхьа Асхабов, цхьа хӀун яздина, Следственный комитете вайтина Ингушетии. О, хӀун яздина, нохчи вайтина, хӀун яздина, хӀун яздина, нохчи вайтина, оьшуш вац, дӀаваккхарий, комментарий къаьхьа ду. Он всю жизнь в Челябинске, в Тюмени жил, мила ву цо, и дӀакега долуш, дагестанец ву бахаре. Вообще, то есть даже когда поставил федеральный центр, цигахь гӀазкхий бу дукхахберш возглавлять еш разные. Но стоило там Асхабу фамилию дӀахӀоттийна, паника хьала, бехк ма билла, юкъара ваккхана, хӀинца хьала, когда интервал. Делахь, ас бохург хӀун ду аьлча, вайчара ала деза аьлла хета МВД, хьовсал, аш шу долччахьа, хӀоццу районе оцу хенахьа, бехк боцуш, кӀант вийна, и оцу хӀуманна шу хӀун деш ду, расследование хӀунда ца йо аша? Кхузахь дича оха дийр ма дара, оха ледар дуьтур ма дацара, чу вала везахь, чу вулур вара, хьалоцур вара, наказать вийр вара. И хӀума айда дезаш телевиденехь вуьшта а болх бан безаш бу юха. Аца мухтис ахь элира-кх, мухтис, хьахдичи бен суна а ца гӀайри, цуьнга догӀу тӀам тӀехьа, ахь ма-аллара, шен мостагӀалла чохь долуш ца хир а дац, герз тоьхна нохчи вийна. Суна вай бехк хӀун бехк хета аьлча, оццул цигахь нохчий ца хилла теха цара яхь йолуш. И цигахь дӀадерзича, сразу цигахь дӀадерзо йиш яра и, тоьхна юха дӀаюха вийна яхьара. И царна и суна дага мел долу, Под 60 ду сан. Суна дага мел догӀу, и царна диса а дуьсуш, совет Ӏедал долуш дуьйна дӀа, валлахӀи, биллахӀи, Карабулакехь, и цара и пал лелош, цигара нохчий цара арабохуш, поджогаш еш, важа еш, совет Ӏедал долуш догӀу 80-х годах. Цу хенахь совет Ӏедало дуьтуш дарий, вукху Ӏедало дуьтуш дарий. И царна срок дӀадоьдуш дарий, Делан оронара ду и. Цу хенахь дуьйна вай нохчий, цу хенахь дуьйна хьаэхьа буьйлабан ма бу, Карабулак яслуш, кху цӀа хьаэхьа бан. Царна дуьсуш ду, цундела цара леладо аьлла хета суна, вай вешан бехк хета суна. Токкха цу меттехь цо и дӀавийна яхьарий, всё, цхьа а вовши дӀадерзо ца дезаш, дӀадирзина дарий. Вот, да вац, де, цунах таг ца хилла те цигахь дӀадерзо. Цо вен хӀунда вийна, бехк боцуш мухтис ма боху, просто так вийна таг ма ву и. ТӀаккха вай и дукха дийца дуьйладелча, и мостагӀалла долу дуккха ю. Вай санна, толерантность олу вай гӀазкхийн маттахь, демократи. Вай санна къам Дала кхоьллина дац, и демократи елахь, толерантность елахь, любой къоман царний ужиться деш, Ӏаш ду вай, Ӏийна ду, ну уьш-м бац цхьана агӀор Ӏаш. Я вайх стаг цига дӀавогӀийла ца лаьа царна, я балха хӀуттийла, я цхьа а хӀума ца лаьа, Делан балха ваха веза со аьлла, я асфальт билла а дукха нах дӀаоьху цига, суна са лулара нах бу цига асфальт бан. Я мойке боьлху хьуна гиркх, тӀехдетташ Ӏаш бу уьш. Шу зударий тхан мойкехь ду, шу нах тхан картолаш хьалахьош ду, шу хӀара деш ду, важа деш ду. ТӀехдетташ шаьш болх бина бац, я болх бан пайденна хӀума ша яц. И вай и кхетий, оцу хӀуманна вай вешан, ледар дича, вай тесна дича, ас хӀинца хӀокху меттехь селхана къийсавелла со сайн шича царний. ХӀинца и гӀалгӀай бехке бац, хӀара ду, важа ду бохуш. ХӀинца вай вешан вовшийн къийсалуш хилча, тӀаккха вай мел гена дӀадоьлхуш ду, вай тӀаккха вай мича кхача хьаьжжаш ду, вай вешан бехк хета суна, вай хӀуманна любой хӀума дуй, хьорчча аьлла, цхьаъ хилла дӀа а хӀиттина, и хӀума айда дезаш дара вай, и хӀума кхайкхо дезаш дара вай. ХӀинца ацо элира, Ильяс бохуш, чу чохь цхьа иштта нахана гӀо деш араваьлла. Хьовсий шен узбеко и гӀалгӀай вийна яхьарий, хӀун дийр дара аша? Аша хӀума дийр ма дацара, шу ма чӀогӀа арадевлла, элира цо. Хьо муьлххачу къомо гӀалгӀай вен а уьш, вен а хьадогӀуш хан ма йора, хӀун олу цунах, митингаш ма ца йо аша, я а ма ца йина аша. Аша хӀунда йина, ну, вен гӀерташ вийна ма вац, цхьана дӀасадоьгӀна нисделла и. ХӀунда юьйцу аша и бохуш, селхана ладоьгӀна аса Ильясо. ЧӀогӀа къамел ди цо. Валлахь, цара суна вай вешан бехк хета суна, вай чӀогӀа цхьа гӀазкхийн маттахь ду, равнодушный. ЧӀогӀа со кхеташ вац со хьаьжча. Цхьа а бала боцуш санна, цхьа а хӀума ца хилла санна Ӏаш бу-кх, и латташ далахь вай дӀаяьхна йолу. Вай къоман ницкъ бина, кхидерг делахь, цхьа а молодёжь я сахенарнаш, я сол кегийнаш, я баккхийнаш, ноль, ноль внимание ю-кх. И гӀалгӀай болччигахь, церан, со хӀунда схьахетара ас, Госдумехь яц церан санна и совещаниш, тайпа хӀун яьхнарг, меккхайла хӀун яьхнарг бохуш, бахойшана, цхьа а яа йоцучул тайпанаша, селхана томара во 80 цхьа хӀун яьхна году гӀалахь, соьца гӀалгӀай къийсавелла, единственная нация, это ингуши, которые нет тайпов баьхна болу нах, тахана тайпанаш а хилла церан, тахана тукхумаш а хилла церан, со кхеташ вац, оцу наха эхь ца хеташ, оццул наха шайн луъург дуьйцу цара, шайн луъург яздо цара, шайн луъург леладо. Иштта хьал ду-кх, Башлам. Делахь, бакъдерг дийцича, хӀара 8 шо, 8 шо, цара 6 шо дӀадели, аз и кхайкхам беш. Ай нах, йо, нохчий, Аухехь, Панкисехь, Урдо-махкахь, Хункар-махкахь. Эй, вай цхьаъ ду, ма декъийтийша вай. Къам цхьаъ ду, политика разный елахь, хьайна хӀоранна шен елахь. Ма дийцийша, ма бахийша, ма деттийша, тӀехь ма детта. Оха олу, хӀун яьхнарг, молланаш хьайн делахь, аша, суна новкъа деанарг, ас эр ду шуна, делаш къинтӀера довлаш ала. Молланаша вахойшна рузбан дийнахьа сайгахь, со молла вац бакъдерг дийцича. Со молла вац, со светское образование, у меня светское образование, религиозного образования нет, но даже я знаю, что в пятничный день, конечно, можно сказать, да, произошла трагедия, но, дорогие мои братья, не допускайте, не позволяйте. Это является инцидентом. Это является как раз-таки хворостом для поджога межнациональных, межконфессиональных, межбратских отношений аьлла меттана. ДӀаваккхийта уьш, нацалех бу уьш, ботал бина буй, тхо долчехь хӀума ала баьхьий, шу долчехь хӀума ала ца баьхьий бохуш, и къамелаш. Башна мичахь Чингис аьлла цхьа ву чу чохь хьал куьг айдина цунна, цуьнан хӀетта я? Чингиси, валла, со хьагуш ма вац и. Мичахь? Дан ма дац, хӀокхахь дац хьуна цхьа. Ас куьг хьалайгниг сразу шаьрга принять веш ву. ХӀокху чохь вай 26 стаг ву, хьагуш ма вац цхьа. Принять ву проблема яц. ТӀаккха молланаша и дуьйцуш хилча, баккхийчара и дуьйцуш хилча, тӀаккха кегийчеран бехк хӀун бу? Шун бакъдерг дийцалахь. Первый раз хезира вистхуьлуш Салахь, эц мероприятехь Салахь вистхуьлуш хезна суна. Кхин цхьанна молла вай вежарий дац аьлла, вай цхьаьна дац аьлла, я цхьаьна хир дац аьлла, хӀара мича де да гӀерташ ду, мича кхача гӀерташ бу, суна-м ца хаьа. Шун бакъдерг дийцалахь, со инзаре цецваьлла. Это такая ситуация, которая реально удивляет. Удивляет, что вроде бы Делахь хӀокхаьрга обратиться дича, хӀорш кхетам болуш хир бу-кх аьлла, хьалхо стаг виса ца веза. Вот хӀокхуьнга дийча, нормально хир дара-кх. Вместо этого сразу болуш лаьтташехь, блогерший бехк хуьлу, кхидерг хуьлу, да, аз ма сам, аса еш йолу посташ в основном ас историх лаьцна еш ю. Я, да. ХӀинца ахьа ма-аллара, блогерш аьлча дагадеа суна, схьаелларна комментарий яздина цхьаммо, гӀалгӀа ву бохучо. Шайн Башламан сацаве, шайн Тисаев сацаве, шайн дукха бу, пхи-ялх ву цо вахьа. Цуьнца жима къовсам баьлла сан тӀаккха. Ю ас вахьа багарбе, шайн Абадиев сацаве, шайн хӀора сацаве, короче, кхо-виъ вахьа вагар ю ас. Уьш хӀунда ца совцабо аша аьлла. ХӀетте, тханаш хӀунда совцабо аша? Шайнаш хӀунда ца совцабо аша? Сайд-Мохьмад. Ас оха безачу мархи баттахь, шуна хезна хир ду вай мархи баттахь стримаш дӀайоккхучу хенахь, ас Делах дуй биъна. Деле доьссинчу Делан Ӏорнора, вай хьахош стаг ца хилча, вай дуьйцуш стаг ца хилча, вай бала ма бац, Деле доьссина са а ма бац бала. Просто ас исторический факультет яьккхина ю, историца долу хьал а суна довза, этикица а довза, культурица а довза, географица а довза, ира со дуьйцуш ву. Валлахи, ма ю со хӀокху чохь хьан таханлерчу дийнахь 20-30 скрин, сурташ, кулонаш, картанаш, кузанаш, истангаш, цара нохчийн латтанаш тӀехь долуш, яха йолуш, вай мохк, вай хӀун яздина, вай къам в 18 году хьадаьккхина бохуш, вай доцуш долу хӀума тӀекхуьуш хилча, со Ӏад Ӏан веза, сан хаттар и ду-кх, со Ӏад Ӏе, шайн Башламан, со хӀун дина сацавойла, ас хӀун дина, мичахь хьагӀийна ас къам, мичахь обидеть дина къам, мичахь вочу агӀо хьагӀийна ас, цкъа а цкъа в жизни вай вежарий хила хьадуьйла дистхир ду вай бохуша, кхайкхам беш лелаш вара Чингис бохуш верг, ас принять ма вора, принимать ма ца до. Со вистхир вара, суна хезчахьана никогда, никогда, хьо хьуна хьалхар вара аьлла ца боху ас, никогда ахьа питний къамел, зулмий къамел, барт хир боцуш къамел ахь суна деш хезна дац, хьан дийцинарг вуй, и сацам йина ахь ши. Я раб пошёл олий, дӀа а воккхура. Кхетий? Харц луьйшург вуй, харц луьйшург цхьа. Вай, боьхамаш луьйшург дӀаваьккхина? ХӀа, дӀаваьккхина. Ваьккхина, нийса ду. Суна хезна дац. Как раз хӀинца царна хӀун оьшу хьуна аьлча, шайна луург дуьйцуш, шайна луучу агӀор тӀе нехаш хьоькхуш, вай шайн бага деанарг дуьйцуш, вай бех деш, вай Сайд-Мохьмад, собар де, Чингис, ас хьо разрешить говорить аьлла тӀетаӀийча, хьо вист ца хилла, Чингис, тебя, я не могу тебя принять. Перезагрузи, зайди, снова отправь. Я руку ты поднимаешь, я принимаю, почему-то ты не можешь говорить. Да, борз, я У ас, вот борз принять вавели соьга, хӀара Чингис разрешить говорить аьлла тӀетаӀийна, ас масийтта вист хилла ца ло-кх. Перезагрузить дай чу вала, Чингис, хьан страница. ТӀаккха как раз хьо Ӏад Ӏийчахьана, хьо сан кхин берш Ӏад Ӏийчахьана, царна деззарг хуьлуш ду-кх и. Кхин тӀаккха кхин кхозлагӀа вай махкахь и болх беш, и бийр болуш суна стаг ца хаьа. Примерно и тӀелаца, и дукъ тӀелаца. Дела атта ма дац, кхетий, и дукъ тӀелаца, тӀаккха как раз царна деззарг доккху вай тӀаккха. Царна деззарг. Хьо Ӏа тӀе йиш яц, Дала мукъалахь, хьо кхин берш, не обязательно хьуна тӀе а диллина, Ӏа безаш бац нах, гӀунаш варт, хьуна поддержка еш, адам хила дезаш ду. Поддержка ца хилча, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Деле доьссинчу Дела, Сайд-Мухьаммад. Аса маситтаза суна чу баьхкина, хьо историк вац, хӀунда аьлча хьо академи яьккхина вац аьлла дӀаволавеш. Валлахи, биллахи, таллахи, Делан цӀарца дуй ма бу ас. Любой стаго хӀара болх тӀе а лаьцна. Ас хӀинцул тӀаьхьа бийр а бу, соьгахь сайн ахча а ду, соьгахь сайн техника а ю, ас хӀара болх бийр бу, ас вай къомах лаьцна пуьчча бутуьйтур бац, ас вай къоман махках лаьцна пуьчча бутуьйтур бац. Музыкальный инструмент, фольклор, культура, адаташ, вай нохчийн хӀуманах куьг Ӏоттар, ас и болх бийр бу, башлам. Цхьа а мо гӀо дан а ца оьшу шуна аьлла, стаго аравалахь. Со стага боьрша вац хьуна, нагахь санна ас цул тӀаьхьа, бисмиллахӀ аьлла, чӀарх аьлла, сайн архивировать йичхьана канал дӀайолуш ю, со сацур ма ву. Цхьаъ ца вела. Вала, вер вац. ХӀара ахча дезаш, могушалла езаш, ши сами охьахиъна къамел дан дезаш, цхьаьнгга гӀуш ас уже до орсмай мохк боцуш хенахь, чу ваьлча хенахь аьлла ас, Делахь, кӀентий, шайна вожа цхьа меценат каро хьовсийша вайна, цхьа меценат везара со, хьалха санна активно болх ца бало соьга, болх бан техника галъяьлла сан, и хотя бы техниканца гӀо дезара суна аьлла, ас кхайкхам бина, Ӏаш ву. Ас любойчуьнга баккха хьакъ эций байши. Валлахи, таханлерчу дийнахь ас и ца дийцарх, йоккха семья ю сан хазне сан, Делан къинхетам царна дуьйцуш хаза дацахь. 100 туьма, 200 туьма, 300 туьма киншкаш оьцуш, дӀавуьйдий цхьана а сагӀа доьхуш, вукхунна а важа сагӀа доьхуш, хӀунда аьлча хӀара картанаш, хӀара важа массанхьа а школани нах бела а боьлуш, кхарда а кхаьрдаш таханлерчу дийнахь со. Хьайна кхин болх лаха, хьайна нормально болх лаха бохуш лаьтташехь, дийнахь болх беш, къахьоьгуш, сарахь, Делахь, сан вежарий, арахь, цӀахь, массанхьа Европехь болчарна хаийта, вай мохк а бу, вай вежарий ду, вай схьакъам ду бохуш, дӀахаийта гӀерташ лелаш ву со. Цхьаммо тӀелоций шена хӀара дукъ, тӀе а лаьцна, ахь дика ца бохура, ас дика бийр бу, ахь питана до, ас питана дийр дац, вайнах валахь, нохчо валахь, отдельно ша къам ду бохуш валахь, хьан чу а волий, хӀара болх байш дан. Ас, валлахи, цхьана деца къуьйсуш а ма бац. И в 18-м году и боьхалла гинчу хенахь со араваьлла, соьца царна юкъаваьлла 10-15 кӀант вара, разный блогаш висира. Ца бисна-кх уьш. Суна хӀинца таханлерчу дийнахь биснарш цхьа кхо-виъ стаг бен ван а вац. Уьш а ас вовшах кхаьчна, Делахь, шайн йиш яц хӀума башлам. Ахь деш дерг тхуна гуш, тхуна Дела реза хила бу. Вай Википеди лелош кхо-виъ кӀант ву. Уьш бойуш стаг вац, уьш пекъарша цхьа тиш хӀумаш царна, тиш техники царна шайга цхьа далуш дерг чу хуш, новость чу хуш, кхидерг деш бохкуш бу, уьш а бойуш стаг вац. ТӀаккха кхо-виъ стаг ву, вон лаьмнашка ас, Сайд-Мухьаммад, къинтӀера вала юкъара ваккхана. Лаьмнашка хьалхара хьалвана, вон бӀойнаш гӀалгочу. ХӀокхо нана йоккха, керстачо язур йолчу текст язйина. Хьо со махкахь вуй хиънехь, ас араваккхар вара, хӀунда аьлча нийса аца. Хьаркар олура цунах, харкарой олура цунах, хӀуъа алахь дӀа а вахана, тайна бӀойнаш гойтуш ву со, хаза гӀаланаш гойтуш ву со, петроглифаш гойтуш ву со, хьаркарой нохчий бу аьлла дӀагойтуш ву со. ХӀокхо текст язйина, со Ӏамош ю, хьо историк вац, суна дика йойзу сайн истори бац. Валлахь, 60-70 шо долуш йолу зуда ю бах цо ша. Ас бах, хьажа, хьо 60-70 шо, ахь шена боьха хӀума яздинера бах YouTube чохь. Делан дуьхьа ца яздина ас, наоборот, боьха хӀумаш яздинарш дӀабохуш бу ас. Ас кхайкхам бинехь, хьайна хаьий дика истори. Хьажал, со хӀокху тайпана йолу башлам, ас дуьйцур ду хьуна связи яла, эшахь со цӀа вогӀур ву хьуна, хьан кетӀа вогӀур ву хьуна, дийца а йиша, ас дӀа а яздина, ас массо а меттехь дӀахоуьйтур ду. Вай YouTube чохь миллионы просмотров у нас. Миллионы просмотров у нас. Это ИбрахӀиме тешна дог ду хьуна. YouTube чохь за какие-то 20 дней миллион просмотров ю вай. Шоьтуш чохь. Так дика болх бац, если миллион человек знает нашу историю с лучшей стороны, не с худшей. Не так, а тӀе а яьхна, хӀунда аьлча сирни меттигаш юй, хӀара юй, важа юй бохуш, хӀара къоман больше зе дешчарел а, дика деш ву, зе деш болчу нахал а. Вай, ас хӀун бах, ас хӀун доьхуш ву со, ва, хӀун сайн цӀенош де бах ас, я сайн машен эца бах ас, я сайн хӀун де бах ас. ХӀумма де ца бах, цига со вига, накъош баьхкина, шаьш вуьгур хьуна аьлча. Цаьрца царна тӀаьхьа тасавелла, дӀа а вахана. Массо а метте лела а лелла, заснять дина. Кхин а чу къастаеш, кхин а пхи ролик ю сан, и пхи ролик чу ца къуш, цо сайн датӀина долу дагана, цо соьга просто датӀина долу дагана, хӀунда аьлча ас бохуш дерг хазал, дикал, йохийна йолу тӀамо бӀаьвнаш, йоккхий гӀаланаш хилар, вай лаьмнашкахь, вай цӀен нохчий хилар, бӀаьвнаш хилар, тӀехь петроглифш хилар, дӀагойтуш ву со и хӀумаш язъеш. ТӀаккха, что говорить с чужим? Овха махкарчарна, Дагестанерчарна со враг хилла. Ас и кехатица дӀадоьшур ду шуна. Дийна общественный совет вовшах кхетта, оказывается, аша со признать ца винехь, блогер-аналитик аьлла дӀаяздина ваша, шу ваша ву-кх цу юкъахь. Оказывается, суьйлишна ас новкъарло еш ю. Суьйлиша ас хӀун ду цигахь дуьйцуш дерг? ДӀало Ӏовхой латта, дӀало церан цӀенош. Тахана ши ролик хьаяйтина, Ӏовхой кешнаш ду, хьаъ эцна шайн новкъа долу дичча ганаш хьаъ хедина, нохчийн кешнаш керта чу кхиссина цаьрша. Бони-Эвлара юьртара кешнаш ду уьш, нохчийн кешнаш ду уьш. Нохчаша ма ца дина, уьш масийтта соьца зайнабевлла, овхина шаьш масийтта цӀандина хӀума башлам. Цара хьаъ оьцуш, белла болу нехан кешнаш чарча тӀе дичча, шайн хьадех долу кешнийн керта нехаш кхуьйсуш Ӏаш ду уьш. И соьга ма дийца бах. Чарча овха махкара тӀе хӀумаш етташ шира долу чарча дохийна, а цара и шайн дика историк ву бах цара. Ас бах самадовла йов. Овхера цхьаммо дов, Хасавюртара цхьаммо 29 шо долуш яха яхана цхьа хӀума яздина, тайпана живо ю ша, аьккхий отдельно къам ду. Ас а овхера вежаршка зайне ма ваьлла, аьккхишна 5 секунд карийна и. Кара и телефон тӀе а ву юьйцу йийца муне. Вай цхьа къам дац, а хӀунда йийцина аьлла, сразу цуьнга бистхилла. Панкисехь дерг иштта къастош ду вай, Иорданехь дерг иштта къастош ду вай, Хункар-махкахь дерг сразу зайне довли, дӀанисдеяр хӀума бохуша, болх беш ду вай, массо а агӀор вай къам цхьаъ хилийта, вай барт хилийта, вай юкъа питана ца долийта. Ас со новкъа ву, ас нийса а ца до, ас беш болу болх бехк ма билла сайн. Хьадийца, къинтӀера вала. Дела, бакъдерг дийцича, ахь цаьрга ладогӀа дезаш дац, хьо хьайн болх бан безаш ву, тахана Дела шен дуьхьа и тӀе а лаьцна, и дукъ тӀе а лаьцна, хьо хьавогӀуш ву, тахана и дукъ тӀелоцур долуша, хьуна чул дика суна и хуур дац, суна и воций хаьа, и хьуна хьайна а хаьа, и дукъ тӀелоцур доцуш нах бац хьуна иштта тӀелоцур долуш. ХӀунда аьлча и атта дац, хӀунда аьлча и уже кхин некъ бу. И тӀехь я дӀо волавелла лелар дац, нахаца лелар дац, цхьана метте лелар дац, хьан болх хӀун ду, хӀара мохк, хӀара къам, вай истори, иштта хьо араваьлла лелаш ву. А вукху уже хьо нахана тахана хьагуш дерг хӀун ду, соммий, бахамий, тохара ахь эфирехь дийцара кхин, тахана хьо Ӏедалан болх беш вуй, хьуна ахча лой, хӀара лой, тахана хьо цхьана дена отчитываться дан декхар вац. Хийла хьоьга ала вистхуьлура со, отчитываться дан, хьо хьайн болх беш ву, хьайн къомана, хьайн махкана хьо болх беш ву, хьо цхьана дена отчитываться дан везаш вац, цхьана дена отчитываться дан. ХӀунда аьлча хьо ваьлла хӀума дац. Даллий хьуна юккъехь дерг дуй, шуна дукха хууш ду, цундела цхьана ден бала бац, ахь тахана беш болу хӀокху махкана, хӀокху къомана беш болу хьоьгуш долу къа, и уже, и хьуна ду, и тӀаккха тхуна ду, хӀунда аьлча тхо меттехь дуьйладелла дезаш ду, шай-шай болх беш, шай-шай гӀуллакх деш лелаш ву, оцу сарахьа, хӀокху чохь оцу ши-кхо кӀира даьлла сагатделира со, боху, хӀун ду, хӀун хилла те, вай веши хьоьца связехь ву, ас элира селхана, Дела, башхалла, аша дӀа ма ца къевлина те, хӀумма хаьий хьуна аьлча, хьан номер цуьнгахь ю цуьнга, сан вешигахь. Шу цхьаьна болх беш ду, хаьа суна. Цо элира, ца къевлина, сан хетара хьан обстановка бахьана Ӏа хир ву, элира цо соьга. Короче, иштта, Дела, хьан ас бакъдерг ала хьоьга. Сразу ситуация хила ма хиллинехь, со хайпануть дан гӀерташ валахьара. Со нахана юкъе цӀий Ӏанийта питана дан гӀерташ валахьара. 5 секунд и хила ма хиллинехь, дуьххьара цу саррахь. Цу саррахь, цу минотехь текст язйора яра, кхидерг суна ца лиира. ХӀунда ца лиира хьуна аьлча, ас кхетадо шуна. Сайн къоман бехк, ас цунца, цу нехан къа ду, цу дайша, вежарший, йижарший лазийначеран, чубоьхкинчеран, байинчеран, Дала гечдойла царна. Церан къа долу дела, ас ваха а вахана юккъе сайна ца хуург дуьйцуш, сайн бала боцург дуьйцуш, питана дина, со Ӏад Ӏийра, со ладоьгӀуш Ӏад Ӏийна, Ӏийна, ИбрахӀимна хаьа хьуна, теша хьуна ИбрахӀимс бала, башхалла хьан хӀума олуш ма вац. Делахь, ИбрахӀим, Ма чӀогӀа хӀинца Кашбарза шелбалаза бу ма-дарра дийцича, тӀе хӀиц-хӀицций бен дӀавоьллина вац, хьавалийна вац, а, у бохуш, хӀара шу кхийсар. АллахӀ Далла хьалха дала дезаш ду вай шадерш. Эцу хӀуманна бахьанехь, эзарнашкахь 500 эзар уьш ву, 1 миллион, ах миллион вай ву. ТӀаккха вай ван юккъе питана дина хӀара аьлла, хӀокхо хӀара бара, вукхун важа бара, соьга ладогӀуш, соьга хьожуш эзарнашкахь нах бу. Ас дӀа олуш долу хӀума, ас сайн ца вуг дийцахь, цара кхин а шайгара тӀе а товш дийца а дийцина, цу нахана а халахетар хилахь, я вайна юкъахь питана хилахь, со Ӏад Ӏийна. ВаллахӀи, Ӏийна. Ю и Зеламах лаьцна хӀума хилахь, ИбрахӀим, хӀара Зелим, и суна гинера и сурташ. Суна цу юкъахь ву, сайна ас бакъдерг дӀа аьлла, суна ву моьттара и цу юкъахь. Но эцу кӀанта охьа а ваьлла, ас шега хӀун де боху, ша варандо а ву, ша цӀера чишкар а ву, ша цкъа а цу юкъахь хилла а вац, ша шега хӀун де боху аша, эзарнашкахь, бӀаьннашкахь хӀунда язъю шега аьлча хьайна, эццехь, делахь, юха а харцо кхуллуш ю-кх, юха а вайна юккъе цхьаъ цӀура а боьллина, цӀий а Ӏано гӀаш дезаш бу-кх аьлла, тӀаккха и пост йира ас. ХӀинца а Гуцериеве вистхуьлуш, Гуцериевс нормально хаза вистхуьлуш, юккъе барт хила гӀаш, дина долу къамел хьаъ яц, и чукъуссур ю аьлла, Ӏадитина ю ас и ролик соьга. Делан дуьхьа бакъ ма ду. Тахана ролик йоуьйту-кх суна. Адам Делимхановс дина долу къамелан охьатаӀош хӀунда яздина вай, Гуцериевс дина долу къамеле хьажа, монтаж йина чу кхоьссина. Я АллахӀ. Ас и чу ца кхоьссина, хотя барт беш долуш. Цара монтаж йина, Гуцериевс дӀасацийра хӀунда яздина адамиг дина къамеле хьовсийша аьлла чу кхоьссина. И ю вайн юкъахь йолу разница. И ду, суна просто нах иза, цу нахана, эцу орстхошна, эцу Алмазовна, царна таханлерчу дийнахь керта деанарг тезет ма дай. Политик яц цу керта деанарг. Царна тезет ду, царна деанарг гӀо ду. Церан берийн кешнаш дӀадерза ду. Нохчийчохь болчара массара дика бераш ду олу уьш, Дала гечдойла олу, хила лууш дина дац олу. ТӀаккха кхин хӀун ала деза берта хили? ХӀун ала деза? ХӀун бала деза? Блогерш цхьаммо хӀума ца, хӀа-хӀа, дика ду, со блогер ву, ас чу а ваьлла, ас хӀун ала деза? ДӀатоьххарш, схьатоьххарш, хӀун ду ца хаьа суна, мича ду ца хаьа суна. ХӀун баха деза ас? Питана дан деза, оха дина, тхан бехк бу, хӀунда яда юккъа лани юьйцуша, хӀун яра иза, цхьа, хӀун яра иза? Цхьа осетинка ю, йинчу хенахь соболезнуш бу. Йийна йолу осетинка муха йийна ю? ХӀара хилла йолу ситуаци муха ю? Соболезнуш цхьаммо принести йина хир ю. Хьо ваьлча со чохь гӀалгӀайчо йитина комментарий ю, чӀогӀа дика иза йоьшур ю хьуна. Со ваьлла ву хьуна, дӀаеша. Руслан Цуроев, ассаламу Ӏалайкум, вежарий боху. Абадиев Бузуртанов, тхуна тхай а ца хета шуна, вай цхьаъ ду шуна боху. Вежарий, это большая провокация, это решает Москва, и мы поддерживаем боху. Скажем, Дала барт цхьаъ бойла вай боху. Делахь, Дела реза хуьлда, даггара аьллехь, Дела реза хуьлда, Дала сий дойла, вежарий. Проблема ю хаьа шуна. Есть проблема одна, особенно тем, кто слушает в Ютубе. Я хочу, чтобы вы понимали. Проблема нашего народа и нашего общества в чём заключается? В том, что мы, как один единым фронтом, должны выступать, если есть какой-то общий враг. Если есть враг, и этого врага видишь. От того, что ты меняешь ник, пишешь какие-то пустышки там, и начинаешь потом писать всякие гадости, а потом говоришь, что это делают осетины, дагестанцы, евреи, русские, Москва. Москва ничего не делает. Москва делает судебное заключение, идёт следствие. Всё, они арестовали, там 15 суток, а второй 15 суток, а. Ша дерг Москва изза бехира. И комментарийш булла язваш хенахь, хӀун дара язуш. Щас Путин уйдёт, щас русские вас перестанут, вот так он говорит. ХӀун гойтар ду? Когда говорили, до Сталин, я думаю, да, Сталин вам отдал. Когда Сталин хорошо относился к чеченцам или к ингушам? Да никогда не было этого. У меня возникает вопрос, почему мы всегда обвиняем всех вокруг? Если и деш кхечара, и деш далахь, тӀаккха барт а хила, вайн дуьхьал беш ваха бу шуна, вай барт хила ма бези? Салам алейкум. Ва алейкум салам. Вистхила, вистхила, Чингиз. Цхьа вистхуьлуш вац. Сайд-Мухьаммад аьллачун тӀетухуш эр дара ас, башла, и цара дуьйцуш долу хӀума ша, со дика хан ю ахь бечу балхана тидам боккхуш вала, хьовш вала. Иза Аминина ахь следить деш ву со, цо кегош йолу материале хьожу со. ТӀаккха беллаш тӀехь корта болчу стагана хаа дезаш дерг хӀун ду аьлча, цхьамма стаг ша цхьаъ дуьйцучу хенахь, цуьнан бух балош дуьйцу. ТӀаккха и цу дуьйцучун хьуна бух карош бацахь, хьуна и стаг серьёзный ца хета. Суна, башла, хьуна цхьа дуьхьал ван а ца баха, со чохь болчарна дӀахазийта баха, ас сайна кхеташ дерг, сайна гуш дерг. Бух го суна, бух а хуьлу тайп-тайпана, тилош ша иштта. Бух бу моттийта ша хуьлу, ахь кегийчохь баккъалла бух карабо, башла, ахь бина балхана карабо, Аминас бинчунна, кхечарна, кхечарна вай тарш ца яа, вай кхин бух, Дела къинхетам. Цара динчун бух карабо, чӀогӀа хаза хета суна. Иза бух тӀехь дина долу хӀума дуй, иза вайн карон дерг ду. Ткъа тхо историкаш доцуш долу, тхо исследователаш дац, тхо, тӀаккха тхуна цунах хӀун пайда хуьлу ала аса. Тхуна, хӀокху къомана, вай цӀарна, вайн сагатдеш долу, эр ду-кх вай адам дуй, вай тӀаьхьенна, вай сагатдеш долу, вай сийна сагатдеш долу нахана цунах хӀун пайда хуьлу? Оцу интернет чохь я вуьшта дуьхьал кхаьчча, дуьхьал кхаьчча хӀума олуш стаг суна почти ваьлла а вац сан жизнехь. Оцу интернет чохь хуьлу и дукха дерг. Оцу интернет чохь иштта цхьа хӀума олуш стаг хилча, царна дуьхьал дало хӀума хуьлу-кх аша бина балхах йолу, аша бина шу результат, и результат оха использовать йо-кх, цунах тхуна герз хуьлу-кх. И герз ду-кх аша тхуна луш дерг. ТӀаккха оцу чохь дуьйцуш долу хӀуманаш дац, цхьамма цхьаъ дуьйцуш, вукхо кхин дуьйцуш. Уьш а, собака лает, караван идёт бохург дац, и хила дезаш ду цигахь. Цара дуьйцуш долу хӀуманаш а, уьш хьан коьртах, хьайн хьех кхетийта дезаш а дац. Хьайн нийсой, хьайна гуш йолу нийсой, бакъой ахь юьхьаръерзонера. Оцу тӀе хьо дӀаверза, хьо вуьйцу валахь, Дала бохучунна тӀаьхьа а вай, Дала мукъалахь вай долуш ду. Цундела вай нийсонан тӀаьхьа ду, ткъа нийсонан тӀаьхьа волу стага цхьа истори тӀехь, цхьа пича готта а вертар вац, хӀума до вертар вац, хӀунда аьлча нах лебар хуьлу, и нах лебарх цунах питана хуьлу. Ткъа и питана деш воцу стаг бен Делах тешаш бусалба ца хуьлу иза. Цундела и ахь деш долу хӀума хьайн Делан дуьхьа дуй хууш, хьайн цӀена дуй хууш, хьайна и наха дуьйцуш долу хӀума цунах хьайн новкъарло хилийта ца езахь, Далла хьо гуш вуй хууш, ахьа хьан накъосташа, цундела иштта оцунах тхуна пайда хуьлуш бу цунах. Тхуна и исследовать дан ца хаьа, тхуна и материал хьалахьо ца хаьа, тхуна обработать ян ца хаьа, тхан образование яц, тхан инструмент яц, тхан цхьа и, цхьа, ну, основаш яц оцу балхан тӀехь результат яккха, результат чӀагӀъян, и дӀакхайкхо. Цундела и ахь беш болу болх хьоьгара хьаэца цхьа а вер вац хьуна, башла. Ша чӀогӀа гӀиртчи вер вац хьуна, ша тӀехь тӀе ца, хьал кхиа ца кхиахь. Я ша цхьа гучу ца валахь, иштта цхьа Дала цхьа даг чу доссийна цхьа, оцу хӀуманна цхьа способный верг. Цу хӀуманна корма тала ерг Дала цхьа делларг вуй, иза иштта цхьа Делан къинхетамца вайн кхин а тӀе бовла ца бовлахь. ХӀан-хӀа, ахь и ма де, аса хӀара до аьлла, ахь ма бахара цхьа а вер вац, башла. Цундела и хӀума дита йиш яц аса, тхуна, тхо историкаш доцуш долу, тхо просто къамана, тхуна боккха, тхуна боккха болх бу иза, тхуна йоккха результат ду, и тхан герз ду иза, аша беш болу болх, и тхан герз ду. Валид, Валид, хьажал, смотрите, когда мы, бехк ма билла, гӀазкхи маттахь чохь ладугӀуш берш, когда мы показываем материалы истории, сейчас во второй части нашего эфира обязательно я вам зачитаю и документы, вас ознакомлю. Я вам показываю документы, я вам показываю основу. На сегодняшний день общественный деятель, представитель, как они говорят, великий человек, который там был и с Шамилем Басаевым, и с Джохаром Дудаевым, сидел за одним столом. Он себя называет общественником. Человек заявляет, что он выступил и сказал, и обвинил целую... Хорошо, я не сотрудник, ещё раз повторюсь, я не сотрудник Академии наук Чеченской Республики. Я не имею к нему никакого отношения. Я не сотрудник Чеченского госуниверситета, и я не сотрудник, вот, чтобы меня никто не уполномочил. Но, однако, этот человек громогласно заявил в сторону Академии наук, сказал, что в Чечне есть Академия наук, специальные люди, которые подделывают карты, и что якобы их Амин Тесаев выставил на своей книге «Мехкдай». Эта карта, которую вы знаете, Столетняя война, Кавказская война, там, где карта доходит до границ Каспийского моря, до Дербента. Деньга Халитов выступил, я вот, чтобы вы понимали. Я не написал много ничего, я сказал, вот та самая карта, которую Деньга Халитов говорит, что подделали, послушайте меня, чтобы вы знали, подделали чеченцы, недостоверная карта, которую закинули Академию наук, сделали и напечатал Амин Тесаев, да? Я не, опять же, с Амином постольку-постольку знаком, но я не общаюсь с ним, не делюсь материалами, да, мы делимся своими, как бы, у него своя информация, у меня своя информация. Я эту карту выставил. Я для нормальных людей выставил эту карту, и для наших чеченцев, чтобы понимали, эту карту не сделали чеченцы. Эта карта выпущена в 1951 году и уже повторно выпущена в 1976 году, эта карта. Эту карту не Академия наук Чечни выпустила. Там Академия картографии СССР в 1951 году, когда чеченцы были в депортации. Достоверная она, недостоверная она, правда, нет, это пускай решает совместно Академия наук Российской Федерации и решают дагестанские учёные. Но они не должны были говорить, что чеченцы подделывают. Сейчас депешу, которую они написали, я вам тоже озвучу и ознакомлю вас с этой депешей. Я публикую документы российских генералов, офицеров иностранного происхождения, будь то испанского, французского, итальянского, немецкого происхождения. Если они говорят, что здесь остров Чечен, что они жили здесь, рыбачили, что это было их место, в чём вина меня, как хорошо они называют меня блогером-аналитиком? В чём проблема? В чём фитна? Где хоть один пост пускай покажут и скажут: вот здесь чеченский блогер, аналитик Башлам Чимаев конкретно говорит, что есть претензии, и он хочет забрать землю вплоть до Каспийского моря. Хоть один пост. Пускай покажет хоть один ингушский блогер, историк или правозащитник, или общественник, хоть один пост, где я говорю, оскорбляю народы, тейпы, тукумы. Хоть один пост. Каждый, кто заходил, меня оскорблял, я говорю: покажи хоть его, 13 тысяч постов. Цхьа пост гайтий, что нас оскорбите. Если я говорю, что их называли чеченцами, они были одним народом, это оскорбление? Да, мне сказал один. Да, для нас оскорбление, когда ты говоришь, что мы один народ. Мы не один народ, бах цо. Так, бехк ма биллаш. Если для него оскорбление, что мы один народ, я в чём виноват, если об этом пишут учёные? Я лишь констатирую факты. Я излагаю факты, чтобы простые люди, чеченцы, ингуши, образованные люди показывали. Я ещё раз повторяюсь, я никогда, разве я говорил, что наши предки или наши историки хоть раз где-нибудь, даже в шутку говорили, что орстхой являются кочевыми племенами, что они пришлые? Шуна цкъа в жизни хезий аса олуш? Да, я не доктор исторических наук, да, я не кандидат исторических наук. Сан йиш ца хилла, со семья воккха верг ву, со рицкъ доккхуш, я закончил университет, академию, техникум закончил. Закончил неплохо. Занимался ли я общественной деятельностью? Да, я занимался общественной. Я горжусь, потому что я занимался, и правозащитой я занимался. Я помогал ребятам, которые были в разных СИЗО, когда был студенческим, во время студентов. Совместно у меня когда был Мемориал, я с Мемориалом работал. В то время, когда ещё доступ был. Когда были другие правозащитные организации, я с ними работал. Когда пришли российские правозащитники, я с ними работал. А с кем мне нужно работать? Кем я должен помогать своему народу, если я являюсь частью этого народа? Осуждать хӀун яа, эцун вахкалуй, хӀун ю ца хууш, Европе дӀаяхана, охьахиъна йолу, муьлхха къоман ю ца хууш, цунна цӀе яккха ца лаьа, хӀунда аьлча он нарисовал себе на лице флаг. Ас флаг нарисовать динехь, ас нана доккху жӀар хьаэцна, цо гӀали лане, шортик йо, дӀасакхуьйчу валахь, хьан хӀун бала бу? ХӀара сан къам цӀийна Ӏенаш болчеран кӀелхьардаккха со гӀерташ хилча. Ас хӀилла лелош далахь, ас дан Аллах дан хууш ду-кх сан даг чохь дерг. Десятки тысяч прошли ребят через меня, которым я говорил, ма дайийталаш шаьш, ма хӀаллакдайталаш, вайн йиш яц, вай генофонд ларъян еза шуна бохуш. Валлахи, биллахи, таллахи хилла. И до 18-го года никогда в жизни я в сторону западную, что Ингушетии, сюда хьажа ма вац. Я бала ма ца хилла сан цу. И Восток, ну, когда потом я начал поднимать документы, когда начали упрекать, когда начал по границам, картам, всё работать, кто меня этому учил? Никто, я сам читал это всё. И я сегодня предоставляю вам документы. Хотите — верьте, хотите — нет. Ма дарра дийци вай, хӀокху телеграм-канал чу боху, вай нохчийн кӀентий охьаховший, ахьа юьйцург истори яц, ахьа гӀазкхий шийсан шуна ца хезна? Я часами с ними спорил, дукха дахарш, вай тукхумаш хила дац, я человек, работающий по документам. Есть документ, я могу говорить. Нету, если нету, надо говорить, как это полевой материал, это гипотеза, это моё мнение. Вот как нужно работать. Я не говорю, это правильно, это неправильно. Мне когда начинают говорить про Амина Тесаева, я говорю, у меня с Амином Тесаевым разные мнения. Амин Тесаев работает больше по полевым материалам. Я работаю по документам. Я даже половину документов не опубликовал. Ас уьш опубликовать дам. Со дийна волчу тӀе гонахьа дечкаш яьккхина, тӀе солярка доьттира, вагор вокхна. Потому что не знает, что у меня есть, какие доступы есть, каких архивов. Ас хьаеллал капек, ас гӀовш ду, ша къайлах, улах, эцер уьш, дехьа Москва, Питере, хьакхиеттина лахьеш ма ву со, со Ӏовдал ма вац. Ас и дуьйцуш ца хилар, кхайкхош ца хилар. И вот эти моменты я специально, я не просто так их делаю. Да, за эти 8 лет всё дукха болчара язйо, хӀунда аьлча, хьайолу нерваш, да, нерваш полностью ас дӀаяьхна, сайн хӀуъа аьлча къурт аьлла ӀатӀийна. Сайн хӀуъа баьхча, са непосредственно, прямой са тайпа гӀалгӀай ду бохуш лелаш бац, ас ду аьлла-кх ас, дика ду далахь, со гӀалгӀай тайпа ду бац, ду, но со нохчи ву-кх хӀинца. Суна ца лиъна-кх хила хӀинца, тхо эш бац, тхо нохчи ду-кх хӀинца. В чём проблема? В чём проблема с дагестанцами? Когда с этим знаком, с другими знаками, когда ты по закону, когда ты по документам, кафир, шайн, хӀума, кафир, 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 мунафик, муртад, кафир, у меня нахватались словечек. А дика ду, собар де, кафирский ас так. Да, возьмите другую историю. Какую? Тюркскую? Ну, пожалуйста, тюрки говорят, весь Дагестан принадлежал нам. Имам Шамиль был дагестанцем, тюрком, а эти были тюрки. Мы помогали тюркам. Они говорят, это тюркский мир. Мне это тоже не интересно. Мне не интересен русский мир, мне не интересен тюркский мир, мне не интересен персидский мир. Мне интересен мой, сан нохчийн къам ду суна. В 2018 году прошла научная конференция, где сказали, что в научной литературе и в статьях можно употреблять и правильно будет говорить нахчийцы вместо чеченцев. И знаете, что делают старшее поколение? ХӀунда язйо ахь, коверкать деш, нахчийцы, хӀунда язйо ахь, оставь чеченцы, хӀунда язйо, хӀунда язйо. Вай, да, ван, хьакхис ван, шу дукха даш, вай нохчий дац вай? Вай ца эвча, вай цӀе хьал хьаой бари вай? А, дӀаволуш а зурзуки язйо, кистинцы язйо, хӀара язйо, потому что вай къомах и ош да. Ас и ца аьлча нахана зурзуки хӀу ю ца хар, кистинцы хӀу ю ца хар. Вай къам ма ду и, вай цӀе ма ю и, вайн тиллина йолу цӀе ма ю и. Чеченцы ала мега, а зурзуки ала ца мега. Чеченцы ала мега, а кистинцы ала ца мега. ТӀаккха шу дуьйцу, дийца хӀума, 20 тысяч, 200 лет дӀа вон Панкисе Ӏаш волу кистинец мича хьо ву? Ва дӀабахана ассимилировать дина, охьаховшийна тушинчу кхечарна юкъахь болу нохчашна хӀун до вай? Кистинец ма олу цара, гуьржаш? Зурзукаш ма олу цара? Ой, хьавалин, привёл лезгина, одного лезгина, как говорит, Нахи говорит. Сейчас тоже одного учёного лезгинского подключили. Он говорит, мы говорили, нахчу говорили про чеченцев. Нет? Ага. Вас только чеченами знают. Почему я должен 2600 домов ауховских, моих братьев, моих единокровных братьев, не могут зайти к себе домой? К себе родные дома по закону, закон о реабилитации. Я опять же говорю, только по закону. Мы просим что? Мы говорим революцию? Нет. Мы говорим присоединить к Чечне? Нет. Мы говорим, верните им дома. Дайте этим ауховцам жить, создать свой культурный центр. Пускай они свои могилы очищают, пускай их не сорят, пускай они мечети свои восстанавливают. Дайте этим ребятам, чтобы они в администрации нормально работали своей. Восстановите Ауховский район. Никогда Ауха не было, только 5 месяцев было больше. Вахин вежри бу больше. Как можно было написать статью, и все промолчали? И ауховцы сегодня молчат. Ас дӀа ма яьлла статья, хьовсий шоккха, вам говорят, никак нельзя закон реабилитации применять к ауховцам, бахца. Это не одно и то же. У меня есть этот текст, посмотрите. Шуна яйта, шуна ас дӀаяйтар, все ауховцы молчат. Лерг стаъин Ӏаш бу аухой. Шу да вал хьакхис, вот тхо дац реабилитированный. Тхо цӀенош дац, тхо чудогӀуш ма дац, шу Пригородный сан хӀунда ца олу цхьамдас? Как будто не касается. ГӀалахь, Соьлжа-ГӀалахь Ӏаш ву со. Со тайпана Эшбатов ву со. Сан цӀе Башлам ю. Со Аухехь Ӏаш вац, со Понтийсехь Ӏаш вац, со Иорданехь Ӏаш вац, со Турцехь Ӏаш вац, Европехь Ӏаш вац, кхечанхьа российский глубинкехь Ӏаш вац, со Нохчийчохь Ӏаш ма ву, Соьлжа-ГӀалахь Ӏаш ма ву со. Суна хилахь, суна дена деттахь, со Ӏедало дӀавигахь, хьийзавахь, ас лоббировать дахь, со мухха а хӀилла долуш валахь, мухха а валахь, со политик ца юьйцуш, сайн истори юьйцуш чекхволуш хилча. Цхьаъ улле хӀоттийша? Шу юкъа еш йолу къамел. Маца хилла аьккхий отдельно къам? Акинцы нация маца хилла? Цкъа а ца хилла, всю жизнь нохчашна, цхьа пхеа шарна, до Кавказ завоевать еш чу веана волу мижгишна дӀа а бевлла, мижгиша Ингушский округана тӀетоьхна, и через 4 года тхо цаьрца бац, тхо тхайн хиллачаьрца хилла аьлла, уьш хьабаьхкина, всё. Кхин никогда в жизни акинчу кхечанца хилла бац. Бабан охьахевшина, охьахевшина, хевшина, шайн латта долу дела. Цхьа да цигахь вочу хенахь Ӏовхой охьахевшина, 1000 шо хан ю уьш цигахь Ӏаш болу. Шайга таппел Ӏад Ӏаш ю Бурундук. Академино ца олий, хӀокхуно ца олий, ахь ала дезаш даций. А дика ду, аса ца олу, академис ца олу, тӀаккха хӀун дан деза вай? Вай догӀа деш долу Аухера черташна хӀун дан деза вай? Вай бех деш долу кешнашна хӀун дан деза вай? Къам деш болу баккхий нах Аухера хӀун дан деза? Уьш леш бу уьш тахана весеташ язош, шайн берийн берашка ма диталаш, шайн латта, шайн вай мохк ма биталаш бу. ТӀаккха хӀун дан деза? Ӏад Ӏай вай мел деш. Эмоциш юй хьан, хӀорш юй хьо, более спокойно, валлахӀи, спокойно хилча, Дела, баса хьо ма кӀеда ву, ахь чучча ца туху, ахь дуьйцург иштта дац, вуьшта дац. Вай орстхой, нохчийн къоман дакъа хьа а даьккхина, хьа а даьккхина, тӀера вай хьабаккха гӀерташ бу, мелхе хьабаккха гӀерташ бу, ва аьккхе хьабаккха гӀерташ бу, ва кхин мила веза шу? Аргуне кхаччалц тхан латта цхьамма ду бах, вукхар охьахиъна, Айтабиров, великий историк, самый цитируемый историк бохучо, охьахиъна. Наур это была аварским городом, ставкой аварцев бохуш, къамел еш. Муха хета шуна? Аьлли цхьамма дас висхилли цхьа да? Ца хилла. Все молчат. Единственное, Сигаури выступил по вопросу Денги Халидова. Я думаю, что вы все слышали эту аудиозапись. Со ми дӀаеш хаьча ваша хӀокху чохь хай. Вай дийцинарг, вай эфирехь хьегӀаниг ша дерг ду цо я язин. Эти 6 лет вай дийцинарг не каждый день, через день вай дуьйцуш дерг, по кускам ша дерг Сигаурис хьадийцина. Почему? Потому что мы используем книги Сигаури, мы используем книги Хасана Бакаева. Они не академики, академия, ну, ас иза дӀайоьшур ю шуна документах. ТӀаккха хӀун дера, иштта Эльмурза, орстхо, ци чо, ислам вича, кхин вича, вийна гӀалгӀи ву. Вац, дукха дахарш. Цуьнан видео хьовсийша, он сам говорит, гӀалгӀа вац, нохчи вац, вот, вайнахаш ду тхо, суна цхьа а разница яц, бусулба хилчарна бохуш. Это ислам шен ролик яц, где он выступал и говорил, что мы отдельно, мы хӀара бохуш. Велла волу кӀантана тӀе хӀунда цӀеш хӀунда кхуллуш ю? Вай, соьга ас баккха, Сагапшинский. Цуьнан гергара нах телефон хьа а тоьхна соьга, сайга хьадина долу къамел дара ас шуьга эфирехь дина. Просто шаьш цӀераш ма яхха, конкретно хьа аьлла. Тхо орстхой ду, и тхан орстхо хилла ву, цо цкъа а цхьа а ма ца аьлла, ша отдельно ингуш ву ца аьлла, отдельно нохчи ву ца аьлла. Цара хьадина къамел ма дуй, цара ца дича суна мичара хуур? Питана дуй? Дац. Факт ю. А факт вай хӀума а ца олуш, вай коьрта тӀе куьйга хьоьхуш, Делахь, буй вежарий гӀалгӀай? Валлахи, биллахи бу. Буй аухой нохчий? Валлахи, биллахи бу. Пакистанехь нохчий ма бу, Иорданехь берш нохчий ма бу. Но вай юккъахь вай барт ца хуьлий, хӀинца дӀа а даьхьна перекинуть на национальную рознь, аша и ца элира, тхо дахара, мила вара иза велла волу, Юсуп Тимирхановн тхо даханера, тхо эзарнашкахь дахара, уьш хьа ца баьхкира бохуш, охьахиъна воккха стаг, сан ден хенара стаг вуй къамел деш. Аша ваха меттиг ма ца битина. Къамо дина, нохчий къамо дина, тешан болх бина бохуш, охьахевшина массара а публиковать деш ма ду. Да, царна юкъахь рационально ойла еш, цӀена дог долуш, гӀалгӀай бу, шеко яц цара, вайн юкъа хӀинца иза эфирехь яздинчо санна, вайн юкъа питана деш ду, ма де. Разница яц, вай цхьаъ ду бохуш Ӏаш. А бизнес делаш юкъа сан вала гӀуллакх дац. У меня нет там никаких интересов. Я со баьхкинарца вац, я вукхаьрца вац, я цаьрца ца гӀо, я вукхаьрца ца гӀо. Я занимаюсь историей. Ну, когда вопрос уже затрагивается на национальной основе, и кӀант вийначу хенахь ас ала ма элира, хӀара кӀант вийна, йо, сан ас кхо-йиъ пост я ма йина ас, чохь ма ю, хьовсийша, дӀататтийша, биъ бутт хьалха. Сой Малгобекера, Малгобек Лайф олуш канал йолчо, цхьана дас опубликовать йина ца гина цо. Цу хенахь. Два человека мы говорили об этом. Тап аьлла дӀасавицира. В рот воды набрали. А тахана цигахь болчу нахе Малгобекехь хилли хаьа, тхуна ца хаьа бах цара. Мы не знаем об этом. Соьга ма довла, йо, нохчий, дӀавеана волу нохчий вийна, ва, хӀара дина аьлла соьга ала ма вой. А псидакхахь хуьлуш дерг, хӀу ца хууш ду. Кешнаш латта луш, кешнаш латта хьадоккхуш. Хьалуш, дӀалуш, дӀатоттуш, схьатоттуш. Ва ца хууш ду и ситуация. Дац. Уьллу махкахь дерг ду. И шадерг хууш ма ду иза. Барт, маршо, барт безар вайн, барт безар, хӀара дезар, важа дезар. Хьан веана цхьаммо, Дудаев шай ву бах, Даудовн встреча веанчу. Важа парти охьахиъна, ваш Дудаев нам ничего не подарил, хӀун ядин, мун ядин бах. Вот этот Дудаев как раз был тем же, и вийна волу Ислам волу тайпанах ма ву и. Уьш цхьана цӀийнах, цхьана тайпана нах ма бу уьш. Иза цӀечо ву, иза цӀечо ву. Только Дудаев нохчи хуьлу, а Ислама ингуш хуьлу. Муха хуьлу алий соьга? Я со дурак ю, я со ца кхеташ ву? Объясните мне, цхьана тайпана ши стага, цхьа нохчи волуш, важа гӀалгӀа волуш муха хуьлу алий соьга? Вот, чохь дукха нах бу, объясните. Тайп боху, хӀун ду ца, башла, царна тайп боху, хӀун ду ца, царна. Вай цаьрга ала деза-кх, и орстхой бу бохуш биш бац. Цара аьлла, Чингиз, цара чу а баьхкина аьлла. Вай цара шаьш ма боху, тхан гӀалгӀай ду. Цара тхуна и хӀумаш оьшуш дац. Тхо тхайн тезет латтош ду. Тхо политика юккъе хьекхош дац аьлла, церан цӀе чу волуш кӀанто хьа а веана, хьам аьлла и. Массара а цара аьлла. Царна юкъахь ма бу шортта гӀалгӀай бу бохуш шаьш. Делахь ца суна. Цаьрга хатта деза боху ас. Тахана рядовойчара, со вистхир вара, рядовойчара муха ца дуьйцу, если минбар тӀе хьала а ваьлла, рузбан дийнахь, 6 шо хьалха, Чумаков ву, къамел деш, дешан ву бохуш волу стаг, рядовойнаш ма муха хӀун эр ду, аьккхий къам, муьлххий къам бохуш, хьала а ваьлла, вайна юккъехь питана деш, вайна юккъехь боькъуш хьала а ваьлла, ша хӀун дуьйцу хаьий цунна шуна, эхь хета а хетий цунна, дешан ву бохуш волу стаг, аьккхий къам, муьлххий къам, орстхой бохуш, ваха, вай доькъуш ву и, вай ма ца дуьйцу царна юккъера цхьа а хӀума а. Дешан саг хӀунда дуьйцу цара, вай къестош ву? Рамзанин хьала, Рамзан-Хьаьжа, аса цкъа а нохчашна вон хӀума аьлла дац суна. Суна нохчий дукха беза, нохчий сан вежарий бан бохуш, цо къамел дина дагадогӀу суна. Цунна хьалха воцуш вац иза цхьа а къам бохуш. Делахь ша волчу маьждигехь хьала а ваьлла, аса минбар тӀе хьала а ваьлла, вай тайпанаш, къаьмнаш деш вара-кх и. Хьала а ваьлла, видео ю. Ши юьхь йолуш стаг ву иза, Делахь ву иза, ши юьхь иза. Со и ца олуш Ӏаш дуккха хан йо, дуккха хан йо аса цунна тӀехь тидам боккхуш. Ши юьхь йолуш стаг ву иза. Цхьана цхьа юьхь хуьлу цуьнан, кхечанхьа кхин юьхь хуьлу цуьнан. Ваха а хиъна, хӀун олу цунах, тезетахь гина шуна Чумаков, ваха а хиъна, ма-дарра и аят ца далош, хьадис ма-дарра ца далош, кегош ву и. Ткъа суна уллехь тхо цхьаьна ладугӀуш Ӏаш ду аса видео. Суна уллехь Ӏаш дешан кӀант ву. Цо боху, хьажа, цо далош долу хьадис, ах дита а дитина, цо далош ду, хьажа, мостагӀа. ХӀинца мостагӀа вийнарг хилла цо, хӀинца мостагӀа веана хилла, хӀинца и мостагӀна шуна дуьхьал ваьлла дӀакхелхина и шахӀид ду бохуша, хьажа, цо далийнарг, цунна нийса далош дац цунна цо боху, соьга уллехь Ӏаш волу дешна стаг. Тхо цхьаьна хьовсуш Ӏаш ду иза видео. Иштта кегош бу и нах. И нах кхечера хӀун бехк хета аьлла хета суна дешна наха и лелош хилча, тӀаккха кхечара хӀун дийр ду? Ела, иштта пропаганда яц, чӀогӀа, чӀогӀа пропаганда царна юкъахь, вайна дуьхьал пропаганда. Цхьамма цхьаъ дуьйцуш, вукхо кхин дуьйцуш, шайна юкъахь а вайна олуш дерг, хӀораммо шайн-шайн кепара дӀай-схьа ийзош дуьйцуш, юха шайн выгодно долу-долчунна тӀе цхьа уьг дӀакъевлча, вукху новкъа тӀе лелаш, иштта цхьа чӀогӀа скользкий отношение ю церан, дац. Цхьа хӀинца суна хӀун аьлла хета хьан уьш? И церан и хьекъал доцуш, и молодёжь, оццул хьекъал доцуш цара и оцу кепара и довести муха йина те цара и? Оцу кепара довести муха йина те? Шайн хьекъал долу стаг шайна юкъахь ваьлча, иза а дӀалакъо-кх цара. Полный дӀалакъо-кх цара и, дац? Цхьа, иштта ма ду, вуьшта ма ду аьлла. Олуш стаг, башлам, и хьан видеош тӀехула иштта цхьа дӀадоьдаш дара моьтту суна, церан цхьа зуда яра-кх, цхьа, и цхьана преподаватель йолуш яра моьтту суна. Ю, ю, Танзила Чабиева. ХӀа, и цо цхьана вопросехь цхьа точкам ца хилар цунах, делахь цхьа точка буьллуш санна, цхьа видео яьккхина дагадогӀу-кх суна, иза гира-кх суна. Иштта стаг вац царна шайна юкъахь цхьа бакъдерг дуьйцуш верг. Иза а веза а ца веза царна, иза а цхьа багахь уьйша а уьйш, хӀуманна ца меттехь, дӀатосу цара. Марьям Арабханова ю ахь юьйцуш ерг. И до цхьа картанаш ши цкъа а хилла дац, и латташ вай баьхнарг юьйцу ахь? ХӀа, хӀа, ю, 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 цо, и ахь бохуш йолу хьан версия яц, и цуьнан подтвердить дира-кх цо. Дир, дир, дир. Арабханова яра и. Башлам, вежарий, цхьа момент вистхир вара-кх со аша, къурбалахь. Вистхила, вистхила. Вистхила, вистхила, вистхила. Ассаламу алайкум, вежарий, башлам, шу массаьрга, вежарий, марша догӀийла шу. Со ала лаьаш верг хӀун дара хаьий хьуна, именно касаемо вот хӀинца ас даима сайн дуьйцучу къамел тӀехь шина часть екъа. Я дагестанский агӀо хуьлу, тӀаккха ингушский агӀо ю-кх вай постоянно, вай цхьа проблема лаьтташ ю. ТӀаккха хӀинца ингушский дан хӀуманца ала лаьара суна, я вот этот вопрос делю на две части, именно ингушский вайнца хилла йолу ситуаци. Цхьа а да вай юкъахь цу ситуацех ваккхийвеш вац. Именно дика хилла бохуш вац, цунах цхьа преферамуссо цхьа пайда лоьхуш вац. ТӀаккха белларш шун Дала гечдойла, белларш дика кӀентий хила там бу, массо а ма, Амин. Дика дерг царех хила ду, дика ца хилча. Примерно, хуьлий цхьа нах дуккха дакъа ламаз дӀа а хӀиттина, цхьа ламазаш дина хир ду царна, массо а ма ду. Но цхьа хӀума разделить дан деза аьлла хета суна. Аса и Далла хӀума хӀинца диъ пункт ю аса сайна выбрать дина, аса дуккха вай юкъахь бу нахаца къамелаш дина, аса Москвахь бончара дина, гӀалахь бончара дина. Ближайшую вот эту неделю, в принципе, дуккха нах сообщенеш хьайойту, иштта хӀун ду те, муха ду те, хӀинца хӀун агӀор доьрзур дара те бохуш. ХӀинца общественный резонанс, финансовый резонанс юьйцур яц вай, и дийца гӀуллакх дац, но общественный резонанс цунах хилла бон, цунах хилла ситуация йийца лаьа суна. Ас примерно боху. Давай вот на одну секунду представим. И чубаханарш нохчий боцуш, хьажалахь, вот внимательно хилалаш, нохчий боцуш, иза чубаханарш. Иза цхьа боккха седа болуш, гӀазкхи генерал, цхьа 10-15 саг тӀаьхьа а хӀоттийна, шийца работникаш чу а хӀоттийна, и чувахана валахьара, цу чохь болу нах герз тоха баьхьар барий алаш суна? Бацар де. Бацар. Это во-первых. Во-вторых, допустим, и бахана бан, чохь бан бераш, хӀинца и бахка дукха бан, нохчий бераш дукхачарна бойзуш бац, хӀинца сонаш бойзу, цхьацберш бойзу, со Москвахь лелла вон дела. Сон бойзуш. ХӀинца Нохчийчохь и нах даже бойзуш бац, иш милаш бу ца хаьа даже хӀинца. И лазийнарш милаш бу ца хаьа. Цу юкъахь хилларш милаш бу ца хаьа. На сегодняшний день и нах боцуш, примерно, и Бакальчук хьалха а волуш, цуьнан юххехь и гӀазкхий болуш, там, примерно, тӀаккха цуьнан гонахь кхин нохчий болуш, и нах боцуш, 10 стаг эцна, примерно, Делимханов Адам, Цу здание чу вахана валахьара, иштта герз арадаккха баьхьар барий, бакъдерг алаш? Бацара. Бацара. Вот давай, вот цу тӀера дӀадолало вай хӀума. ТӀаккха вот относительно этого хӀинца хаттар кхоллало. ХӀинца тахана вай гуш ду-кх, нохчий нам не братья, нохчий хӀунехь дийнарг, нохчий ваша хуьлучул, короче, туда-сюда бохуша, и Аллаху акбар, такбир бохуш, и бахка шиъ кӀен, Дала гечдойла цара, юха повториться до ас, и бахка бераш дӀабоьхкира-кх цара. Чуть ли не Юсуп Тимирханов санна провод йира-кх цара цунна, йирий? Да. Хорошо, дика ду, давай. Иштта случай ю, дуьйцу ас хӀинца. Иштта случайш дукха хилла. В моей памяти за 20 лет хӀинца суна общественно болх, хӀинца юкъахь суна дукха гина иш. Хийла хӀирий наха, Дагестанера суьйлаш байина, гӀазкхаш байина, Хабаровскера цӀа баьхкара дукха достойно гӀалгӀай бераш бойу суна. Суна аренца гӀалгӀай бераш достойно дукха бойуш бу. Москвахь Ӏедало байина цӀа баьхкара уьш. Такбир бохуш, шайн нах-м дӀа ца боьхкура цара. Именно и вай нохчашца хьакхаделла долу хӀума. ХӀунда селла оккхула, хӀунда дагакхетта царна, оккхула хӀунда усугублять дина цара. И дала вопрос ду сан, чӀогӀа важный вопрос ду, ас даима любойчуьнга дӀалуш ду ас и далаг. И ещё один момент. Нохчий тахана вайн лиъчий, ца лиъчий, я щас рассказываю именно о том, что тахана хьалхе даима заманахь 300 тысяч къам хӀинца последняя история охьа а диллина, шайн история заслужить дина, и ала бакъо йолуш, и дийца бакъо йолуш, хьадаьхкина къам ду, тахана гӀалгӀашна нохчий охьа а таӀийна, доминация йина история лууш бу. Так не пойдёт. Иштта гӀуллакх хир долуш дац. Для того, чтоб Дагестан, у него была история, и у Ингушетии была, у Карачаево-Черкесии была история, им надо много что ещё сделать. Так тахана гуй хьуна, гӀалгӀай тахана самый проблемный проблема ю, иштта тахана нохчий тӀе ког биллина айбалла лууш бу. Это не работает, Дала иштта хӀумаш магош дац. Так саг охьа а таӀийна, авторитет хила гӀур ас, саг охьа а таӀийна, так не бывает. Кхана Ӏуьйранна цхьа дика, иза я говорю об их обществе. В 2013-14 году дуьххьара башламица хьо ву, хьуна хаьа, хьо в курсе ву, дукхаберш суна чохь бойуш бац. Дуьххьара Ингушетия дахана, именно и Абадиев, и Кадзоев, и егга, и ша миллион, аша яра фитӀана ма дахьара, аша ближайшие 10 лет шу тхуна мостагӀий кхуллуш ду, оха буьйцуш бон мотт буьйцуш. Со вообще Нохчийчуьра вац, со Аухе Ӏаш ву, со Аухе вахархо ву, со се аьккхий ву бохучарех ву. Аша яра ма дахьара хӀума, тхо тхай тахана гӀалгӀашца, вежаршца, тхай нохчий вежа массо а тхо цхьаъш дара, тхо цхьа къам дара бохуш. Цаьрга дуьйцуш хьадаьхкина ду тхо ещё цу хенахь дуьне. На сегодняшний день вот цу хенахь цара посадить йина зерно, вот мы сегодня его получаем, вот этот урожай мы получили. Валлахи, биллахи, таллахи, нагсен цара гӀазкхаш и вивина. Ас цундела хан эла элар, хӀинца бо сан гӀалгӀай ба бераш, вовшах кхетта. Ас эларх, шун ладогӀалшне сога аьлла, со шуьга ца олуш Ӏалур вац, и бахка нах, оха ас, и бахка нах. И гӀазкхаш бийна, байа а байина, Москвахь шу цӀа баьхкина балахьара, аша и дийр дацара хьуна. Аша шу и дӀа, иштта дӀа, и провод шу даьхьар дацара хьуна. Аша яра хӀума, аша водеш ду и дала хӀума. Да, цаьрга юкъахьа нах бу. Разговор нету, понимающий нах бу цаьрга. Но иш, к сожалению, уже кӀезиг бисна. Их очень мало. Их понимающих мало, и в основном аренца бу уьш. Чохь берш шу поколение полностью, ас бохург ду, хӀорш даже суьйли бицбина гӀалгӀаш тахана. И вайн гуш ду, суьйли, понятно, иш-м всю жизнь ненависти вай хьалкхиъ бу уьш. Это понятно. Но тахана гуй хьуна, вот гӀалгӀай, ас тахана иштта цхьа эмоционально дуьйцу хӀинца, примерно, в этой среде всю жизнь живём, хала хӀума ду, и хала хӀума ду. Вай тахана лаахь, ца лаахь, хиъча, ца хиъча тахана вай цу тӀе догӀуш ду вай. Вот цаьрца йист яккха езаш ю бохуш вай башлан, даим дан вай дуьйцуш. Йист яккха езаш ю, гӀалгӀашца йист яккха езаш ю, дагестанашца йист яккха езаш ю. И ца йоккхи, ахьа ма бохху, ауховцы молчат, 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 хӀуъа хилчи молчат. Так не бывает, то есть уже цу тӀе да, цу порог тӀе догӀуш ду вай. Примерно боху ас, кхана Ӏуьйра Москва решит, давай, всё, это республики недееспособны, давай, вовшах тухай, кхо республика, цхьа республика, и тухай Горский, цхьа область ел цу тӀехь, ле цхьа хьалха санна, цхьа Терский области, цхьа чекхдаккхал хӀума аьлча хенахь, тӀаккха хӀун дан боху гӀалгӀай? ТӀаккха хӀунда бохкуш? Ас боху тахана гӀалгӀаша, шайн аша нохчаша динарг ма чӀогӀа воспринимать деш ду. Шайн къам ма почти уккхул масийтта эзаршкахь халкъ дай а дайина 92-й годехь, шуна тӀехь геноцид дийна бу нах, тахана цаьрца гергарлош лелош, цаьрца захалш деш Ӏаш ма ду шу. Вайн шуна именно шайн тӀехь къизалла ялийна, шайн бераш дойуш лелабо аша осетинаш шуна ма дина, массо а простить, аша нохчашца хьакхаделла хӀума, хӀунда ца до аша прощать, хӀунда ца хуьлу шу вовшашца къинхетаме? Ну вот хӀинца примерно боху ас, давай, нохчий, гӀалгӀай, вай ши ваша хилийта вай, цхьа къам ма хилийта примерно, цхьа цхьаъ ма хилийта, ши родной ваша хилийта иштта боху ас. Ну хӀинца примерно цхьаъ гӀалгӀай ву хьо, цхьаъ нохчи ву хьо примерно. Шу цхьаъ нохчи воккха ваша ву хьан примерно, гӀалгӀай зим ваша, или наоборот, хилийта разница яц. Ну, ахь представить дой, зим вешас ямартло йой, шен воккха ваша вевуьйту, цунна мел ду хьал схьаоьцуш ду, цунна латта схьаоьцу, цунна ахча схьаоьцу, рицкъа схьаоьцу, цунна массо а ма схьаоьцу. И присвоить дина, и динарг ша вара бохуш, истори дӀаяздеш хилча, и муха хир ду вообще, как вы это позволяете? ТӀаккха просто в один голос шай йист ца хуьлуш. Вот они меня минут 40 все слушали. 40 минут меня они все слушали, цхьа хӀума юха ответ ца волуш. Ду иштта ду боху тӀаккха. Да что, шу мича кхача гӀерта шу? Шу вы хотите, чтобы завтра вас раздавили, и вы оказались в одной же республике? Шу хӀун дан лаьаш ду шу, мича кхача гӀерташ ду шу, я говорю. Вот иштта къамелаш хуьлу, вайца хьакхаделлар мере, чӀогӀа серьёзно воспринимать цара дина дац и, хийла ас хьоьга гӀалгӀай бой а бойуш, Европехь бойуш, Россияхь бойуш, массо а меттахь бойуш, цӀа баьхкина бу уьш, дуккха достойный ас юха а боху, вай тахана веллачунна сий тӀе кхийдаш дац. И тахана Далла хьарвахана, цунна в любом случае дика кӀант хилла хир ву и, дика хуьлу шена, дика Делан дуьхьа хӀуманаш дина хир ду цо, цундела хан цхьа Дала цхьа совгӀат дина царна, разговор нету. Но вай тахана дуьйцуш дерг хӀун ду, тахана цара юьтуш йолу чов юй, вот и ю вай тахана. Вай тахана нохчий Ӏад Ӏаш ду, потому что мы не знаем, гӀалгӀай тахана йолийла и тема. ГӀалгӀай тезет баьхкина нохчашна. Ну, нохчаша гӀалгӀай тезет ца болх хьажаш, гӀиллакх доцуш, эздел йоцуш къам ду-кх и. Иштта эздел йоцуш къам. Вайн собар деш боху ас. Аша шайн таг винарг нохчий бохуш хилча, нохчий чӀирехула нах тезет бохуш ма ца хуьлу. Шуна гӀиллакхаш хаа ца а аша дийцарехь. Аша дийцарехь иштта ца хуьлий? Иштта дуккха хӀуманаш ду. Поэтому, да, Башлам Ахьмадица вай Дагестан агӀорахь хӀинца второй часть юьйцу ас дукха вахвелла валахь. Второй часть, да, сложной ситуации. Дагестанехь сложной ситуация ю, вайна иза не понаслышке хаьаш ду. Тахана каждый кӀиренахь примерно ЦП вуьгуш, городделе вуьгуш, Москва, ФСБ дӀакхойкхуш, Москва дӀакхойкхуш, дӀакхойкхуш, лела шуна, суна дика хаьа и далума. Поэтому вай цхьа сантиметр юхадовла дагахь дац, вай цхьанне нехан юьйхуш дац, цхьанне де цхьа хӀума лоьхуш дац. ТӀаккха тахана, да, к сожалению, вот эта болезнь существует, вай и хӀумаш хилла, тхо вайнех ду, тхо нахчий дац, тхо аьккхий ду бохуш. Я вот с этим вырос, понимаешь ты? Я один из первых именно Алло, эфире дӀавелар меццонца, да? Хеш вон. Ас боргу до, вай нохчий къам ду, вай иштта ме хила йиш яц, у нас нет другого будущего, у нас не было прошлого, у нас нету настоящего, у нас не будет будущего без нашего, вай къам, вай, без нашего народа. Тахана вай нахчий да аьлча, вай нохчий да аьлча, со тахана примерно боргу до, со аьккхий васа ас аьлча, абсолютно сайн чохь проблема яц и даллаг, далахьа аренза и дал хӀума проблема ю. И сон сайна хаалуш ю, сайна оттаелла сон. Поэтому иза хӀумаш вай Дала мукъалахь Башлам, беш бон балхтар юхавала ца оьшу. ХӀинца вон, я вас всех знаю, а хӀинца вай буьйцуш бон нах бег Ахьмад вевза сон, Амин вевза, хьо вевза, дегге девза. Вай неоднократно вовшах кхетта, вай хӀумаш дийца а дийцина. Далахьа юхавала цхьа а бахьана дац в данный момент. Но единственное, хӀун ду, вайн лаахь ца лаахь, вай тахана даима вот и скромничать деш дуй, вай хӀума долийтар дац, кхана Ӏуьйранна вай аьлларг ду дац, вайн собар де боху ас. Вайх вежарий ца хеташ, вай нах ца хеташ, хӀун а юьйцуш, ХӀун а шайн дагадеанарг суьйлаш дуьйцуш, шайн дагадеанарг ара дуьйцуш, дагестанцы, вы главное против чеченцев держитесь, мы с вами бохуш, гӀалгӀаша иза а дуьйцуш, вайн тӀехула мост диллина, вайн тӀехула дӀаса а хӀоьхкуш, каток хӀоьхкуш лелаш, а вай скромно Ӏад Ӏадеш ду. Так не бывает. Вот эта система так не работает. Тахана в любом случае, и нах оьгӀазбаьхна вай, именно вай у чохь цхьанно аьлларх суна, иза молча аьллар ца хаьа суна, вай сверхтолерантность ю, вай толерантность сов ялар ду вай, вай къам юкъахь толерантность ца хилча, вай юкъахь Ӏарби, Ӏанди, суьйли, гӀумки бохуш цӀераш хир яцара вай. ХӀета вай слишком толерантность вай, вай мерах яьлларг. Тахана массо а меттахь гуш дан, если люди не понимают язык слов, тогда надо показывать язык силы. Другого варианта нету. АгӀан кхин цхьа а вариант яц. Тахана суьйлаш се границехь эр ду-кх вайнца, примерно, территори тӀехь. Сайн цӀахь Ӏаш ву со, далахь а, Дагестанехь Ӏаш ву со тахана юридически. Суна с Дагестанехь бу нах, хӀун Дагестан гергарло ю, Дагестанаш вай мел вежарий бу хаьа суна. То же самое, цӀа-цӀа агӀарца хила дезаш ду массо а ма, цӀа-цӀа чекхдала дезаш ду и даллаг. И пока это не закончится, вай юкъахь муха хуьлу башлам, хӀинца вайна хууш ду-кх и далла ситуация. Даима, даима, хӀа, башламца иштта элира, Аминца иштта элира, вуьшта элира бохуш. Вай берш обсуждать беш Ӏа. Да. Вай. Собар де боху, собар де. Хьо и валла накъост. Хьо лай ю боху цо. Хьо вообще тха до на донецких условиях хьан веана. Хьажа цунга ала хӀума. Хьай хьан ве, хьай лат микрофон латве, цунга дӀаала, хьо башламин хӀунда вези вечу хьо, кхечун хӀунда вези вечу хьо. Цо иштта аьлла бахара, цо иштта ба. Э, ладогӀуш боху ас цунна. Тахана информационное поле болх беш цхьа кхо-виъ саг ме бай ва вац вай. Вай тахана на профессиональном уровне. Целый Ингушетия, целый институт юкъе болх беш иштта. И целый институт оплачивать деш цара. Иза хаьаш ма ду иза. Кто это делает, мы это всё знаем. И дерг вайн ца дийцар хууш ду. Просто вай цхьа иззига, цхьа йист яккха цаьрца всё равно ца яккхаш ерйонаш яц. Это не закончится сегодня-завтра. Просто 20 лет назад, когда вот это поколение родилось, гӀалгӀай, тахана новый гӀалгӀай эр ду-кх вай царех. Иштта цхьаъ абсолютно тахана шаьш къам ду бохуш бу, иштта тахана шайх кхана Ӏуьйранна таким же макаром, допустим, боху ас. Изза кхана Сталин веана, а давай нохчо выслать ве аьлча, хӀара дерриге латта захватить дина, хӀара ерг Ингушетия бохуш бу уьш. Иштта хуьлий? Это так получается, как дагестанцы когда-то это сделали? Вот и ю церан конец. Давай вот ас цунна мо, давай вот иштта аша ма боху шу дӀадахча, и хуьлуш и конец. Массо а шу хилла, тхан цхьа а хӀума хилла яц, значит. Ну, цара Ӏадуьйцуш дерг и ду, Путин дӀавахчарна шаьш дийр ду бац. Вот ас цундела боху, давай Путин дӀавалийта, Рамзан дӀавалийта, массо а дӀавалийта. Я говорю, цул а чӀогӀа бу ош бун, Дудаев дӀаваьлла, цул хьаргӀараш дӀабалийта, иш белла ма бу, я говорю. Ну, Нохчийчоь йоьх ма яц. Нохчийчоь нахала яьлла яц, Нохчийчоь цхьанно дас помощь луш кхаьбба яц, Нохчийчоь цхьанно. Мы выживали всегда, разницы нет. Вай хӀунда Киргизия, Казахстанехь нахо яамаш кхоьхьуш кхаьбба тӀе вай? Ца кхаьбба. Европе Ӏаш бан нохчий хӀунда наха, хӀунда Европе бан, Европе бан, европейчул дика Ӏаш бу-кх вай нохчий. ХӀун проблема? Наоборот, царна цӀано го вуьйцуш, царна хӀун дан деза го вуьйцуш. Массо а хӀуманна цаьрца муха лела беза а шайн цӀахахь даже когара мача а ца йоккхуш лелаш бан нах европейчу. Хьажа, как чеченцы аккуратно живут. Вот у них надо поучиться, они в комнате обувь снимают, бохуш. Вот им чистоплотные. Только чеченцам давайте квартиры. Другим национальностям не давайте, бохуш. Француз вовшашка дуьйцуш. Понимаешь, так? Поэтому хӀара къам дукха хӀума дӀаделла ма ду для этого, чтобы сохранить вот это вот имя сделать. Самое интересное, вот хьан, и санна хӀума ролик опубликовать ма йиннехь, о, хьо нацист ву, хьо нацист ву, шу бен дац, иштта олу дӀабуьйлу. Ва дакъаза ма дала, гайта гӀерташ дерг, нохчийн къам ларам бу, цӀено ю, кхидерг ду, ахь чу кхоьссича, хьо сразу нацист ву. Башлам, аса ма леог. ХӀинца Хьажийцахь дукха хан йоцуш, цунна чӀогӀа анализ йина ас хӀуманна. Нохчийчохь халийта нацист вай, хӀинца олу вай, иштта халийта, хӀума муха халийта. А хорошо, дика ду тӀаккха. Хьажийцахь муха хуьлу нацизм? Хьажийцахь нацизм мичара елла тӀаккха? Машалла, узбек ма ца олу, машалла, англичанин ма ца олу, машалла, шишан хӀунда олу цара? И мичара даьлла? Дала у дуьне тӀехь самма еза метта. И хьан нохчаша дина и хӀума. Нохча суттахь баха, я чеченец бохуш лелаш дина вай и хӀума? Ца дина. Дала къам сий даим айдина да ши хӀума бахьана долуш. Первый дерг цуьнан къонахий бу, второй дерг цуьнан гӀиллакх ду. И шиъ качество массагахь яц и, но цу къам юкъахь и тайпа носительш бон дела. Цу наха яккхийтина цӀе ма ю и. Къонахий бон дела, гӀиллакх дон дела. И дин дакъа, и дина бух бу и. Фундамент любой динна хьадош ду. Вай ислам динна бух и бу. Къонахш схьадеана ма ду хӀара дин цхьа. ГӀиллакхо деана, хаза гӀиллакхо деана ма ду и. Цундела вай къамехь и сов дон дела, Дала вай къам иштта кхечу къам, и нацизм ма яц и. Хорошо, дика ду тӀаккха. Цуттахь муха хуьлу и нацизм? И цутте мичара еана хуьлу и тӀаккха? Это что, мы специально отправляли туда людей для того, чтобы там распространяли, что вай нохчий ду бохуш лелла вай? Никогда в жизни вай нохчий ду бохуш лелла. Наоборот, шаьш тӀе бохуш, шишан охуш тӀе бохуш, иштта хьайн куьртара пес яккхахьара бохуш, эхь хоьтуьйтуш лелла-кх со цуттахь. Вай, ахь хӀун до сай, хьоцара юьзна, куьрта, нормально са куьрта туьллур яцара. Ахь хӀун до у песах бохуш, куьрта туьллуш шанера. Ахь хӀун до аьлча, яшин бохуш, алжирцаш, разный къомаш нах, Индера тӀехь нах хилла-кх со, чишен и пес хьо сурт даккха меги бохуш. Со ма ваций и валлаг. Со бахьана долуш лелаш ма ваций, значит, вай къам юкъахь иштта наха шайн цӀе яккхийтина, къонах наха шайн цӀе яккхийтина, со бахьана долуш ма даций чечен къам майдала. А действительно, вай къам юкъахь къонахий бун дела. Ма ду и далаг. А вай ю и ял восприятие, вай чохь. ХӀа, вай нацизм ма юьйций вай. ХӀин тхо муха до уьш сигахь, хӀин Дагестанехь Ӏаш бу, Ӏовуха Ӏаш бу, тхо муха до. ХӀа, хӀинца и бахка нах иштта ма ала, иш какой бусурм нах бу, иш нехан цӀагӀа Ӏаш бу нах, хӀун бусурм нах бу? ДӀаалия, прямой дӀаалия гур, а хӀун до? А, ма ала, туда-сюда бохуш. Вай, хорошо, дика ду. 70 лет хьан нехан цӀагӀа Ӏаш бу нах, ахь хӀун дийна сем бохур бу? Врагами народа бохуш называть беш до сих пор Ӏаш бу. Ахь чечен, хьажа, сан фамилия, имя яккха Султан Касимов воккха со. Сан шина фамилия цӀера буха, ахь любой цхьа хӀама яздой, сразу ах Дагестан бух, сразу нацик, нацист, аузубиллах, оля бух яздой сона, сразу шолжа дина ЦП дӀавуьйгу со. Уьш цхьа кхин, цхьа более глобально дац, цхьа аналогия яра сан, бехк ца биллахь, вистхир вара со. Вистхир, вистхир. ХӀинца, таханлерчу дийнахь Россия, Украина юкъахь долу хьал вайн массарна гуш ду. Иза цхьа на ровном месте возникнуть дина дац иза. Цигахь, башлан хьуна суна чул а дика хуур ду, хьанна дийца. И цигахь и пропаганда дӀайоьдуш йолу, оцу Украинехь, цигахь пропаганда дӀайоьдуш йолу хан вайн дага а ца йогӀу. Советский Союз хилахьале дуьйна дӀа, цигахь и образование яийна, Советский Союз йина ю я на самом деле. Ну, и пропаганда кхин а хьалхе дуьйна дӀа хилла ю ахь, проследить дича. Да, да. Именно и славянаш бу, и славянаш ю а уьш, бекъа а бекъа уьш вовшах а латийтина, цель хӀун ю хьуна аьлча, уьш вовшах бекъа а бекъа вовшах латийча. Уьш дӀа а баьхна, церан ерг шайна дӀакхаллар ю, нохчийн маттахь аьлча, по-простому аьлча, уьш хӀаллак а бина, церан хӀума шайна дӀакхаллар. Церан латта шадерг шайна дӀакхаллар, цель и ю. Яккхар цаьргара. ТӀаккха и пропаганда, Советский Союз йолчу хенахь, Советский Союзо юха мел а охьатаӀийна держать йина, и юха ма йоьхнехь, юха и пропаганда дӀайолаелла хӀинца тахана иза тӀе хьадеана. Дуьххьара и провокацеш, и шадолу хӀума дӀадолуш дуьйна дӀа, и хьажа, уьш керста бара аьлла, оцу керста наха буьтуш а бац уьш. Уьш а вовшах летийча бу уьш на самом деле. ТӀаккха хаа а хаьа царна, дехьачарна, сехьачарна шайна юкъа динарг питана ду яа хаьа царна дукхахболчарна. ХӀетте баха меттиг яц-кх церан, леташ бу-кх уьш вовшах, бойуш бу дац, дӀабоьдуш тӀом бу, кху агӀор, цу агӀор дӀабоьдуш тӀом бу-кх цигахь берг, ма-дарра аьлча. Ткъа и тӀом муха баьккхина бу аьлча, иза ахчанца баьккхина бу иза. Вало хьо доцчунах лата, аьлла, цхьамма ала ма ала, хьо аьлча лата веза со аьлла, летта ма вац цигахь цхьа. Пропаганда ю, шу хӀун яздина, шу цӀена славянаш ду, донаш боьха бу. Хьуна цо и элира хьуна, цара хӀара дира хьуна, хьоьгара латта даьккхира хьуна, хӀара дира хьуна, важа дира хьуна. Пропаганда ю. Иза на самом деле цуьнан результат сразу хуьлуш яц. Иза аша ма-аллара, дӀадийна хӀун ду и хьаладаларе терра, дӀадоьху хан хуьлу, урожай хьалахьоха хан хуьлу. ХӀинца хьалахьош ерг урожай хӀинца ю дац, хьалаьлларг. И дӀадийна хӀун ХӀинца вайна хӀун-хӀун хилла гуш ду вайна. Валид, тӀаккха Валид, цхьаъ да. Бехк ма билла, цхьа хаттар дара ас хьоьга. ТӀаккха ахь ма дуьйцу хиллачу хенахь, ближайшее время вай гӀалгӀашца вовшах лата дезаш хуьлий вай, иштта цу пропагандица? И пропаганда ю-кх, и дӀайоьдуш ерг, и пропаганда ю-кх, со цу тӀе и аналоги ялош ву-кх, хӀинца вай хьалха, вай цхьаъ ду бохуш даьлла долу, хӀинца тахана а цхьаъ ду бохуш даьлла долу. И цхьа агӀо вайх лата кийча бу-кх уьш, цхьа синк тесчхьана, цхьа искра яьлчхьана, хӀинца вайх лата кийча бу-кх уьш. Церан бӀаьргаш чохь вай пайда боцуш ду, вай разрозненный ду, вай ледар нах ду, вай кхоьруш нах ду, вай шадерриге ду-кх вай хӀинца хьа а баьхкина, вай хьадаьхчарна долуш, вай массо а хӀума а дина ду цаьрга хаьттича, вай ша болу гӀо болх царна бина хилла вай, цаьргара латта а даьккхина хилла вай, царна теш бехкаш бина хилла вай, царна букъ тӀехьа тӀегерзаш вай диттина хилла, шадерг дина хилла, церан коьрта чохь уже материал готовый йолуш ю-кх иза. То есть плоды уже как бы созрели, вот-вот они созрели, кийча бу-кх уьш, дац, и ду-кх суна новкъа дерг. Вай цаьрга бохург ду, юхадерзийша, вай бух тӀе юхадерзийша боху-кх вай. Суна Башланца беш болу балха чохь гуш дерг. И призыв, единственный призыв хета суна. Ткъа истори воспринимать ян ца хууш дукха нах бу. Суна истори хӀун ю? Иза кинолента ду-кх. ХӀоккхахь цхьа кадр, следующий кадр, следующий кадр, следующий кадр. Это всё слепить вместе, прокрутить и посмотреть весь этот видеоряд. Суна просто вот как посмотреть вот исторический материал, историю, и когда она имеет начало, когда она имеет конец, и когда эта история сама по себе в своём видеоряде приходит вот к твоему настоящему дню. Вот для меня вот история — это как такой материал. А царна хӀун ду? Башланца ала элира. Ахь цхьа хӀума ала ма аьллинехь, хьо цаьргара цхьаъ яккха гӀерташ верг, уьш леба гӀерташ верг, царна цхьа гӀо болх бан гӀерташ верг, уьш охьатаӀо гӀерташ верг хуьлийта цара хьо. Хетий ас бохучух? Царна ца дезало-кх хӀинца, и бакъдерг аьлча ца дезало, хӀунда аьлча, иза бакъдолчун чохь уьш чӀогӀа цхьа нелицеприятный хьахуьттуш бу уьш, эцу истори чохь цара лелийна ма-дарра гучудолу, цундела ца дезало царна. Цундела бу цара и болх беш. ТӀаккха Ӏехабала кийча волу стаг вац, и Ӏехо атта ма вуй, ша а шен даг чохь цхьа хӀума, иштта цхьа хила лууш волу стаг, цунна иштта долуш ду хьуна, цхьа дуьйцуш стаг ма вац, тӀелоцу и хӀума. ТӀаккха и ду церан галдаьлларг. Уьш дуьхьал бохуш, болх беш, и просто беш болх ма бац иза, хазна сан яккхий бюджет чу выделять еш, цхьа выстроенный болх ма буй, и дӀабоьдуш бу. Цунна дуьхьал болх бан оццул царна и выгодно долу ца хета хьуна, выгодно царна, именно царна, это церан непосредственно, церан мышленица догӀуш ду аьлла ца хета хьуна и дӀалум? И боху ас, церан мышленица догӀуш ду, цундела цара атта тӀелоцу-кх иза. Царна лаьа и хӀума, царна лууш дерг хӀун ду? Вай вон хила лаьа царна, вай истори ца хила лаьа царна, вай цхьа сброд хила лаьа царна. Ткъа и дуьйцуш стаг ма ваьллинехь, и тӀелоцу цара, хуьлуьйту цара, юха тӀечӀагӀдо-кх цара и, дац. ХӀаъ, вокхо бахара и олий, и стаг хьала а вай, и кхайкхадеш, вайна тӀе нехаш хьекха буьйлу уьш, дац. ТӀаккха и царна моьттарг бакъдерг дийцича, царна и ма-дарра хаахьара, чӀогӀа бакъ дац уьш, чӀогӀа тилабелла уьш, хаза нехан санна Ӏовжор болуш бу уьш, иштта кхидӀа дӀаболхахь дац, вай къомо хаза нехан санна чӀогӀа Ӏовжор болуш бу уьш. И ца хаьа царна, дац. Ваша, цхьа хӀума хатта мега, Медов, фамилия Кей ю бохуш бу, гӀалгӀа ву бохуш, хӀума дуьйцу, интересно просто. ГӀалгӀай? Медов, не, Медовы, это фамилия Кей буй, тайпан Кей. Церан Кей ма тайпан. Вуй, дукха Медовара, гӀалгӀай махкахь ма буй, иштта гӀалгӀай ву ца олу, боху аса. ГӀалгӀай ву, уьш алам гӀерта, и цара лелош дерг хӀун ду аьлча, тхан тайпан дакъа дуй цу гӀалгӀай махкахь долу. Уьш а шайн ворхӀе дайшкара дуьйна, шайн орамашкара дуьйна дӀа а цигахь Ӏаш бу уьш. Латтанаш а хӀинца формально церан Ингушетия юкъа догӀуш ду уьш Ӏаш болу меттиг. ТӀаккха царна юкъахь и нах, цара и питанаш хӀумаш, и теш бехкаш хӀумаш цара лело дела, тхан тайпана юкъахь иштта цхьацца семьяш ю шаьш, гӀалгӀа бу олу цара царна юкъахь. Ну, тхо вовшах кхетча, тхоьца хьа а боху, тхо нохчий ду шуна, хьала иштта ду шуна, делахь тхо иштта цигахь и олу шуна бохуш, Иштта шайна Ӏаш бу-кх уьш цара, дӀатарбала гӀерташ ду, и царна цхьа шайх цхьа зулам ца далийта, цаьргара цхьа гӀо бохуш шайна ца хилийта, иштта дӀатарбала гӀерташ, дӀагӀерташ бу-кх уьш цигахь. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Дересал, Валид. Ва алейкум ассалам. Цхьа хӀума хоттур дара аз, Валид Медов яхчуьнга. Со хезаш вуй со? Хезаш ву, хезаш ву. ГӀадуш ву. Валид, хьажал, цхьаьшта оскорбить де хӀума яц, хьажал хьо, Валид де, цхьаькха да Султан Касимов, ши-кхо саг нохчашкахь я ши-кхо саг гӀалгӀашкахь я, хьанца ош дуьйцуш долу, къамел дуьйцуш нах хуьлий, вайна юкъе цхьаккха питана долу саг веза чо. Валлахь, веза. ХӀан ду цо, тхьовра дина шу ладугӀуш вац со дина хьуна, хала долуш хьанца ухо я Султан Касимов яхчу йогӀу дина хьуна, цо тезет, цо иза, Эльмурзиев Ислам ванаш тезет, со цуьнан юьртахо ву, где-то цхьа ах километр ма яц тхуна юкъе. Цига метте тезет хан ву со. Цул безмолвный долуш тезет бӀаьрдина дац цуьнан. Йист ца хуьлуш. Аллаху акбар, нохчашна тхунех, мунех яхаш, къамелаш деш тезет дерг. Тера дан мичахь дейтта шуна? Мичахь хьайоьш информаци? Ваша, ас кхунна жоп лур ду. Видео. Ваша, ас жоп лур ду цу тӀехь. Цхьаьна ял. Собар деш, собар деш. Цхьаьна ял ши. Руслан. Да, да. Руслан, хьажал, со админ, Руслан, сан цӀе Башлам ю. А вы должен, да, Башлам, я к тебе в Грозный приезжал, мы не сошлись. Руслан, хьажал, Руслан, ваша, хьажал. Да, да. Видеоролик, мичара яьлла бая материал. Да, да, да. Ислам хьавалош ву, смерть, Аллаху акбар, смерть кадыровцам бохуш, видеоролик гина ю. Валлахи, я не знаю. Ю, Руслан, ю. Он ла ас дӀайойтар ю. Да, хьайойт, хьожа гун ву со. Ю, ю. Ас, Мехчи оскорбляхтиш вал, именно гунца цанина да. Руслан, Валид, дӀахӀоьттина тезетахь хилла ца бахуна асе. Но я хьавалуш хенахь, видеоролик ю, соьга хьатесна, соьга хьатесна как раз таки гӀалгӀай вон, кӀант. Цо хьатесна. Короче, цо и питана деш нах бу аьлла тесна. Ю, видеоролик, Руслан. Хьажал ролик, циг. Всё, всё, кхидӀа хьай вистхила, Да, да. Просто. Хьажал, Башлам, цхьана саго, пример, цхьана саго, шина саго, 10 саго, из аьллачул тӀаьхьа, деррига гӀалгӀай къаман Ӏадал дезаш да из дий? Дац. Да. Дац. Деррига обобщать беш, деррига къамал муха къамел хьан дуаш уш. Руслан, цхьана баккхар дара соьга. Давай, давай. Ахь цхьа ара а ваьлла, ара а ваьлла, хьажалахь. Хьайн нах царна вовшах а кхетта, хьайн нахана юкъахь нохчий вай вежарий бу шуна, вайгара царна агӀо цхьа хӀума ма хилийталаш, варийлаш. Вай вовшийн юкъа питана даьржа йиш яц шуна, тахана вайна юкъа питана даьржа, кхана уьйре дов хир ду шуна, лам цунах тӀом хир бу шуна аьлла, цкъа а аьллий ахь? Аз яхар? Бакъдерг дийцалахь, Далла кӀелахь хевшаш, Далла кӀелахь дон вай, Далла хууш дон. Ахь аьллехь, ца аьллехь. Ала. Дикка цхьа хӀуманга ладугӀалахь, Валид. Деха ма дийца, аьлла, я ца аьлла, ала. Ду, дагӀа дуьйцуш дац хьуна. Нохчашца со долуш долу вошалла дӀахезаш дий, хьо цецвуьгур вара. Нохчий сан вежарий бу. Аьннад, валлахӀи, аьннад. Ас хьоьга нохчий ца буьйцу, Руслан, гӀалгӀа буьйцу ас хьоьга, хьайн гӀалгӀаш аьллий ахь? Аьннад, хӀинца ях, гӀалгӀаш аьллий ахь, цкъа аьллий, да я не. ХӀинца ях, аьнна, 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 хӀинца ях. Нохчий къам, гӀалгӀай къам вежарий бу ях, хӀубба ях, хала безаш бу ях. Хьажал, хӀинца тахана, хьажал, 28-й дон, тахана сарахь тхо. ХӀинца тахана эр ду вай. 28-й тӀерена вай, кхана хуьлу иза, кхана сарахь. Вовшах кхеташ дон тхо. Тхо вовшах кхеташ, тхо баккхийчаьрга тхо дуьйцан дерг хӀун ду хаьий хьуна? ГӀалгӀай махкахь болу кей, Нохчийчохь болу кей, вай массаьрца тардала дезаш ду шуна, варийлаш, юьхьӀаьржо тӀе ма яийталаш бохуш, тхоьга дуьйцан дерг и ду хьуна. Аша дуьйций иза? Тхоьга фу дуьйцу тӀаккха? Иза дуьйцу тхоьга. Ай, ох, тӀаккха дуьйцуш хилча и нах мичара боху алий шуна юкъара? И питана Ай, шун бараш мичара боху? Валид, такой же вопрос к тебе. Вай цхьа кей хьаваккха, цхьа кей хьаваккха, хӀара вон али, хьакховдийна цхьа кей, валлахӀи, ас. Ай, сан кей я, фу яхар да хац первый. Валлахи. Хьан хӀун вочун вохуш, нохчи ву ахьа муха, со валлахи вуй хаа ма хаьа, олуш вай. Руслан, Руслан, кей тайп ду, кей тайп ду, аьхки тайп ду. Кай тайпа ду хьуна, тхо цӀена нохчий ду хьуна, уггар шира тайпа ду, тайпа ду хьуна тхо. ГӀалгӀай махкахь болу кай, Нохчийчохь болу кай, тхо цхьана гаранан, цхьана семьян, цхьана стагах хьадевлла охьадогӀуш дац, цхьанах, цхьана цӀийнах нах ду хьуна тхо. ТӀаккха? Со против ву цу хӀуманна, вий тӀаккха? Ва ахь боху, со санна нах хилчахь дац, цхьа питана хир ду боху ахь шайн гӀалгӀай махкахь. Цундела боху, кай делахь гӀалгӀай махкахь бу хьуна, ткъа хьажа боху ас хьайга, питана далой хьажа боху ас. Суна делла дац де, суна. Суна делла дац, со питана де гӀирта вац никогда. Никогда в жизни нохчийн къамах хӀума аьнна вац со, я ада долуш вац, я олучу метте олта долуш вац. Руслан, тхуна шорта хӀумаш гина, тхуна тага бага хьала ма гӀаттийна, тхо нохчий дуй, шух дӀакъастийна тхо ца боху хьуна ас, тхо тӀом гина долу нохчий ала гӀерта хьуна со. ТӀом гина долу тхо наха, тхуна дукха хӀумаш гина хьуна. Тага бага хьала ма гӀаттийнехь, и хӀун ала волу хууш нах бу хьуна тхуна юкъахь. Оццал дац хӀара жизнь евзина нах бу тхуна юкъахь. Тхуна хьеха ца оьшу хьуна, питана муха долу а ма хьеха тхуна. Тхуна юкъахь ахь хӀара дийр дуй, ахь важа дийр дуй ма боху. Питана дер дац хьуна со волчохь. ГӀалгӀай дийр дац хьуна питана, нохчаша дийр дац хьуна со волчохь. Дика кхеташ вац моцу аз яхчо. Руслан. Да. Руслан, ахь просто цаьршинна Валиди, Султан Касимов аьлла, ахь церан цӀераш яьккхинера, цундела жоп луш бохуш, хьайн Да, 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 я понимаю. Я понимаю. Аз мишта яхна, Баслан? Да, хьанца я разговоре, да, в другое русло, да, тӀеялча, юха гӀалгӀашна тӀекхухьаш. В другое русло, да, чехача, вот ты уносишь в другое русло, юха гӀалгӀашна тӀекхухьаш. Ай, цхьа, суна гӀастден. Руслан. Цхьа, да, да. Иза, хьажал, ваша, тут такая Баслан, сога дош, сога жоп далийтан, Руслан, сога цунга вистхилар. Султан, вистхилийтан. Руслан, здесь такая ситуация. Ты должен понимать, что я очень уже седьмой день дуй, там, восьмой день дуй, я от этой темы вообще отстранялся. Ас его так в начале эфира. Так, хӀора аьлла, Башлан, хазар суна. Я отстранялся. Но и отстраниться вай дича, ӀатӀийча, дӀадоьрш доцуша, до сих пор чӀогӀа хьалаойбуш, хьалаойбуш, хьалаойбуш и долу дера, шайна хеззаг хӀокху чохь хьо вистхила. Да, да. Султан вистхила, шу шадерш дистхилийта вай, вовшийн дистхилча бен вай хетар доцу дера. Цундела доху специально дац хьуна, хӀара дуй. Не, я Султан, иза хьайн вистхила Касимов, хьо шу Руслане хьан ца хатта. ЛадугӀу, ладугӀу. Руслан, хьажал, аса тахана, хӀинца ахьа цхьа бехк баьккхира-кх вайна, у чохь иштта хӀумаш доьдуш хилча, вайна со стороны нах ца оьшу вайна, юкъа фитан да, юха цхьа, вайна. Иштта элира-кх ахь, вот, хьажал, аса цхьа а эр ду хьуна. Руслан, хьо саннарш дуккха нах бу Ингушетехь. Хилийта 300 тысяч, хилийта на тот момент. 12-й года хӀара проблема айинчарех ву хьуна со. ХӀара фитӀана ма хилийталшне, аша хӀара фитӀана даржош ду шуна, шу хьалхабаьлла бохуш болу нах буй, аша сацаца жизни, аша цунна цхьана даса тӀе а вахана, хьайн бат дӀачӀагӀа. Нохчийчуьнан хабар дийца хьан бакъо яц, вай цхьана вагон чохь выслать дина нах ду, хьайн вара ден неӀалт хила аьлла. Саг вац, а мы это тогда слушали лет 10. Со Нохчийчохь вахархо вац со, со тахана Ӏуха Ӏаш ву со. Тахана, цундела гӀан ас боху, ас и тахана хӀумаш обозначать хӀунда деш ду хаьий хьуна? И деш ду, цу хӀуманна цӀе яккха еза боху ас, потому что и причина дӀадаккха, цу хӀуманна цӀе ца яьккхича, вай ха бахарх пайда болуш бац. Тахана сан гӀалгӀай дукха накъостий бу, ас и егга ах, ас хьо ах Россия сайн елча, ас къасталур боцуш. Тахана цаьрца гергарло лелош, Москва, арахь. Суна санна исламар шуна бойзуш бац. Суна дика бойзуш. Суна уьш къона хий хета, уьш достойна нах бу, иштта наха тӀехь лаьтташ ду гӀалгӀай. Иштта наха тӀехь лаьтташ ду. Ас боху цундела хьуна, со бахьана долуш лаьтташ дац къам. Со бахьана долуш лаьтташ бац, ас се самма дика ву ца боху ас. Но когда вся Ингушетия молчала, вист ца хуьлуш и шайн мах проплаченный, да, Москва проплатить бина через службы, охьа а ховшийна и баккха нах, Кадзоева, Абадиева. О чём молчала, Султан? Дуккха а бу хьуна и баккха нах. Дуьххьара 14-й года, со историк вац, со цхьа а философ вац, со цхьа а хӀума вац. Дуьххьара сайн накъостий йийцина, Нохчийчуьра, орстхой юкъара, разный юкъара нах цхьа а эцна. Хьажа, вежарий, хьажаш ладогӀуш тхога. ХӀара нах аша ма къестабахьара. Тхо ерш нах тхай хеташ, вежарий хеташ, схьадогӀуш ду. Оха аьллачарех ду тхо, поэтому се бакъо я тахана иштта ала боху ас. У меня есть это право, у меня есть предыстория своя. Я не просто, да, 10-15 шарахь вижина а Ӏийна, Давай ас хӀинца и бахка нах критиковать бой бохуш вош вац суна. Суна одновременно гӀалгӀашна олуш дерг, нохчашна олуш дерг одновременно хала хеташ ду суна. Ас бохург хӀун ду, это я интересно, я это не просто так говорю. Цундела боху ас, Руслан, хьуна цунна жоп хӀунда, хьуна это хӀунда кхета ву, и Далла хӀума хьан аьллачу хенахь, и ша ма да, ас и обозначить деш ма дуй. Ас боху цундела хан, на сегодняшний день нельзя жить именно таким манерами, нельзя жить. Да, вай диканаш юкъахь бацахьара, вай действительно уже вовшах леттадала хир дара. Вай нормально нах юкъахь бун дела, пока иштта цхьа Дала шен къинхетамца Ӏадалош ду вай. Примерно боху вай хӀинца гуш ду хьуна, цхьа къам ду бохуш бан, украинцаш, гӀазкхий тахана леташ бу, кхана и ца хилийта дуьйцуш ма ду вай дахка камаш. Мы сегодня обозначаем эти вещи для чего? Для того, что вай юкъахь дон гӀалат, вай юкъахь дон подонок цӀе йоккхуш ца хилча, и хуьлийла гӀалгӀай, и хуьлийла нохчий. ХӀун разница ю вай? Именно вай къам юкъахь фитӀанаш деш, именно вай и хӀумаш деш бу нах, лично ахь боху, суна хезна яц и ял тезет. Со хьуна хьайна и выкрикаш хезна, хезна. Суна хаьа хьуна, и выкрикаш хилли хаьа хьуна суна, выкрикаш муха ца хаьа, и Москвехь провожать беш бу, сан накъостий бу уьш провожать беш. Сан накъостий бу и бахка бераш провожать беш. Цу и аэропортахь Москвехь и мохь хьоькхуш хилча. И Ингушетехь муха ца хьоькху и мохь, хьо хӀун дуьйцуш ву? Поэтому надо реально на вещи эти смотреть. Поэтому говорю, вай тахана и бел нах буьйцуш бац, вай бакъо яц уьш бийцаш, тахана Далла хьарам нах ба, Далла гечдойла церан. Вай тахана дуьйцуш дерг хӀун ду, в дальнейшем и хӀуманаш ца хилийта. Вай хӀун дан деза боху вай тахана, мала сацо веза, мала ве веза боху вай тахана. Валлахь, Султан, цхьа минута ладугӀу со. Валлахь, чӀогӀа ду би. Валлахь, хьан ши саг вину, Аллаху декъал болба уьш. Уьш берриг бен бусулба нах. Амин, амин, амин. Ас фе хьуна. Валлахь, из къам яха хӀама цу юкъе хьоадаь децаре, валлахь, цу оагӀорахьа, укх оагӀорахьа, из къам яха хӀама. Или нохчий къам да, е гӀалгӀай къам вайна духьал даьнна аьнна, оаш аьнна, е нохчий къам из вайна, е тийша болх баьб, е зулам даьд аьнна, цар аьнна, валлахь, из айенне цу чӀоагӀа дика хетар сона. Валлахь, дог лазаш ва со, хӀанз укх юкъе долаш дола фитнат дий, цу 18-й год денз долаш дола фитнат ду хьуна аз дувцар. Цунах дог лазаш ва со, цхьа комментарий, один комментарий негативный, цхьан поста кӀал, е земельный вопроса, е ераш байнача, вужаш байнача, цхьана метте, цхьана метте яздаь вац со. ХӀана аьлча, АллахӀа хьалхашка кхоана се цӀена хургволаш, цу фитната юкъе дакъа лаьца дац аз. ХӀана цӀена ала йиш йолаш ва со. ХӀана аьлча, сона нохчий дукха беза яхар цӀагӀа, моллагӀчо фуннагӀа йохий, уьш са вежарий ба яхар. ГӀалгӀай дукха беза сона яхар, са къам да. Ше во бусалба саг дукха веза сона яхар. ТӀаккха нохчий особенно беза сона яхар, хӀана аьлча цхьа мотт болаш, ше долаш дола Ӏадаташ ца Ӏаш долаш, ше мел дола хӀама ца Ӏаш долаш нах да вай дерг. Иштта позици я са яхар. ТӀаккха иштта позици йолаш, сона из мича тӀа дувцаш хилча, из хала хул сона из. Цу хӀаман гӀо ду. Хьалла укх Башламца йистхургволаш, цкъа цу Грозный Ӏавен вар со. Унца хӀокху отдельно Ӏахайна, я чаташ йоацаш, юкъе тувсаш нах боацаш, укхун позици кхетаргйолаш, сай позици укхун дааргдолаш вена вар со, зимой я приезжал. Просто вӀашта даьлла, Башлам ца могаш хинна. Иштта моттиг хилар. Руслан, любой хенахь, любой. Башлам, цхьа минутан, цхьа минутан сабар де, цхьа просто цхьа ремарки гера цхьа момент. Руслан, Да, да. Дела реза хила, хьо санна нах дуккха сов бохийла, тахана хьо санна тӀехь лаьтташ догӀун и тахана. И маршо йий вай тахана йон, и тахана юкъахь йон, вай мир эггара, вай тонкий мир, хьо санна тӀехь лаьтташ хьуна Дела реза хила. И цхьаъ ду, хьажал, ахь боху хӀинца, сона и хала ду боху ахь и Далла. Хьажал, у чохь Башлан-ма, Не, не, цхьа минут, цхьа минут, Султан. Султан, секунду, секунду. Обозначь дайца. На, кхетта, хьажал, ладогӀа, ладогӀа. ХӀинца Башлан-ма, и аухочу вист хуьлуш бац, там молчат, и ас ала деза, туда-сюда, ош, гаттур. Это же, подожди, и критик ялахь, и нийса ма ю. Это если касается, со ву ауховец, со аухой махкахь вехаш ву, дуьне тӀе ваьлла ву, тысячелетиями со боху, у махкахь Ӏийна ву со. Но со дагестанец ма вац. Поэтому тахана Башлам сона, тахана и бехк баьккхича, почему ауховцы молчат? Почему я за них кричу, что у них там столько домов не отдают, а ауховцы молчат, аьлча? И бакъ ма ву. Цундела вайн тахана вай ешшан критик юй, и нийса ца йой вай, и аьлларг вайн тӀехь нийса ца йой, вайн тӀера гӀалат дӀа ца даьккхича ахь боху. Вай машаре къамел дан деза, вай маслахьат дан деза боху. А маслахьат далуш дац, юккъера, ас цундела ма оцу, ас сперва хьан рана ялахь, и рана, гной дӀаяьккхина мере, хьан цунна тӀехула маз хьокхийла дац, Цунна тӀехула лекарство хьокхийла дац, и рана дӀайоккхийла дац. Пока и гноит меш ю. И гной дӀаяьккха вай юкъара нах дӀабаха безаш бу гной еш берш. Иш вай тахана публично сийсаз бан безаш бу. Иш Хасуьртахь балахь, иш Магасехь балахь, иш Урус-Мартанехь балахь, вай къамаш юкъа фитӀана деш бу. Вай тахана ши къам ду бохуш дуй вай, да? Алхьамдулиллах, кхана 25 къам хилахь хӀун дан валла хьо? Цунах. Вай хӀинццалц цхьа къам дара вай. Москва, целый институт, который цу хенахь, цхьа условия йоцучу хенахь, модернизированными пехотами вай нах выслать бина бу. Царна-м хууш ма хилла вай цхьа къам ди, цхьана дийнахь выслать дина. Аша Хасуьртара аьккхий бу аьлла, давай мартахь выслать бой ма аьлла, ца митна, тхо ма ца дитна. ГӀалгӀай хӀунда аьлла дина, доминированный бу церан СД сове аьлла, апрелехь выслать бина гӀалгӀай. Ца бина, бег цхьана дийнахь, пхиъ долуш Ӏуьйран бег выслать бина. Ас боху хӀун ду хаьий хьуна, вай мостагӀчун вай цхьа къам дуй хууш хилча, вай выслать дина ши Дала хӀаллакварг ву, выслать. Вайна хӀунда ца хаьа вай цхьа къам дий боху ас? Вайна хӀунда ца хаьа вай цхьа нах дуй? Вайна хӀунда ца хаьа вай гӀиллакх цхьаъ дуй, массо а цхьаъ дуй? Вайна хӀунда ца хаьа? Вай маца хуур долуш ду и? Вай дай оьзда бонаш чекхбаьлла, вовшах цкъа а в жизни хӀунда ву? Цаьрга вовшах хӀума ца хилла цаьрга. Ӏоттар йийсар ца хилла цаьрга. Иштта нах маца бевлла уьш? Вай санна нах маца бевлла уьш хьалхе? Эхь ма ду вай лелош дерг тахана, эхь ма ду вай лелош дерг, и ду бас дуьйцуш дерг. Тахана вай и хӀумаш обозначить ца дой, вай кхана Ӏуьйранна, вай хаза хабар дуьйцуш, вай мы братья бохуш. Ӏича, вай сийна тӀе догӀур ду хаьий хьуна, вай дагестанцаш и бахки, вай братья бохуш, тхуна кӀел хи а хуьйцуш, тхо тахана, тховса дуй, тховса выслать дойтур дара цара тахана. ТӀаккха мы мусульмане бохуш, иштта тарлуш дац. Мы мусульмане. Ассаламу алейкум. Нехан хьакъ дӀадала деза. Ва алейкум салам. Вистхила мега дарий со, режим, массаьрга маршалла ду, чудойлаш массо а маршалла войла, и кӀант нислиш войла, Руслан. Да, да. Руслан, хьоьга, хьо марша войла, хьоьга хас. Маршалла. Да, да. Абрах, маситта, кху чу деш долу фитан оцу шин кӀантана иштта коча дила, и шадерг фитан цара дичтан. Да, иза машта, аьл дешан. Ас цхьа хаттар дерг дара хьоьга хӀинца. Тахана ас шуьга дӀахаьттина долу хӀума суна гам де, суна гам ца гина, суна бӀаьргадайна дац олуш. Султыгов Сираждин бӀаьрг вайна вий хьуна? Да, вайна ву. Вовш вий хьуна? Цо селхана де къамел. Вовш я, хьуна санна вовш суна. Ну, цо деш долу къамел официально саг ма вий, цо деш долу къамел гиний хьуна? Да, гина. ТӀаккха и санна кхидӀа болчара деш дерг гиний хьуна на протяжении сколько уже, 7 лет. Ас хӀинца тезет ца йийцу хьуна, и белла нах ца бийца, Далла гечдойла царна. Хьажал уьш, кхузахь ерг ситуация абсолютно разная ю. Я хӀума изначально яр долийнарг тхо дац. Тхан агӀо яц. Яр дола муха делла а хаьа вайна, яр дӀакхехьаш верг мила ву а хаьа вайна. Хьажал, кхин цхьа пример ю хьуна, цхьа масал даьлла ду хьуна ас. Албагачиев Муса бохуш ву-кх цхьа накъост. Хазна, сан чӀогӀа оьзда саг хета суна саг. Къонах саг хета суна иза. Иза цхьа хӀума хатта, цхьана хӀуманна дукха тӀе ваьлла, хьавена кхуза. Кхуза венехь, Москва ваханехь. Делахь, яр фу ду, хилларг хӀун ду? Цхьа къамел шена жоп дезаш хьавена ву, иза а ву, цуьнца венарг ву. Оцу шина сагана тахана аш еш йолу юьхь, кхуза вена аьлла, оцу нахана тӀе вахана аьлла, валлахӀи, цӀена эхь ма ду иза, хета. Хьажал. Хета, со ма чекхвалийта, со чекхвалийта уьш. Давай, чекхвала. Муса, ас боху, Муса барт беш лелаш саг ву. Цунна ца къуллуш цӀе ца йита цу наха тахана. ТӀаккха хьайна видеош бӀаьргайна яц, ца ма бӀаьргадайна дац боху. Хьоьга кхидӀа болчаьрга хьасан. Мала видео? Хьал цо юьйцу видео суна бӀаьргайна яц яхаш. Цигам дуккха момент чу ваша, цига дуккха момент чу. И кӀантам, и велла волу кӀантам, иза тхуна вогӀуш ву иза. Дукхох. Кхетий? Исторически, ментально, тӀаккха вуьшта тхан къоман саг ву иза, вай муха дийцехь а дац тахана, муха ира кегадойхь а. Амма хьуна цунна яра ца гина сан ваша, яра ца гина бохуш, именно кху чуьра оцу шина кӀанта дечу къамел хьаэцна, цу тӀе тӀожно, Руслан, иза нийса дац. Если мы говорим, хотим отделить мух от котлет, нам надо общую картину видеть. И видеть её непредвзято. Вай цхьаннах озийш яц. Тахана долу къам гӀоттина, гӀаттина. И цхьана оцу тезет йолчу нахана бала бина шуна, шу аьлча, хьо вац хьуна ас вийчуьра, цу наха. Кхетий? Цундела и хӀумаш ган деза вайна дукха вогӀу, делахь. Суна шуьца мостагӀалла ца деза. Шуьца окху кӀант ма бахара, кхана дов хила цунах, кхана лам тӀом хила цунах. И хӀуманаш допустить ца дан. Вайна юкъе кто виноват, кто нет. Ши бӀаьрг дӀакъевлина, харцо йийцаш болу нах буй, царах дика даг дац вайн кхана. Царах чӀогӀа дика даг дац, оцу нах совцабе боху шуьга. И нах официальный нах бу. И дов оцу нахана дисча ду хьуна, хьажал, и велла волу саг, и кӀант, и важа кӀант, Дала декъал бойла уьш. Иза церан цӀийнан нах бу, церан фамили тӀера нах бу, царна чӀиран бохуш нах бу. Царна дисча ду и хӀума. Кхузарчарна иштта дисча ду и хӀума. Кхалам дитта тӀаьхьенна. Аша на уровень хьажал, дерриг йолу спор хӀун ю, йолу спор хӀун ю. Вай аша цу агӀор в первую очередь на национальности переводить деш ду хӀума. Изо дня в день совцуш бац тахана, хьо хьош вац баа, хьо хьажал хьо, Руслан, хьажа а хьажий, убедись в этом. ТӀаккха кхетарг ву хьо кхуза, хьоьга харцо йийцуш стаг вац хьо. Дела реза хила ладогӀа. Аса со хьахийна дерг бехк ма билларш со юкъахь валарна, аса тӀетухар дара. Вай велла стагана вай хӀума ала йиш а яц, вай хӀума ала гӀерташ а дац. Делахь, вай и бусалба хилар и шадерриге, и кӀант вай ваша хилар и шадерриге дӀа а теттина, вай цхьа хӀума хаа дезаш ду. Цхьа хӀума хаа дезаш ду. ХӀун ду хьуна аьлча, со хӀинца и чӀогӀа осторожно ала гӀерта, со цхьанний новкъа даийта гӀерташ вац шуна. Со цхьанний иштта цхьа дагах чекхдала хӀума. Со нийсо юй, нийсо, бакъдерг иштта ган хӀунда ца го те нахана аьлла, цхьана хӀуманна тӀедало гӀерташ ву. Хьажал, и кӀанта, и ши кӀанта, уьш шайн сискал яккха арабевлла бу уьш. Уьш дин къуьйсуш арабевлла а бац, уьш гӀалгӀайн цӀе къуьйсуш арабевлла а бац уьш. Церан честь защищать еш бац уьш гӀалгӀай. Нохчийчо нохчий вийна вац, гӀалгӀайчо гӀалгӀай вийна вац, я нохчийчо гӀалгӀа, я гӀалгӀачо нохчий, хӀинццалц и хӀумаш Ӏиттадалаза дара вай, я цхьаъ вийна Ӏийна дара вай, 10, 20 стаг, вовшийн цхьацца хӀумаш Ӏиттадалуш, нохчийн къоман юкъахь хуьлуш, вай вархӀе дайшкара ду хӀара адам доладелчхьана хьадогӀуш ду и дов. И шайна юкъара цхьа довнах а, цхьа кхечу, цхьа национальный агӀонна тӀегӀийна тӀе олу, на другой уровень поднять дина, хӀокху перевести дина, цу тӀе проецировать деш, дийна адам трясти деш, дийна къам трясти деш бу и нах. И хӀума дуьйцуш болу нах. Царна шайна юкъахь цхьаъ хӀоттаделла. Хьажа, и кӀант цига цхьа а гӀазот даккха вахана а вац. Иза я нохчий охранять бан вахана а вац, я гӀалгӀай охранять бан вахана а вац, уьш гӀалгӀай бу аьлла. Я гӀазкхий бу аьлла вахана а вац. И цига шена сом даккха вахана ву иза. Национальность йиза волахь, гена доцург цигахь, я ерш а уьш цхьа езидаш бац, цхьаъ хилла бан, ну, армянаш, короче, цхьа бизнесменаш бу уьш. Бакальчука хахоле орамаш долуш ву хьуна, и цигахь и важа зуда, и Ким юй, вукху агӀориг, цара ларъеш. Иза хӀокху гӀалахь еана, Ӏийна чистокровный, и корейка олу, кореянка олу, ну, Кореяра юкъа иза хьалха хилла болу. И бу шуна, и национальный агӀо аша и ду тӀедаьккхича, тӀаккха и национальность йийца езаш ма хуьлу вай, хӀей нах. И хӀунда ца дуьйцу аша, иштта дуьйцуш хилча? ТӀаккха и хӀунда дуьйцу ас вуьшта дуьйцуш хилча? И дийца дезаш дац цигахь. И дийца ма Валид, цхьа цӀе йолуш национальный уровень даьккха. Цхьа цӀе йолуш, хьажа, и цу тӀе и даккхархьама, айана ма ду и цигахь нохчий болу дела, айана ду иза, и ду суна новкъа дерг. И ала ву, хӀей, хьадерза, вай нохчий, гӀалгӀай дов дац хӀара. ХӀара дӀо иштта дона, дӀатоьхна, хьатоьхна, эццахь хилла дов ду хӀара аьлла. Цхьа а да ца велакх. Тхо тхайчаьрга ладугӀуш ду хьуна тхо. Муфтис бохучунна ладугӀуш ду хьуна тхо. Баккхийчаьрга ладугӀуш ду. Руслан, вистхилийта, дукха вистхилар. Валид, вистхилийта, Руслан. Шу мила ву, аша ладугӀуш верг мила ву шу? Шу юкъахь барт беш, шуьца барт бан йиш ерг, шу цхьаьна ас цхьа хӀума дара хьоьга. Валид, цхьа жим кхуьуьг вистхилийта, боккъала, ма доккху. Хьажал. Хаза дац цунна юха цунна олуш. Аз да ду хьоьга. Со вац хьуна, жим иштта бехк ма билла. Со жим вац. Именно цу аэропорте, именно цу аэропорте дийша саг Ӏад веара, Мухьаммад яхаш, Тамасханов. Тамасханов Мухьаммад воцуш да долуш долу къамел, иза массанхьа долуш ду. ХӀинца Башламаз йоху цига чу, смерть кадыровца ма аьлла Башлам. Аша тӀехьа цхьа къамел деш нах бара цига, ну, аза цхьа, из выкрик хаза хуги цига кхыдар, кхыдар, я не знаю, я там не был, я был в селе, там цига таьзет болчу ковар со. Яра цигачу метте дуккха нах шен гонахь дакъа баь, цигачу хоза хьехам бира Тамасханов Мухьаммада. Яра къамаш тӀера хьан дац чохь, нохчий вай вежарий бу, гӀалгӀай цара вежарий бу. Вай цхьа бусулба нах ду, яра хьаэтта хатар ду, яра цхьаьна нах боабаь, бусулба нах, ераш бу бусулба нах, ераш бу, хоза хьехам бара цига, тӀаккха мишта олу иза, хаза безам боцчо хоза дац иза. Вот просто цхьа пример ма яц, Руслан, Суна хеза, цара дуьйцуш дерг суна хеза, ас тхо ладугӀуш ду цаьрга. Шу дуй бах ас цаьрга ладугӀуш. Валид, собар дела. Дуьне хьан дац хӀу цаьрга? Валид, собар дела, Валид. Руслан. Да. И цхьа Таймасанов а бохуш верг, и цхьа имам верг вуй. ХӀун де? Хьажал, разница ю хаьий, ас иза кхета вон хьо, Руслан. Хьажал, Руслан. И олучу хенахь цхьаммо и записать йина, и цхьаммо шучарах цо къамел деш хенахь дӀаяздина хиллехьара, тхуна хуур дара и къамел. А, йолуш ю, яхаш, валлахӀи, запись йолуш. Хьажал, и запись тхуна ца гина. Эцу Таймасхановс чукхоссина, минбар тӀера дина хьан къамел ду. Не, не, не. Именно аэропорте къамел деш яхана баша. Хас, хас, хьажал. Цо аэропортехь и къамел дина, рузбан дийнахь цо кхин къамел дина. Цу къамелехь со кхетарехь, цо деш долу къамел шу муха кхаьрдар ду, шу аша муха йийр ю куралла бохуш йолу запись га ма гина хьо цуьнга, гиний? Да, гиний. Вот, хьажал, цо дӀа а хӀоттийна, тхо тхайн Ӏедална дуьхьал ала а даьхь, тхо хӀара дан а даьхь, тхо важа дан а даьхь, даьхь тхо, шадерг хӀара дан а даьхь тхо, бохуш къамел деш. Масала бах ас, Руслан. Со хӀинца, со тахана политик вац хьуна. Со простой стаг ву. ЛадоьгӀча, ас хьехамиг ладоьгӀча, сан кхетам муха хилла, кхетавой ас хьо. Со простой адам. Сан кхетам муха хилла. И бохучу хенахь тхо даьхь, ну, тхо тахана положение тхан тяжёлый йолу дела, аша куралла хӀунда йо боху. Цхьаъ далахь, Ӏоттара тхан кур ду бохуш нисло цигахь. ШолгӀа нислуш долу къамел, Руслан, къиндера валлахь иштта аларна, шу шайчарна, шайн Ӏедална дуьхьал ду, бур-бур аьлла дош ала ца даьхь, оцу хенахь дӀа оцу тхоьгахь хӀара а ду, важа а ду бохуш къамел ду. Имам ма ву и, Руслан. Если бы цо аэропортехь дина долу къамел, аса минбар тӀе хьала а ваьлла, шеко яц суна, ас суна ца хаьа, может, со нийса ца кхетта хила а тарло, может, со галваьлла хила а тарло. Но тхуна хьаяийтина йолу ролика, цуьнан Хьамзате имама пятницехь рузбан дийнахь хьадеш долу къамел, между строк олу цунах, между строк а ладогӀа волавелча, цхьа бесхребетные, накачанные, пафосные чеченцы, которые не могут сделать то же самое, что мы, ну, вот между строк аьлча, иштта кхета вай. Но, однако, ещё показывают свою вальяжность и высокомерие бохуш къамел ду цо деш. Цо бохуш дерг конкретно хӀинца тахана эшна дина, Руслан. Вай хьан тӀедалуш ду аса? Цо олуш долу къамел а и видео ю бахахь, дика ду, алхьамдулиллахӀ, цо аэропорте аьлла, и видео яра в первую очередь чукхосса езаш, Руслан. ГӀалгӀаче, хьажал, Руслан, гӀалгӀаче, галгай, оша, канаш, первый и ислам хьакъ кхачале цуьнан дакъа. Хьакъ кхачале, Дала декъал войла. Чукхоьссинарг 20-й постехь байина болу ялх, ворхӀ нохчийн кӀант ву чукхоьссина. ХӀунда аьлча суна новкъа ханера иза видео, яйнара суна. Суна новкъа ханера иза. И видео, и ислам цӀа а валале до хьуна иза. И ислам, и адам цӀа а валале чукхоьссина. ТӀаккха цу видеога хьош верг хьой, сой ма вац, Руслан, цуьнга хьош верг. Дукха нах бу. БаьӀ нах бу. ТӀаккха вай шиъ кхета вовше вистхилча, вай вовше гӀиллакхах кхета вай, дӀаолучунах вай вовше дистах хуьлуш, вай цхьаъ хилар тера, вай къамелах кхета, ца кхеташ болу нах мел дукха бу, охьахьоьжча хьажа делахь. Чукхуьссуш велла стаг ву, иза цу агӀор, кху агӀора йо тӀаккха баха цӀечой, нохчийн къоман тайпана дакъа а ду, нохчийн къоман а ду цӀечой. Цига агӀо иза ду. Кхетий? Ну, таханлерчу дийнахь хьан диканиг олуш долу меттиг чукхуьссуш берш кӀезиг бу, цхьа сан гӀалгӀай вара воккха стаг, маж йолуш воккха. И ролик яьънера соьга, ши часть яра цуьнан. И вара, массара цӀена нохчийн байракх а хӀиттийна, чукхоьссина, къоман юкъахь барт хила беза, къам бехк бац, хӀара важа бохуш. Шеко яц, и видео чукхоьссина, дукхахьерш чукхоьссинарш нохчийн пабликаш яра. ГӀалгӀаша, суна хаа хууш паблик, гӀалгӀаша эр дац вай, но цу агӀор пабликаша цхьана стага кхоьссина вац, кхин цхьана дас кхоьссина вац. Вай проблема хӀун ю? Диканиг олуш долу моментта вай хьакъ эцна чу ца кхуссу, хӀунда аьлча и чукхоссахь, нохчийн ши, гӀалгӀайн ши барт хир бу. Кхетий? ТӀаккха бохург царна юкъе питана долур дац, царна юкъе дов долур дац. И момент чу ца кхуьссу. Амма и кусок хӀинца, ой, аьлла смерть кадыровцам бохуш чу кхоьссинарг яри, зато и кусок хьа а яьккхина дӀасаяьржо хиъна. И диканиг олучу хенахь, аэропортехь диканиг олучу хенахь, шу ца кхоьссина Мухьаммаде, молле, имаме. Цо хьала а ваьлла, и къамел деш хенахь, хьажал, Руслан, хьала а ваьлла, тхо дехьа бохуш долу къамел ахь деш хилча, тхо дехьа оха тхайчунна и, оха тхайн Ӏедална важа а олу бохуш, ахь бохуш хилча, со муха кхета веза, Руслан, хьо муха кхетар ву? ХӀинца ас хьоьга дӀаьхьа, тхо дехьа хьуна хӀара ала, дехьа хьуна тхо важа ала, дехьа хьуна, ну, тахана положение иштта ю тахана, сан харц ца оьцуш дац, хьо муха кхетар вара хьайх иштта хӀума аьлча? Хьекъал долуш ву, кхетам болуш ву. Интересно хӀума аьлча, Ӏедална. Хьай? Шайн Ӏедална дуьхьал шу хӀума ала. Мишта хӀума ала? Оцу башланца боху шу, короче, Ӏедална дуьхьал хӀума олу аша. Шуна это как бы с рук сходит. Нет, цига боху-м, иза-м цо, ас боху-м, рузбан дийнахь цо Кхетар цхьа вопрос. Хьовсал, цо рузбан дийнахь, Шу я, как я могу, шена волу сага хьалха жоп дала шун чийсу хан. Аз ма де ас тхьовдане сехар. Шу я, къамел са хотя бы дӀакъоставе, хьан цо башлам зехчо жоп дала вар со, хьан, башлам хьажла, шу яхаш гой хьан, берригаш массанега яхаш сан ма хетий иза. Цудухьа яхаш, хьан цо тхьовдане алари, иштта гӀалгӀай, иштта бу гӀалгӀай, веш бу хьалдар, Ӏовдар туда-сюда аьлча, уже гӀалгӀай яхаш, со юкъе вода кхавар, а са ийла иштта яц. Са ийла иштта, са ярмо ийла дукха нах бу, нохчий дукха безаш, нохчаш царний вошал дезаш дукха бу, лахьна долуш новкъа хуьлу яхаш. Иза мо да хьан мекъе даьча. Бакъ, тха ма ду иза ойла. Руслан, валлахи, биллахи, таллахи, шен ворхӀе ден неӀалт хийла, бусулбачу нахана юкъе, шина вашана юкъе питана дан лууш верг, и ши цӀе Ӏанадайта лууш верг, и цу юкъе цунна лууш ву, цунна хуна, цунна тӀаьхьена неӀалт хийла. Амин. Амин, амин. Хьо дац хьуна, хьо дац хьуна царах хьуна ма моттара. Но и султанас ма-аллара, вай тахана, гой хьуна, тахана со нийса ца кхетта хила тарло аса хьехамаш. Тахана эзарнашкахь нах бу тахана, Хьамзатига хьехамашка ладугӀуша, цо дуьйцучара. Эцу Мухьаммаде Таймасхана ладугӀуша, кхечу молланашка ладугӀуш бу. Таханлерчу дийнахь иштта къамел деш хилча, Делахь, соьх муха кхетар бара теша? Муха аьлла теша ас аьлла, имам боху доккха хӀума ма ду. И стаг, кхечарна массарна Ӏилма дӀалуш волу стаг ву и, дӀакхайкхош волу стаг ву и. Междиг минбар тӀе хьалаваьлла, Делан салам хуьлда цунна, Мухьаммад-пайхамарс кхайкхам ма бара, хьалаваьлла кхайкхам беш. Да, и санна долу хӀума деш хилча, может, со нийса ца кхетта хила тарло. Но ас боху хьоьга, хьалаваьлла тхо дехьа, оха и до бохуш долу хӀума хилча, масала боху аса. Ахь шу дехьа бохуш хилча, тхо ца дехьа бохург ду ахь и? Я тхо иштта кхечу кепара ду бохург ду? Шуй тхой дан ма дац. И вайна юкъахь йолу мнимая граница йоцург, Руслан, хьо хӀинццехь со волчу хьавагӀахь, валлахи, биллахи, таллахи, сайн дена хьалха юьхьӀаьржа гӀой со, хьо сайн ваша санна хета а хетта чу а валийна, сайн долу напха а делла, сайн долу дика а дина, хьошалла а дина, сайн вешел, сайн собственный волу вешел хьо хийра хеташ валахь, сан ден неӀалт хийла суна. Да, башлам, аша Ӏа къамел де ма вери цу гӀана. Я хам гӀовсу, Ӏа тӀеэца бо. Вай юкъахь и дац, вай бохург хӀун ду? И нийса ца кхеташ долу, деш долу къамел деш хенахь, наха и хӀума дӀаязйо, нехан и хӀума Ӏаьткъа, вовшах кхета. Цхьа а ма вац хазахеташ Ӏаш. ТӀаккха тахана ахь олийла, ас олийла, и вай и проблемаш, шу бехк, ша бехк, хьан бехк бу, Руслан, хьуна тӀедуьллуш схьада а вац, я суна тӀедуьллуш стаг вац, вай вовшех дистхила дезаш ду, вай вовшех дистхилча бен, вай вовшех кхетар дац, вай кхетам хир бац, вай вовшех кхеташ дистхуьлуш хилча, вай вовшех тӀехуьттуш хилча, Делахь цо аьлла и, эццехь и аьлла цо, ахь бах цо иштта аьллера, ас хьоьга сразу и ду ас бохуш дерг дарий, и доводаш ярий, Руслан? Да, да. Цхьаъ аьлла хилча, вукхана цо и ца аьллехьара, ма чӀогӀа дика дара. Дарий? Да, да. Ахь хӀинца и хьан дуьйцу къамел ду ахь, кхечу кхана ахь бах ас цкъа ву хӀума ца, кхечанхьа дӀавахана, сайн хӀинца дог йовхо ю, хӀокху чохь болчеран дог йовхо ю, ахь кхечанхьа а вахана, Ӏункар даьккхина, тӀекӀал даьккхина, доцург а дуьйцуш, питана дийр дац аьлла. Башлам, ва Башлам, хьажал, цхьа вопрос ю хьан. Далла геш долу цу Алмазов Адаме вешиг хаттар дӀатӀадехьа видео ери хьуна тӀаккха. Нохчий къаманца фуд, малд аьллачул тӀаьхьа цуьнан вошас дан къамел хазадий хьуна, видео яйний хьуна? Яйна. Яйний хьуна? Яйна. Муха хӀама аьлла, фу аьлла цо? Нохчий къаманца Дала кхелла хӀама дац, аша вай вежарий бу, аша вай вежарий къам хӀума бу. Руслан. Аз хьан дица тезеташ делла яхас. Руслан, просто. Руслан, я адамий вежариш, я исламий гергарчу наха, я эфире баьхкина, исламий гергарчу стагига вистхила тхо. Дистхуьлучу хенахь. Цхьана дас хьан ца бац цигахь. Вай буьйцурш уьш бац, Руслан. Вайшимма буьйцурш уьш бац, цара диканиг. Ай, уьш Ӏа буьйцуш бу нах бий, башлам. Уьш дехьа охьарахь, сехьа охьарахь болуш бу. Националисташ я, валлахи, бакъ. Болуш бу уьш. Тхугахь бу, шугахь бу. Ну, алхьамдулиллахь, дукха бац уьш вайн хеташ типа. Далла кӀезиг болу уьш. Далла метта вогӀур, метта вогӀу волу. Далла вошалла долу уьш, кху къамаш тӀе. Вай и дийцина аьлла хӀинца, дийцина, ца дийцина, разница яц кхин. Лучше оставить эту тему, наверное, да? Что гӀуллакх яц хьуна, хӀунда аьлча. Абсолютно хийцина хӀума дац. Вай, короче, мы ничего не сможем. Иштта хетар, не знаю я. Чингиз. Одно и то же, одно и то же. Аса Руслан, почти что бархӀ де даьлла уже мел инцидент хилла кӀира ду цига. Эцу юккъе со почти 100% вот да хӀума дац. Из вай-м Ӏад Ӏалчт ма дарий, Ӏад Ӏийр ма дарий вай. Вай хьовсал, вай нийса доцург хӀун ду, Чингиз. Тахана вай Ӏад Ӏаш ду, вай Ӏад Ӏийр ду, вай вежарий ду аьлла. А и вайна юккъе цӀур болла гӀерташ болу, и Русланца буьйцуш берш, ас вайна юккъе и цӀур болла гӀерташ берш, цхьана минотана совцуш бац уьш. Уьш вай цӀий охьаӀенийта гӀерташ берш бу. Вот хӀинца, Башлам, цу Руслане, хӀинца Руслане хаттар дакъа ца вай. Вот хӀинца вайн лерган там бег дуьйцуш, вай вовшах Ӏича, вай проблема решить ца хуьлуш яц. Яц. Цундела вай и тайпа нах муха сацабо дуьйций вай, и далла кхузаш оагӀас. Нийса ба. Ва, хьо ву решить вала проблема, иштта йолу решить йолу яц. Хьоьга хӀун далур ду ала? Вай цхьаьна стоп аьлча, стоп дар яра вай. Вай хӀун кхер ду вай, вот что мы сможем? Единственное, мы можем кхузахь къамел дийца. А хӀун дийца, накъост, Султан? А хьо хӀун далур ду? Суг, Бушлан хӀун далур ду вай, ала? За нас решают. Зачем зря здесь собрание устраивать? Суна, если прямо сказать, суна иштта хетар. Дийца, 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 ну, там Чингиз, ас ответ ло цу хӀуман. Тахана вай за нас решает боху я, вай за нас решает боху я. Ты часами говоришь, говоришь, тот говорит, этот Руслан говорит. Все вы говорите, часами къамел деш ду боху я, вай часами дуьйцуш ду боху я. Клянусь, да. Вай кара хӀума дац вай. Вай цхьаьна дерг. Хьажал, ас хьо боху цундела хан, ас хӀинца ахь часами говоришь боху, Чингиз. Ас боху, тахана ас лелош долу бахьана ду хаьий хьуна. Вай кхана, вай дезал вовшах ца латийта бахьана лелош ву-кх со. Хьажа, вай дезал никогда в жизни летар бац, я летар бац. Не будет этого. Реально стехь цун чӀогӀа генахь ву хьуна, Чингиз, цхьа жима ойла е. ХӀара хьо чохь именно и дийцан, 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 и дуьйцуш болу нах буй, и дуьйцуш болу нах, нохчашна хӀумаш язъеш болу нах, о, шу куьпчий, о, шу хӀун яздинарг, шу хӀун яздинчара хьайо лу шу, шу сбор ду шу бу. Всю жизнь хьадаьхкина ду, я, Хьоьга чу вер бохуш, цхьана хӀума а дац. Собардайса, минутан, собардайса. Иштта ахь вогӀур ма чу. Вовше ларам болуш, цхьаммо аллах чекх а валите, вукхаммо массара подряд хӀокхунах вай балаган ца еш, вай вовше ларам чу веза. Ла а дугӀуш, ша висхила ма ваьлла, микрофон отключить еш, вай базар ца еш хӀокхунах, вай нормально вовше кхета дезаш ду вай. Вай по очереди висхилийша вай, вай шу. Суна къинтӀера довла ас и Чингиз иштта, вай дийриг эрна хӀума ду аьлла, цо дегги дӀахьокхуш долу дела бара, эрна дац дера ара. Дийца дезаш, вовшах кхета дезаш ду-кх вай, вай дийцан, дийцан цхьаьна тӀедахка дезаш ду аьлла хета суна вай. Нохчий бахшана. Вроде цхьа, хьо цӀахь Ӏаш ву, хьо, са цӀахь Ӏаш ву. Ай, ас дийцина хӀугар ду, ала. Хьан, хьан хӀун дийцина, накъост? Это высший эшелон решает. Вай хӀун дийр ду? Вай максимум мы можем за своими, вай дегдуг ду максимум, если получится, за своими семьями уследить. И ду вай дегдуг. Мича ву къамел вай, вай дӀавала, ахьа хӀун дийца? Зачем? Со вац, я реально говорю. Сайн хетарг ду ас дуьйцург. Кхуза вахийна, тикток чохь зудбераш а вай къамелаш юьйцуш, баккхийнаш а политикаш юьйцуш. Ну, иштта къамел дуьйцуш ду-кх вай. Ну, зачем там? Движение свободы. А движение хир ю туда-сюда, доккхун, цхьа хӀума хир дац. Салам алейкум, вистхуьлда. Вежарий, хьовсийша, цхьа хӀума ала, Чингиз. Вай диста ца луш, вай высший эшелоно решать йийр ю, вай карахь хӀума дац бохуш дерг, и абсолютно нийса дац. ХӀунда дац ас кхета ву? Как раз таки иза таханлерчу дийнахь, и хьехам бина волу имамо. И ду цо бохуш дерг. Шу цхьа хӀума олуш дац, шу дистхила дехьаш дац, шу дистхуьлуш дерш тхо ду, тхо дехьа тхайчаьрга дистхила боху, и ду. Таханлерчу дийнахь гражданское общество ю или вай ду, вай тахана лахарчу уровнехь барт хила, вай барт болуш, вай хӀара дов дӀа а дерзийна, хӀара дӀадерзадайта, вай хотя бы цхьана хӀуманна, дика хӀуманна тӀе дахка ца хьаьжча, вай решать деш хӀума дац бохуш, тӀаккха-м, Москвано решить дийр дара иза бохуш, вай Ӏад Ӏийча хӀун ву цо? Границы царна хьаоьцу вай масала хӀара шадерг дӀадоладелла. В 2012, 18-м году Москва, Москва, Москвано решить дийр ду, Москвано хӀара решить дирий? Ца дира. Я Дудаевс ца дира, я Масхадовс ца дира, я кхечара ца дира. Решить ца дина вайна тӀе кхаччалц. И къастдар, и вай ца дарий, вай пассивность юй, и хила йиш йолуш яц. Вай тахана юьйцург истори ялахь, вай берт даккха гӀерташ далахь, вай цхьа, тӀаккха, если вай цхьа хӀума решать деш дацахь, хӀокху чу вай гулдала а оьшуш дац, вай вовшийн дистхила а оьшуш дац. ХӀара-м исторический паблик ю, со-м и именно вай эцу хӀуманна тӀедала хьавеана вац, вай истори юьйцу кхидӀа цу проблеман тӀе нисделла дера дистхуьлуш ду вай. Шу дукха дахарш, сан чӀогӀа дехар дара. Вайга решать далуш хӀума даций, вай карахь хӀума даций бохуш, вай къамел иштта деш хилча, тӀаккха исторический, цхьа жимма ас юха листа, хьалха листа, ас шуна тысяча примеров ялур ю-кх, тысяча примеров. Иштта эцу хӀуманна тӀера дӀа а дала. Масала, хьаоьцу вай 1854. Собар де, сан минута. Тысяча атагинец, Чингиз. 1000 гӀалгӀа царна чу-чу бахана цӀий Ӏанийна. 1000 атагӀой, 1000 гӀалгӀай вовшийн латалет. Исторический факт ю хьуна ас хьоьга юьйцург. ГӀазкхичо и дӀаязйина. Нохчаш цӀий Ӏанийна, нохчаш победить дина, 2000 уьстагӀ Ӏа а баьккхина, шайн ГӀазкхи ву, дӀаяздинарг ву. Ву. Яздинарг ву, шаьш. Хьажал, собар де, собар де. И факт исторический хилла, цӀий Ӏана а дина, вуьш верг вен а вийна, уьстагӀий хьабала, уьстагӀий хьабалийна аьлла, дӀаяздина ваьлла иза. Таханлерчу дийнахь цу хенахь вай къастош хӀума дац, вайга доьзна хӀума дац, шадерг решать деш царский Россия ю, вай хуьлуш хӀума дац аьлла дӀадирзиний цу хенахь? Ца дирзина. Иштта цхьана стага ара а волий, хьажал, хӀара питана дӀадаккха деза. Мархий баттахь кхузза мораторий кхайкхира. Дукха дахарш. Аша хьаъ ца олу, оха дӀа а ца олу. Всё, соьга телефонаш йиттина, хьо Ӏад Ӏахьара, хьо Ӏад, со Ӏад Ӏий, тхо Ӏад Ӏий. Бутт ца белий, ши кӀира даьллачу хенахь, эца Муса, как раз таки Албогачиев Мусас, вова, Руслан, хьо Ӏад Ӏахьара аьлла. Со веанера, со кхеро. Ну, со Ӏийра, хӀун яздина, соьга ала ма ца деза аьлла, и дӀаволавелира Бойсхаре, ког ца хилар, куьг ца хилар, кхидерг ца хилар. Цо цхьаъ нарушить дира, цо шозза нарушить дира. Тахана хӀун боху хаьий хьуна цундела Русланца? Русланца, я вообще ни один раз не затрагивал ни чеченцев, ни чеченскую границу. Хьагайтийша боху цо. И он один из рупоров, который это орёт больше всего. Именно иштта нахана тӀе никто ничего не решает бохуш, вай баккхий нах Ӏад Ӏийна, вай Ӏедал белло Ӏад Ӏийна, вай шаберш Ӏад Ӏийна. Если мы сегодня все молчим, значит, мы согласны. Со согласен вац, со суьйлий ву алийта а согласен вац со, со отӀалвина ву ала а согласен вац со, сан къамел латта ца хила алийта согласен вац. Со согласен воцу дела, и деш долу карташ липовый долу дела, кхидерг долу дела. Со тахана ара а ваьлла, эцу пуьччан ямартлон дуьхьал вац, со санна волу бусулбачу стагана, бусулбачу вашана, цхьана цӀийца волу, цхьана меттаца волу, цхьана гӀиллакхаш долчун вац. Амма питана деш волчун дуьхьал ву. Вай тӀаккха каждый Ӏад Ӏийча, давайте, хьовсийша, тӀаккха чу хьадина ас баьхнашкахь ду-кх шуна, со просто со хьавеачхьана, ас дӀагойту шуна, и страничка дӀагойту шуна, и карташ дӀагойту. Соьга хотту, ахь хӀинца опровергнуть дича хӀун ду? ХӀун дуй? Гонахьа Ӏаш болу суьйлий, гуьржий, массо а гӀазкхийн мотт хууш болчун, истори хууш болчун. Любой чу граница, хаш-даг, Кавказ, чеченцы аьлла битта ма динехь. Дап аьлла статья хьалаьр ю хьовсал, на самом деле хӀара ду, юьйцучул харцо хӀара ю аьлла. И ю-кх разница. Со Ӏад Ӏийча, вай Ӏад Ӏийча, дӀадийририй, дӀадоьрзий? Вай-м Ӏад Ӏийр ду, но Дала тӀе ма доуьйтийла иза. Таханлерчу дийнахь кхана цхьана питане Ӏуьргу вон, вай Ӏад Ӏашшехь, цхьаммо вон, нохчийн сий тӀе а кховдийна, цхьана цӀий Ӏанадо, бехк боцуш волу стаге. Масала, хьаоьцу вай и вийна волу кӀант санна. Бехк бац цуьнан, хӀума дац цуьнан, карийна стаг вац, цхьа хӀума дац. Всё, дӀадели кхин. Вийний кӀант? Вийна. Цхьаммо хӀума аьллий? Цуьнан гергара нах боцчара. Ца аьлла. Вай Ӏаддитина, вай атта хетта. И хилла-кх вайн. Вай Ӏаддитина, вай и Следственный комитето, да, Следственный комитет, МВД цара болх бан беза, шеко яц цу тӀехь. Вай ма дац царна дуьхьал. И бах вай овхахь болчеран цӀенош дӀало, вай Ӏад Ӏийча. Цара мы правильно сделали бохуш Ӏийр бу и суьйлий. А вай ца Ӏад, вай бах дӀало Ӏовхошийн цӀенош дӀало, маьждигаш дӀало. Иштта тӀедогӀуш дуй. Историна тӀедогӀу и, Ӏар дахарна тӀедогӀу и, Ӏадаташна тӀедогӀу и. Нийсонан тӀехь, Дала ма баххара. Башлам, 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 вай накъош цхьа хӀума объяснить де. Овха Ӏаш вон Султано тахана ГӀалгӀайчоь ца йийча, Пригородный район ца йийча, ГӀалгӀайчохь бончара овх ца йийча, вовши ца дийча, вай цхьаъш дуй, муха хаьгда вай, барт муха хир бу? И дай вай дуьйцу, вай дег Ӏад Ӏийча хӀун гӀердонаш ду? Суна тахана, со войтур ву-кх аса Пригородный район, Осетия олучул. Аса войтур ву-кх со, тешо, расстрелять войтур ву-кх аса. Аса Ингушетия вер ду-кх. Вежарий, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам. Со аьлла хьожу ас дою. Ви со вайнах ву, гӀалгӀай нохчий къесташ вац, иншаллах. Пригородный районера ву. Шуьга ладугӀуш ваьгӀав со, йистхила мегий гори со. Вистхила мегар ду. Мухьаммад, и ваьлчхьана вистхир ву, вистхила тайна, хьаша ву. ЛадугӀуш ву со. Хьан вистхила, вистхила. Вистхила. Вежарий, я хӀама, дукха йовзуш ву со ерриг истори, цигахь ложа уллуш ву бехкан аз дой, девеш ву, царна хьалкхийна ду тхо. Да, машалла. Амин. Бусалба мел волчун бейнаш вежарий, Аллахь къахетам болку, Аллахь ши диканца дӀанийсо долу де гӀуллакх. Амин. Вай цхьаккха дов дезаш дац, саги цӀий дезаш дац, Аллахь ши лор долу де. Я фитнат, я вӀаши вежарий къасташ хилар, къасташ аьлча, вӀаши разногласия хани, сахьабаш болчу хан тӀехь. Но пайхамар хьадис ду, саллаллаху алейхи ва саллам, не разделяйтесь. Из разногласияш хулаш е, цӀий мухкаш хан, цӀий долаш да харнен дукха болаш волчу тайпана тӀа долаш да из цӀий. Но вай динца тӀедирза, Далла пайхамар яхачун тӀехь кӀал вай ца совций, вай барт ху бац, вай вошал ху дац, хӀана аьлча, дино яхачо, дино яхар цаӀ да, вай охьа, шоье, азе яхаш до хӀама, из уже противоречие хулаш дина хӀама да. Пригородный районе тӀехь Дала аьнна дале яхь. ДӀахо вайна юкъе долаш до лаьтта граница шай безам мел бейт, из лаьтта шуна а да, тха а да, вай цхьа лаьтта да-кх деррига. Вай дехьа оагӀорахьа, вай вежарий бовзаш тӀом хам, ух оагӀорахьа хам. Вай цхьана дайна лаьтта да из деррига. Вай хьалкхувш латташ да, вай тӀехьенна лаьтта да из. АллахӀ ше барт цхьаъ болба вайнех къаман. Къахетаме волчу Дала ше гӀалгӀай, нохчий, охьа, охьа дерг яхараш, Дала ше вайна юкъера дӀабохалба, Дала ше зуламхой вай лаьттара дӀабохалба. Амин. АллахӀ ше барт цхьаъ болба вайнех къаман. Дала ше Къуръанний, суннат тӀехь дӀачӀогӀа данна, цу дин тӀехь латта, АллахӀ ше низ лолба вайна. АллахӀ ше барт цхьаъ болба вай. Амин. Дала ше я этта долуш долу зулам вайна юкъера, Дала ше дӀадоккхалда зе зулам доцуш, кхы дӀахо сов хӀама доцуш. Амин. Вайна дуккха хӀинца я Палестине этта долуш долу вопроса тӀехула вайгахьара дуккха я куьйшке гӀерташ бу, Дала ше аьтту ма боккхалда цара вайна юкъе хӀама отте. Амин. Дала ше вайна юкъе зе зулам де гӀертарш, Дала ше цох бохалба. Дуккха вежарий бу, со сай алиянца ву. Вайна юкъе хӀама долу гӀерташ, оза да, Ӏедал да, кхадар, кхабараш бу, но Дала ше оттар дац, вай цхьацца хӀинца ладийгӀа аз, вай де да хӀама дац, хӀама дац яхар, вай де да хӀама да, вай эггара чӀогӀа вай дуьхьал де долуш да, хӀама тахьаджуд ламаз де дуьа де да вай. Дала ше жоп лур да вай дуьхьал, Дала мукъалахь. ХӀана аьлча, 10, 15, 30 тысяча саго дуьа дечул тӀаьхьа Дала жоп ца луш дуттал да аьнна хета цунна вай хӀама. Дала шен кӀал ма дутталда вай керста наха. Цара деш долуш вайна дуьхьал зулама Дала шен кӀал ма дутталда вай цу наха. АллахӀ шен барт цхьаъ болба вай. Дуца дуккха да, вежарий, шуьга ладугӀу да ас, со йисте ваьллар. Дела реза хила, Дела реза хила. Амин, ахь массо а дика де шун, юха тӀаккха ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Кху чохь иштта тема яра, вайга хӀун далур ду, Ӏедало дан дезаш ду иза, цаьрга бен хӀумма далур дац бохуш. Масала, цхьа пример хӀоттор ю ас. Тахана и Москвахь хилла йолу и ситуаци тӀеӀоттаелчу хенахь, вайна и нехаш схьахьоькхучу хенахь, доцург дуьйцучу хенахь, пуьччаш буьттучу хенахь цу наха хилларг хӀун ду ца хаьаш, ну, хаьара, цигахь цхьа герз дехий хаьара, кхидерг хаьара, но и негатив яц, цига аура хьаллетта йолу негатив юй, смерть им бохуш, маьхьарий беттарий, мехкан тезет хӀоттадарий, кхидерг, кхидерг. И муха хилла ца кхеташ, соьга хаьттича Ӏедал дара. Царна уьш а кхеташ бацара, хӀара хӀун ду, хӀара муха ду. Вай СВО-хь цхьа нохчи ма вийнера цара, вай Тайсум ма вийнера цара дона, хӀинца ши кӀант ца хууш велла, специально вийна а вац, дӀа схьа герз кхеташ хуьлу иза, цхьа драка ю иза хилларг дона, цхьа хӀара вуьйр ву ас аьлла вийна а вац, иштта нисделла иза, но и хӀума леладаллал хӀума ма дац и, аьлла нах ца кхеташ бара. Масала, тахана аса, тӀаккха кхиболу вежарша, и хьалхе дуьйна дӀадогӀун цара юьйцучул хабарший, уьш вай къоман сий тӀе кхийдарий, цара яздина хилла йолу и сообщенеш вайгахь сохранить яр бахьана долуш, и видеош сохранить яр бахьана долуш, и хронологи сохранить яр бахьана долуш, любой, хӀинца уггаре тахана царах чӀогӀа мохь бетташ верг вуй, цо цхьа 6 шо хьалха дина долу къамел вай дӀадиллар бахьана долуш, тахана ас сайн тӀе камера а хьажийна, ас сайн и даже олуш дерг массарна а олий, тӀаккха а дац церан вай къоман ала хӀума. Кхетий шу? И бу болх, и ду вай деш дерг. Тахана ас, например, сайгахь йолу материал царний, сайгахь болу гӀирс царний, ас тахана дукха хӀума дӀадовзийтина, цхьа в курсе боцуш болу нах буй, царна догӀун лелаш дерг хӀун ду. Башлам, ахьа тӀечӀагӀор ду аьлла хета суна, хьо реза хир ву аьлла хета суна. Тахана нах цецболуш нахана хьагуш дерг, иза 2018 года хьийкхина болу мохьий эхо ю тахана хьахезаш ерг. Кхин хӀумма дац. И цу хенахь и митинг ца хиллехьара, цу хенахь и шен молодёжь пропаганда а еш, нохчаша вайгара латта даьккхина бохуш, и хӀуманаш юьйцуш догӀун, цара шен молодёжан тӀе гарзнаш а ухкуш, цхьа а хьалха вайх догӀун, шен мостагӀий беш цара и хӀума ца лелийнехьара, тахана и мехкан тезет хир дацара, тахана и как несчастный случай дӀадирзина хир дара. Кхетий шу? Иза тенга тӀера догӀуш ду, собар дила, ваша, собар де, со хӀинца волон дукха ца хьуна со. И тенга тӀера догӀуш ду дӀагайтина дела, тахана дукха болу нах в курсе бу. Тахана проблема, соьга хаьттича, проблема хӀун яй? Проблема нохчий бац, царна проблема. Нохчий царна мостагӀий бац. Нохчий цкъа догӀна, цкъа гӀалгӀашна догӀна мостагӀалла гӀиртина а бац, я мостагӀалла лелийна а бац. Цкъа догӀна суна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, аьлла, чохь дуй бекъа ас, я суна бевзачара, я суна цӀаллиг вара цӀа, хотя соьх ингушофоб олу соьх дӀасаболчара. ВаллахӀи, ца лиъна суна гӀалгӀашна массарна а вон болх хилийта. Делан дуьхьа ца лиъна, я хӀо Башламана ма ца лиъна. ХӀара Башлама, хӀара инзаре, шен дагахь дерг хьахоуьйтуш стаг вара, инзаре догӀна. ХӀо ма-дарра дӀаволу, последствиш даже ца хьожуш, шен дагахь дерг гӀортоле охьадулло кху, хӀунда аьлча шен дагахь дерг хьуна хӀун ду хаьа. Я хӀокхо ма ца аьлла дин къоман дуьхьал цхьа дош, шен дахарехь суна хӀара дага мел вогӀу. ХӀара обычный, до такой степени, цхьа хуьлий, цхьа самый обычный гражданский ву хӀара, хӀара цхьа а Ӏедал белхало вацара, я Ӏедалца связь йолуш вацара, хӀара историк ву. ХӀокхо шен дагахь дерг массанхьа меттехь дӀадийцина ду. ХӀара накъост суна дага мел вогӀу, даимна бакъдерг дийций вай, хӀара мостагӀалла ма леладай вай, хӀарамаш Ӏаддитий вай, ма еш провокацеш, ма еш, ма дийцийша тхо, но нагайче хьаделладай, кумикше хьаделладай, тоьар дац, ма леладе, и ма ала, важа ма ала бохуш лелла ву, хӀара со ву иштта лелла, кхиберш бу иштта лелла. ХӀинца метте чохь вайн веана хьаша ву, Кадзоев ву, и бохура-кх хьайн фамилия, бохурий? Оздоев, Оздоев. Оздоев, и Оздоев, ваша, ю, тӀаккха хьо марша вогӀу, хьоьца хаттар дала мегар дарий ас, ваша? Да, мегар ду, ваша. Делахь, ахь хьайн къаьмнаш къастош вац аьлча, ахь хьайн вайнах ву аьлча, тӀаккха хьоьга, ахь бусулба дин а дийцина дера хьоьга цӀена, чисто дон цхьа а дагахь цхьа хуьлий цхьа. Гамо йоцуш, хӀума доцуш, цхьа бусулба стаг ву, бусулба стаге санна хоттуш дон ас иза. Хьайн АллахӀ дуьхьа ала бакъдерг. Сийлахь хир ву хьо, ахь бакъдерг алахь. Хьайн Делан дуьхьа ала бакъдерг. ХӀара бехк, хӀара харцо, Стенга агӀор йогӀуш ю хӀара дийцахьа тхуна, хьайн АллахӀ дуьхьа. Аз ваша до последнего ладийгӀа вахсак, последний бехканиг ладийгӀа аз. Нах хьадуцуш до хӀума уже согласовать я, компани соединить я, ахар хьадуцучохь, йоккха акцеш ахарга йолуш, 1% ма цун вайши къаста болуш бо мариг ма йоцуш, ди йох момент. Адамаза, ца истолт адам йистхилар ши ма дара ян. Но укху огӀу ахар хьаюьйцучохь, цхьа огӀу ю, кӀал кегнах тахана со нийсвала йиш йолуш вара моттиг вай лоръеш. Из зӀамсаг, уьш кегнах бейнарш, хьала, из кӀезиг затронуть, мехкан тезет алар. Из зӀамсаг чӀогӀа дуьненан дашо кӀенг вара из ислам, дукхаш вайна бусалба наха гӀо ден зӀамсаг вара из. Валла ши юьхь ца гайташ, ши валла малув ца хайташ, дуккхачу наха миллионами гӀуллакх даьд цу саго, саг йоьллеш, цӀенош деш, кхидолуш долу гӀуллакхаш деш, ну, валла из доацаш, суна тахана са кхетамахь долуш долу хьалехь, из единственное, из герз даккхар догӀуш дацар, дӀахо физически вай даьхен денз хьадогӀуш ду-кх, вӀаший чу-чу водуш ву-кх саг, вӀаший латар латар ду, но харцо я нийсхо яьнна тахана хьо кӀал а волуш, тахана хьуна тӀе иззал ницкъ тӀе бахьа а бахьаш, хьо ларъеш латташ моттий, со кхетташ дин оагӀорахьара нийса ву хьо, а дӀахо я Ӏаьдал, я политикаш, я хӀумаш суна вообще интересно яц, хӀана аьлча со, ну, леладеш вац хӀумаш. Но дин оагӀорахьа лаьрхӀача, тахана хьуна доверить я, хьо цхьа мах бе, хьай цхьа моттиг ларъеш латташ хьо вале, тахана цхьана дийнахь этта вац хьо, дуккха хьалха до этого моттиг латташ хьо, ну, хьай моттиг ларъеш. Со кхетташ дин оагӀорахьа хьай моттиг ларъе езаш ву хьо. Оздо, ас хьажалахь, кӀентий, со вац ца ло шуна, ас коротко олу шуна, хьовсалаш. Оздо ву бара къашар. Оздо, хьажал, ас хьоьга бакъдерг дийца элар. ТӀаккха ас хьайга бакъдерг дийца аьлла дехар дича, хьо суна къаьстина и Вайлдберрис юьйцуш ву. Ас хьоьга юьйцург Вайлдберрис яц, ас хьоьга дуьйцург 2018 годехь дуьйна дӀа хьадогӀуш долу хӀума ду ас хьоьга дуьйцург. Ахьа Вайлдберрис аьлла хилча, иза Вайлдберриса лаьцна хаттар дан лаьа суна. Проблема яц, объяснить до. Иза-м юха дуьйцур ду, иза-м кхуьнан тоьар ду вайн дийца. Меги, Вайлдберрис боху. Ца кхийтар бац, ца хила ма хуьлу моменташ ца кхеташ. Со кхийта, дика ду. Хьажалахь. Оздо, и Вайлдберрис хьахайоккху вайшимма. И цо Бекханас Барахоева веанчу хенахь цо дина долу къамел хаза ма хезна хьуна, хезий? Хаза де. Цо элира цигахь, цигахь герз а хила дац, цигахь хӀумма а хила яц элира цо, элирий? Элира. ХӀун аьлла хета хьуна, пича буч вара иза? Валлахьи, хьуна дин оагӀорахьа нийсхо е йиш йолуш вац, хӀана аьлча цигахь камераш хьайна, цигахь дин дац. Ваша, со кхета, со просто коротко вопрос далла, юкъара вала гӀерташ вара со, шу Ӏадуьтур дара шу юкъа. Цу-м ала гӀертарг хӀун ду? Цо цигахь, цаьрга кӀенташкахь герз а дацара элира цо, цаьргахь хӀумма а яцара элира цо, элирий? И пича буч вара цигахь? Валлахьи, цо хьоьга ала ответ долуш вац со, но юридически кехат цаьргахь долуш дале, юридически, цо ала хӀума долуш вац со, но герз цаьрга хан дац аьлла, лично хӀо Бекхана герз хан доацар. Оздо, хьажалахь, со кхета ву хьуна, хьо Дела бакъ дуй боху хьуна са, цаьргахь герз а ма дара, и герз цаьргахь дуйла минимум виъ стагехь цаьргахь герз а хилла хьуна видеош тӀехь. Хотя хьо видеош ца гина а вац, хьо цунах ца кхеташ вац, дуьххьара хьо хьавогӀучу хенахь ахь кху чохь цхьа хаза дин дийцара ахь, вайнах ву элира, но бакъдерг дийца лууш вац хьо. Цунна тӀехь галдолу вай ша дерриге, хьажалахь. Видеош тӀехь, дуьххьара и видеош чу, собар, собар, со хӀинца волу, со хӀинца волу. Дуьххьара и видеош чу кхиссинчу хенахь, единственное, и ца гина, возможно, Сираждин Султыговна ца гина хила мега иза, са гуш болу нахана массарна гина хила дезаш ду иза. Эццахь дӀадетташ герз ду цигахь, увеличение даже я оьшуш дац, замедление я оьшуш дац, шучара хьала а даьккхина детташ герз ду цигахь. Хьажалахь, и цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, хӀинца аша дийца ма дуьйций, и цхьа а видео тӀехь гуш а дац, и хьагина сурт а дац, Адам Алмазов олуш волчо цхьана нохчичун куьг каргош, цуьнгара тапча а яьккхина, ведда веана бохуш дуьйцу аша. И тхуна гина дац, тӀаккха ахь дуьйцуш долу кехат, шен кехат долуш, уьш болх беш бара бохург, иза со цохь теша йиш йолуш вац, хӀунда аьлча суна гина и кехат дац. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг. Уьш охранехь балха хилча, царна тӀехь ЧОП форма хила езаш ю, любой форма хила езаш ю царна тӀехь. Уьш охранехь хилча, цаьргахь герз хила дезаш ду. Герз а доцуш охрана иштта меттехь ца хуьлу. Любой охранегахь герз хила дезаш ду. Уьш туька охранять еш бац, кара дубинкаш эцна, уьш офис охранять еш бу, хьан дийцарехь. А уьш официальный балха бу бохуш хилча, цаьргахь официальный герз хила дезаш ду. Если и лаьцна цхьа арара балийна ОПГ юй, тӀаккха цаьргахь герз хила а, ца хила а тарло. Но цигахь герз ду. Галдаьлла кху ду хаьий хьуна, Оздо? Тхо тхайн дегнаш кӀеда хиларе терра, тхайна дикачу хӀуманех теша лааре терра, тӀаккха тхайга хьадуьйцуш дерг вай, ну, нохчий, гӀалгӀай вежарий бу аьлча, тхуна хазахета дера, тхо теша, дуьйцуш долу динех теша тхо, буьйцуш болу бартех теша тхо, Оздо. Тхо цхьа доггана цхьа хуьлу атта хӀума тӀелуучу цхьа наивный ду тхо нохчий, бакъалла бакъ долуш наивный ду тхо. Тхайн къотӀалла дина ду баьхча, магуьйту оха, дуьту оха, хуьлу, бӀаьргаш дӀахьа бо оха. Тхайн сий тӀе кхийча, магуьйту оха, Оздо. ХӀун ду хаьий хьуна, Оздо, хӀун ду хаьий хьуна? Шуна цхьа хӀума ца го, Оздо, шуна цхьа хӀума ца го. Шу балана кӀел дуьгуш ду шу, Оздо. Аша тхуна беш бала бац, аша шена беш бала бу иза. Цигахь Ӏаш болу провокаторш бу, цара шена беш бала бу иза. Аша тхуна деш хӀума дац. Тхуна хьагуш дерг, тхуна хӀора дина аьлча санна гучудолуш дерг, эцу махкахь шорта провокаторш хилар ду тхуна гучудолуш дерг. Тхо ца дезаш нах хуьлу, нах буйла гучудолу тхуна. Кхин ма дац хьуна, Дела реза хуьлда. Аз, суьйста вогӀуш, аз герз суна бакъдерг аьлча, цу видео хьийжав со, сайн мухӀалла хьажа аьтту баьлла хьийжав со, цигахь цхьа ши сийле ву, герз даккха гӀерташ. Ну, доккхуш дац и герз. Аз, къонах Сица дӀагайта мега хьуна. Сица хьо Дела минот дӀагайта мега хьуна. Можно я тебе щас это оружие покажу? Два-три момента. Ас дӀатохуш хан юй. Это мазхаб. Герз дӀатухуш, герз хьалдоккхуш, герз тухуш стойкехь, хьуна любой позу гойту хьуна цигахь. Валла, сон гина ма яц хьуна видео баш. ХӀун герз ду, интересно? Ваша, хьо со санна Делах тешаш ма ву хьо, вуй? Иншаллах. Делах дуй баа йиш йолуш вуй хьуна и видео ца гина аьлла? Валлахи, биллахи, таллахи, укх орахь герз дӀатохуш видео яйна ма яц суна. Цхьана шина саго, цхьана саго цига герза ка етташ яйний суна, иза мала къонахчо, иза хан делла хац суна, шена иза хӀама хьатӀаэтташ, иза дӀатода доцуш, иза къонах вале, Дала шен иза леладина, иза мулал къонахчун. Иза хьаэтташ момент, иза хьалдоккху доцуш. Но бусалба сага, бусалба саг герз хьалдоккху долуш вале, Дала шен иза дӀатода, иза мулал ца бусалба сага, шен бусалба вежа дуьхьал. Дуьненан хӀама бац. Гуш ма ю хьуна, Оздо. ХӀара хӀокху хӀара дика гуш ю шуна хӀара? ХӀара гуш ю? Йо. Ю, хьажал. Оздо, соьга дика ладогӀалахь, дин дийцан вай массарна хаьара. Хьажалахь. ХӀара меттиг гуш ю-кх вайна. Меттигахь хӀара со стороны гӀалгӀай буй, уьш болу меттиг ю, хьажалахь, меттигахь даже замедлить йина вайн иза. Хьажал, уьш чубогӀучу хенахь, хӀара са гуш ву вайн меттигахь волу, и герз хьалдоккхуш ву хьуна. И цхьана кӀамма маӀаш хьокхуш вац хьуна, маӀаш хьокхуш вац. Хьан гуш ву хьуна иза, хьажал? Хьажалахь. Меттигахь герз хьалдоккхуш ву. И цхьаъ ву, хьажал, и цхьаъ ву. ШолгӀаниг. ДӀатохуш гуш дийца. Хьажалахь, хӀара стойка гуш ю хьуна, цунна карахь ерг цхьа хи тухуш пистолет ма яц, цунна карахь ерг яц. И мала ву вообще? ХӀа, всё понятно, короче. Ну, и ю и проблема, ваша, и ю и проблема. Хьайн хьагойтуш хилча, хьайн ца хаьаш санна, и мила ву вообще боху, ваша? Са Аллах, Аллах, видео, хьан цхьа йийцаш йолу видео, со вообще гина яц хьо ваша. И гуш ву хьуна? Де ву. Ваша, боккъал ца кхийча хила мега. Вай, вай. Могуьйту, могуьйту. Мухаммад, Мухаммад, воккха хила тарло, ца гина хила тарло. Меги, иза дуьту вай, со, меги, со цхьа а проблема яц. Ну, и таг герз тухуш ву-кх вежарий, вуй, Оздо, хьоьга боху хьуна. Герз тухуш ву-кх, хьалдаьккха ду-кх и герз. Герз хьалдаьккхина ду-кх цунна. Меттигахь и цхьаъ ву хьуна, меттигахь герз хьалдаккха гӀертача, меттигахь и цхьаъ, хӀара сийли ву йохур. И суна суьйли ву, ас суна ца хиттина, и бакъдерш суьйли ву ас, но эз джазбан юхь ву, эз. Ву бохуш вара, и суьйли ву бохур. ХӀа, ас хӀинца нисса а йина, кхин цхьаъ гойтур ю шу. Мухаммад, Мухаммад, Оздо, Мухаммад, цӀе Мухаммад яри хьан? Ӏела. Ӏела, Ӏела. Суна видеоша дукха гина, бакъдерг со цхьана хӀуманах ца кхета, ХӀинца суьйли ву элира ахь цигахь. Цо, шиъ ву элира цигахь, шиъ. Бекханас хьабохучигахь ялх бен вац бах цо уьш, ялхий бен. Цо цигахь ялх ву, шиъ суьйли ву ца аьлла цо, цигахь верг ялх гӀалгӀа ву аьлла цо. Кхин хилла вац аьлла цо. Цигахь бархӀ стаг гуш ма ву цигахь дукха. Не, не, иза гуш ву, хьан аьлларг бах ас. Цигахь продолжение ю, ас вежарий. Собар дела, Мухьаммад, собар дела. Аз ду, хьажал. Иза, ас суна и видеош гина яц суна, ас хьоьга сразу дӀабахна хьо гойтуш. Ас со хӀун ала гӀерташ ву. И видео суна гина яц суна, валлахӀи, яц. Хьажал, Ӏели. Таханлерчу дийнахь хьо чу вогӀуш ву, масала, дехьа агӀор валахь, вай дуьйцург хӀинца моделировать деш хӀума ду-кх вай дуьйцург. Чу вогӀуш ву, хьуна цу юккъахь суьйли ву ца хаьа, хьуна мила ву ца хаьа, дехьа агӀо цхьа парти ю, сехьа агӀо важа парти ю. Цу парти юккъера герз хьа а даьккхина, суьйли чу тохахь, хьамо тохахь, цхьаммо герз хьа а даьккхина, герз тухуш хилча, и суьйли чу тоьхна, и суьйли чунна юха толахь аьлла, эцу меттехь, иштта меттехь дов долчу хенахь, герз дӀай-схьай тухучу хенахь, хьо суьйли ву а ца го, хьо нохчи ву а ца го, хьо гӀалгӀа ву а ца го, хьо гӀазкхи ву а ца го. Ас вообще бохург ду тахана, дойна юккъе нисвелча, и дӀакхеташ долу герз хьанна кхеташ далахь, герз хьаладаьккхина ган ма гинехь, тем более сотрудникаша всю жизнь шайн болх бина, герз хьаладаьккхина ма гинехь, герз дӀатухуш хуьлу, схьатухуш хуьлу. Ас и сайн ситуаци ца бах ас. ХӀинца кхидӀа хьайн просто къасталур дац бохург ду сан цу юккъехь мила валахь, хьанна кхетча бакъдерг дийца. Хьагайтахьа, Мухьаммад, хьайн кхидӀа. Хьажалахь, хӀинца хӀара Адам ву Алмазов. Ас хьуна до этого, ас хьуна шиъ гайтар, гайтарий дуьххьара, меттиг ас хьуна шиъ гайтара, уьш дӀабаха, так, тенга вара. Метта хьажал. Оккхахь цхьаъ вуй хьуна, меттигахь хӀара дагавогӀу шуна, хӀара наха востокхахь лаьтташ волу, герз хьаладоккхуш хилла волу. Оццахь шиъ вара хьуна и шиъ. ХӀинца хӀара а ву, метта ган, хӀара цхьаъ ву, меттигахь шолгӀаниг ву, оккхахь. Юха перелистаем дон, юха цо оккхахь и къамел ду, меттигахь хьажалахь, хӀуьш цхьа лифт чу бовдуш бу хьуна уьш кхузахь. Метта Адам Алмазов ву хьуна. Хьажал, и цо лаьццага цхьа волшебный палочка яц цуьнгахь, дерг герз ду, иза накъостехь. ТӀаккха цо йах кӀенк ву элира цо цигахь, йах гӀалгӀа ву элира цо цигахь. Иза ас хӀинца гойту хьуна цигахь, мила гӀалгӀа вара, хьажалахь. Так, хьажалахь. И толпа гуш ю хьуна? Ага. Уьш йах хилла ца Ӏа хьуна. Ас хьуна кхин цхьа интересный хӀума гойту хьуна, хьажалахь. Кхин интересный дерг ду хьуна. ХӀара список ю хьуна. ХӀара список ю хьуна, Ӏедал дуй, гӀазкхий Ӏедал. Цара цигахь хилла болу гӀалгӀай буй, церан хӀоттийна список ю хӀара. Хьажал, кхузахь 15 стаг ву хьуна. Шиъ эцу юкъахь велларг ву хьуна, царна Дала гечдойла везан Дела. Дала ялсамани хьаьший бойла церан везан Дела. Оха ца аьлла дац. Оха аьлла масийттаза ду хьуна. Аша, короче, ладно. ХӀара 15 стаг ву хӀара. Ялх хилча хӀокхе кхаччалцан хуьлу иза. Ялх хилча хӀоккхул хуьлу иза. 15 хилча хӀоккхул хуьлу иза. Хуьлу? Ялх вала уьш балхьари, ялх стаг валхьари, эццо буьйцуш цигахь нах хир бацара, денга а ву. А хӀокху хьажалахь. ХӀара гой хьуна, стадион ю хӀара, гедио. А, ву дукха адам дуй? ХӀаъ, ду, ду, дукха адам ду. ХӀинца ахьа эцу юкъахьа, хьажалахь, ахьа эцу юкъахь ялх бен гӀалгӀа вацара, биснарш, хӀо цунах там, осетинаш, кхиберш бара аьлча, цигахь хӀума хийцалуш дац, хӀунда аьлча цигахь йолу банда юй, и банда. Хьан сохранённый видео йий цигахь коридоре яьккхина йолу? Иза ма яц шуна гина. Со стороны иза цхьа входе йолчу хан, и коридоре хан, и видео йий. Мухьаммад. Ала гӀертарг, тенга тӀе вало гӀерташ вара. Адамана шен харцо, шен пичча гуш хилча дуй, эцу адамо и дӀаала деза. Хьайнаш барий, неханаш барий бу. Дуй, къаьста а ца деш. Ткъа кхин цхьа хӀума ду. Ас хьуна хӀинццехьа, Дала мукъалахь, хьуна и хезар ю хьуна и видео. Хьуна и хезар ю, цхьа а шеко йоцуш. Хьажалахь. Хьуна хезаш ю я? Вай, из кхин тӀам ду, из хьовр ди, хьуна вайла дӀа а тесна, наравне цига Ӏадилла бен. Аварцаш, гӀумкаш, нагайцаш, дех калмыкаш, цига дахарчу къамашца вӀашагӀ хьаьхна новый къам ду. Из новый къам массарна хиннаб де старый, шоай, шоаш произойти де, къам поглотить де гӀерташ, потому что у них нету истории. Они образовались как народность. в середине 17 века, ничах деца вертери, вай история, вай дийхьун хьацаз Бузуртанов Руслан бек. Дела алейк хейла. Вот алайну нюкъо. Мала ву къамел де? ХӀара доца вайнах дог олушчола, хӀара типа ахь вуьйцучо вайнахизм вуй, вайнах шу вай баркъ, а вот иза и вайнахизм вуьйцучола группи чохь, ну, канал тӀехь эр ду-кх вай, хила ду хӀара къамел, хӀара YouTube чохь хила ду хӀара, со гал ца ваьлла хӀара къамел. Сан хьуна иштта гайта запись мел дукха ю хаьий хьуна? Ай, шайн деана ал тхо и наха доцург дуьйцучо. Ну, вай и нах бар яхаш, и цара дуьйцур яхаш, вай, Кхин хаза дерг хозуьйту хьуна, оздо, ас кхин хаза дерг хозуьйту хьуна. Для меня это просто, для меня, знаешь, тряпка половая, которую в 96-м, 94-м году зачали русские. Ай, дӀаяхка, дӀакъовлучун баги, вообще, дӀаяхка, удалить де, вообще, кхалнах гӀуллакх кхача дац, цой Дала мукъалахь, кхалнах ладугӀу деза хӀума дац. Са уьш мел дукха ю хаьий хьуна, ваша? И гал, и дукха, и гал. Кхалнах гӀуллакх кхача, кхалнах гӀуллакх кхача, кхалнах ладийха цхьа вывод де, хӀума кхача дац, иншаллах, кхочуш дац. 94-й бежари, дехьа-сехьа, бовбо Дала мукъалахь, бовбе хӀума гӀуле. Дала шен андал латта да плечом плечо. Пауза. Дала мукъалахь, цара ладугӀу деза дац вай. Мухьаммад, Ӏели, вайн гина болу хӀинца кхидӀа иза дика геча ца геча хӀума алаш вара. Таханлерчу дийнахьа, Мухьаммад, Ӏели, хьуна, ас абсолютно бехк ца бира, хьуна ца гина хилар, хьан бала ца хилар тарло. Питана долу Русланина ца гина хиларло. Питана ца дезачарна, вежаралла дезачарна ца го иштта санна долу хӀума шеко яц цу тӀехь. Амма милла валахь, милла политик валахь, милла саг валахь, цу юкъахь ша бехке хилийта цхьанна дена ца лаьа, нохчашна шаьш бехке хилийта ца лаьа, гӀалгӀашна шаьш бехке хилийта ца лаьа. ХӀораммо шайн агӀо оза а дийр ду, хӀораммо шен агӀо дуьйцур ду. Велларг а Далла хьалха дӀавахана, виснарг а, цомгуш лазийнарг а Дала маршалла дойла царна, веллачарна Дала декъал бойла уьш. Со ала гӀертарг хӀун ду, таханлерчу дийнахь суна и гина, цо хьавеана тезетахь и аьлла, тоьшалла дан ца магара, тоьшалла бохург хӀун ду хьуна, последний инстанци ю, цо бохург бакъ ду аьлла, теша ца мегаш хилара бахьана ду. Тахана вайна хӀинца а ма-дарра дийча Ӏела, следственный мероприятеш дӀайоьлхуш ю. Следственный комитето хьагойтур ду. Болх бинарг мила ву гойтур ду, ца бинарг мила ву гойтур ду, муха хилла а гӀазкхаша хьагойтур ду и кехат яздина. Суна цхьа хӀума ала лаьара. Кхана вай юьхьӀаьржа хӀуьттур долу хӀума ца хуург ца дуьйцуш, и следстви дӀаяллалц хӀара дина. ХӀун бах теша, муха хила теша аьлла, собаре хилча, Дала дийцина долу, пайхамарс дийцина долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долу собаре, собар дина, и муха хила теша, боккъала муха дара теша аьлла, собаре хилча гӀолехь дара вай. Вайна хӀинца гуш дерг цкъачунна, эцна агӀор хьаӀенош, сехьа агӀор хьаӀенош, шу а ма бай иштта-иштта, тха а ма бай, шу а ма бай иштта-иштта бохург муха нислуш ду хаьий хьуна, Ӏели? Шу а ма бай иштта бохург таханлерчу дийнахь, хӀинца и чу веана волу и кӀанто гайтина йолу материал, ас гайтина йолу материал, хьажал, хӀара иштта ас шучара и багӀий, тхан дӀагайта хӀара ду шуна аьлла, дӀа ма гайтинехь, и шу а ма бай иштта-иштта бохучарна юкъа нисло тхо. ХӀунда нисло хаьий хьуна? ХӀунда аьлча дац суна хӀара бакъдерг, дац суна, ма теша. Ма теша, таханлера питанийн къамел ду, таханлерчу дийнахь Руслан шу ваьлча элира шена ца гина и ролик аьлла. Суна гина и. Суна и сурташ а, видеош а, масала, интернет чохь ерш шайга почти что гина суна. Бохург ду хьуна, ас иштта сеца еш ца гина, ас кольза гина со. Цундела ас сайга и хӀума хьахийначу хенахь, суна оздой бойза, дукха хӀокхахь вай Ӏаш болу оздой, суна уьш сайн къомах дакъа дуй хаьа, оздой, чӀинхой вежарий буй хаьа, вай къам а вежарий дуй хаьа. Цундела суна бен дац, аса-м оздо валахь бен дац, цӀечо валахь бен дац. Сан къам ду и, кхетий хьо, сан цӀий ду и. Шуна отдельно къаьмнаш хетахь, суна ца хета, вай цхьаъ ду. Амма цхьа хӀума ду. Тахана эцу видеош вайна хьагайтинарг хӀун ду хӀокху чохь Ӏаш болчарна, YouTube чохь хьоьжуш болчарна? Хьагайтинарг цхьана стагах хӀокхо и бахар, хӀара тхайниг вара тхо тешна. Хьан мел еха маж ялахь, хьуна тӀехь мел чӀогӀа пес ялахь, хьо мел чӀогӀа Ӏилма долуш стаг валахь, Дала тахана иштта дуьне дора, ша мел ду массо а агӀора ласта а деш, гайта а гойтуш, нехан харцо, пуьчча хьагойту и. Хьагуш ду и. Тем более Москва, массо а метте чу Ӏиттина камераш ю, массо а хӀума ю. Суна соьга хаьттича, и хӀумаш дуьйцуш берш барий тахана, и хӀума хьакхаделларш шу ду, Мухьаммад, Ӏели. Хьан гергара воӀ лазийна ву, веллачеран шу кертахь ду и, шу лазам бу и. Шеко яц цу тӀехь. Цуьнан жоп дала церан дайш бу, церан хӀусамаш ю, церан тайпана гергара нах бу. Амма вай бохург ду, вай и хӀума къоман тӀе аьлла, дехьа ма даккха бохург ду вай иза. Къоман тӀе аьлла, ахь дехьа ма даьккхинехь, хьагой хьуна тахана, первый суьйра хьакхаьчна ролик, и шу ю мезий шаьш ма яра йолу. Хьо гӀалгӀай махкахь бай а бай беза, уьш ара а баха беза, Ӏедалиг а ца хоттуш, ата а атта дӀабахийта беза аьлла. Первый хезна аудиозапись, и сурташ юкъадали, и хӀума юкъадали, юкъаяьлла ю и аудиозапись. Юха и 20 постехь хилларг ю, юха кхидерг ду, юха кхидерг ду, юха кхидерг ду. Иштта гӀара олий, тӀаккха кхуьйга хьадогӀу. Вай генахь Ӏаш ма дац, вайн юккъахь ринжа дац, вайн юккъахь хӀара цхьа мохк бу кхара вай мел бийча. Кхуьйга хьа а догӀу, шуьга дӀа а доьду. И шадолу хӀума тахка а тахкина хууш хилча, хӀара хӀума цкъа чекхдаьлла полностью хьовса-хьовсина хӀума хиллалц, выводаш а ца еш, къоман тӀе а ца тосуш, болх беш бу хьовса, бехке мила ву хӀора ду, бехке мила вац хӀора ду, къаман тӀе дехьа а ца доккхуш, беллачеран Далла хьалха бу уьш. Уьш юьхьӀаьржа ца хӀиттош, лазийнарш юьхьӀаьржа ца хӀиттош, вай собаре хила, собар дина, заключение хӀун ю а хьаьвсина хӀума дан деза вай. Тахана уьш муха олу аьлча, муха нислуш ду. Тахана цуьнан царна 1% ярий, хӀокхуьнан 99% ярий бохуш долу къамелаш соьга хаьттича, иза шина агӀора нийса дац. ХӀунда дац аьлча, дехьа агӀор верг зуда ю, сехьа агӀор верг цуьнан цӀийнда ву, церан цхьа бизнес, цхьа хӀума ю цигахь. Дехьа агӀо берш а нийса бу, сехьа агӀо берш а нийса бу. ХӀунда аьлча, иштта болх беш бу, хӀорш а болх беш бу. ХӀорш а Ӏедалца бу, вуьш а Ӏедалца бу. Цига хьабаьхкинарш хьабаьхкина болу нохчаш царна Ӏедал белло а хилла, судебный приставш а хилла, царна а герз кхетта лазийнарш а бу, тӀаккха и шадерг хьагур ду иза, вай сихдала ца деза. Вай цхьа а бакъ веш вац, вай цхьа а харц веш вац, аса-м вац, хӀунда аьлча суна ца хаьа дерг шадерг. Суна ца хаьа, хӀунда аьлча, ну, суна цхьа хӀума хаьа. Самый доккха зулам, питана муха хуьлу? Любойчу меттехь. Толпа юккъахь цхьаммо герз хьаладоккхий, милла валахь, и пугач бен яцахь, и взрывпакет бен яцахь, къаьстина меттиг нислой, мел верг, шен тӀеман гӀирс царна лелаш верг, цо гӀарт олий герз хьадоккхий, иштта Ӏаьнна ду-кх вай, гӀар олий, дӀатухий, схьатухий, и хӀума нисло. Мел нисделла вай, ца хууш герз кхетта белла мел бу нохчий, мел бу гӀалгӀай, ца хууш герз кхетта белла мел бу. Ца хууш таханлерчу дийнахь, некъа тӀехь дӀабоьлхуш лаьттачехь машена царна ца хууш тӀе а тоьхна, дийна семья е охьаюьллуш мел меттиг бу. Мел дукха меттигаш бу иштта бу. И ду вай бохуш дерг. ХӀунда аьлча тахана суна бен вац, и оздо валахь бен вац суна, Эшбату валахь бен вац суна, нохчи валахь, кхин верг валахь бен вац, аьккхий валахь, милли валахь иза, я чӀинхо валахь, вай къам ду хӀара. Вайна къаьна цкъа диканиг динехь Далла хьалха юьхь кӀай хир ву и, вониг динехь Далла хьалха жоп дала дезар ду. Лишний къинош ца летош, вай боху тахана, белларш, со уьш буьйцур бу аьлла вацара, со-м сайн дагахь, вай цхьа истори хӀуманна аьлла дӀаволавеллера, но суна хаьара и тема хир юй, хӀунда аьлча аса юха тӀаккха боху, со хӀара тема поднять ца еш уже ворхӀалгӀа-бархӀалгӀа де ду, аса тахана бен поднять йина яцара, чу баьхкина хаттар динчу хенахь. Суна вайн юкъахь маслаӀат деза, но маслаӀат муха деза суна? Дехьа агӀор, сехьа агӀор цхьатера болуш. Кхалнах буй, маьӀнах буй, дехьачеран бехк буй, дехьачара совцо беза. Сехьачеран бехк буй, кхал балахь, маьӀ балахь, оха тхайнаш совцо беза. Цхьана агӀор совца а бина, вукху агӀор совца ца беш хилча, цунах барт ца хуьлу, цунах маслаӀат ца хуьлу, цунах дика ца хуьлу. Я цунах питана хуьлу, зулам хуьлу. Хьо воккха а ву, хьан сий до, ахь вистхиларна хьуна Дела реза хуьлда. Амма ас юха тӀаккха мел жима ву аьлла валахь а, хӀоранна вай дуьйцучу хенахь, Делан салам хуьлда цу Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьлларг вайн массарна хууш ду. Бакъдерг ца дуьйцуш верг шен умматах вац аьлла. Тхуна тхайн бакъдерг дийца лаьа, Ӏели, хьуна хьайн бакъдерг дийца лаьа. Амма шеко йоцуш бакъдерг дерг АллахӀ Дела ву. Сан дог теш ду АллахӀ Дела бен ву. Но суна цхьа хӀума хаьа. Тахана йолу ситуаци соьга хаьттича, крайне тяжёлая ю, хӀунда аьлча, муьлххачу агӀора тахана бӀаьрса дацахь, муха воккха стаг валахь, цо боху, сурташ церан сохранить де, тӀекхаьччахь охьа а ата уьш бах цо. Таханлерчу дийнахь мехкан председатель ву и. Махко харжа а хаьржина, хӀоттийна председатель нислуш ву. Масала боху аса. Шен хьажал тахана цо и хӀума бах, масала боху. Ахьа, Ӏеле, хьуна ца гина видеош яра кхин гина шери. Цу тӀехь мила ву ца хаьа хьуна, мила вац ца хаьа хьуна. Масала, питана дезаш волу стаго хьаъ эцна, разный нехан, со а даже цу юкъахь хила воцуш волу, сурташ чукхуьссур ду, интернет чохь сохранить дийр ду. И ца хууш, бакъдерг ца хууш волу, кхана кхин кегий нах, ямарта тешна бехк, сан хӀорш бу аьлла, цара тоьхна я вехь, я лазавахь. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? И Ӏенар дуй? Ӏенар. Вовше летар буй? Летар бу. Вовше бойур буй? Бойур бу. Ас цундела ма ялира и. О, 1000 атавой, 1000 гӀалгӀай вовше летта аьлла. Ас просто так ялина ма яцара исторически. Иштта хуьлуш ма ду и хӀума. Цхьа кега-мерза хӀуманна тӀера дӀа а долалой, и саца дой, и дийца а дийцина хьовсал, вай бакъо яц къоман ала, шеко яц. Къам декъа бакъо яц. Ош далахь, дехьа валахь, сехьа валахь, хьа ала деза. Куьйган бехке волу стаг, цо жоп лур ду. Всё. Къам не надо трогать. Я дехьаниг ца деза, я сехьаниг ца деза. Но и олуш волу стагга хаза махкахь массанхьа гӀара а лоруш хила деза. Тахана ван-ван сурташ суна ца хаьа, цо бохуш, муьлха сурташ кхуссур ду, цхьа хьуна ца гина йолу видеош ма гайтара, да, аьлла циге 10, 100, 30 нохчичун сурташ ю кхоьссина, цхьанхьа тешна бехк ямартехь. ТӀаккха хӀокхара дӀайийр ю, схьайийр ю, хӀора ду цунах. Лулахош буьйлар бу, керстанаш куьйгаш хьекхош. Ай, шен акхаро яра гӀовше, гуттар а бойуш Ӏаш вара шен байта, цӀий Ӏанита бохуш Ӏийр ву. Вай хьекъале дац, вай хьекъале дац, вай цӀий сиха ду, вай баган дола ца до вай, вай зударши баган дола ца до вай. ТӀаккха вай цкъа ла ца доьху, вай ла ца духарх цо дуьйцург эзарнашкахь. Цундела нохчи йоӀо запись яьккхина. Эцо деш, эцу зудчо деш долу къамел, эцу кхалсаго деш долу къамел хезна, нохчи кхалсаго къамел деш долу хьажал, аш дина долу тезет а кхидерг, кхидерг аьлла. Хьаолу, дӀаолу, тӀаккха церан боьрша нах тӀехуьйту, тӀаккха хӀокхеран боьрша нах тӀехуьйту, тӀаккха цунах питана хуьлу. Вай маца лелла, вай дайша маца лелла и хӀума чекхдолуьйту. Шен кхалсаге бага сацо доьналла доцуш, боьрша стаг воцуш вай маца лелла, цкъа а ца лелла. Вай эздий къамелаш дийр ду вай, даккхий къамелаш дийр ду вай. Амма Ӏилма долуш, хьекъал долуш стаго ала дезаш дерг хӀун ду? Воккха валахь, хӀетте а хьовсал, вайна цигахь дерг хӀун ду ца хаьа. ДӀалистина. ХӀокхо хезира, Бекхано шениг дийцина, Адамо вукху кхиниг дийцина, Минкаило кхиниг дийцина, Муса Албагачиевс кхиниг дийцина, уьш бахкийтина буй, баций, ма дийца и хӀумаш. Уьш цхьа маслаӀат дезаш лелла хила тарло, церан нийят хууш цхьа да вац. Амма хьан дуьйцуш дерг цу агӀор хьан хезаш хилча, кхузаннаш уже совцар бац, хьайла. Тахана хьо, Руслана, маслаӀат дезаш веана ву кху чу. Дала сий дойла, Дала дукха даха дойла. Кхузаннаш маслаӀат дезаш бу. Амма хаттарш вовшийн чу нислой, хӀап, дӀагайта тахана ас историяхь тахка муха тохкуш ю. Хьан оьцу жайна, хьан гойту, хьовсал, хӀара жайна ду, хӀара язйина. Кафирш, бехк ма биллаш. Вай ларбеш берш бац кхин бусулба нах. И Кима кафир ю, и Бакальчук кафир ву, ма-дарра дийцича, бусулба ца хилча кафирш хуьлу уьш. ТӀаккха вай хӀун нийсо, хӀун жихад, хӀун кхидерг дийца йиш ю вай? Вай йиш яц. Вай йиш яц, хӀунда аьлча и религиозный теман тӀе даккхийта йиш яц вай. Къоман тӀе даккха йиш яц. Бехке верг каравийр ву, кара ца веш цкъа а ца йина. Амма и бехкениг лохучу хенахь, Дала лардойла вай бехке воцуш волу стагана хьакхадала. ХӀунда аьлча и меттиг нийса ма еллинехь, хьавоьлла хьо, хьажал, ахь и элира, хьавоьлла хьо, ахь и элира аьлла дӀагойтур ду. Тахана адамийн гергарчара, исламийн гергарчара, хӀинца хьо ваздойш гергарчара, шун Дала ийман, собар лойла, Дала бакъонан тӀе хьажа пурба лойла, Дала и национальность бохуш долу хӀума дӀа а даьккхина, Реально бехк болуш, боцуш, эцу хӀуманна тӀехь кхин пурба лойла эцу нахана. Бехк болуш, боцуш хьенан хӀун ду хьажа. ХӀунда аьлча суна таханлерчу дийнахь цхьа коьртара масса ГӀалгӀай махкарчеран охьайожийта ца лаьа, я нохчийн махкара охьайожийта ца лаьа. Амма шеко яц, вер-ваккхарш инзаре дукха ду вай. Кхуза кху махкара кхел кхайкхош стаг ца гина суна и беллачарна, лазийначарна кхел кхайкхош стаг ца гина. ДӀа мел аьлларг, Дала гечдойла, дика бераш дара. ДӀа мел аьлларг кхузахь шаьш болччохь олу. Нисделла иштта, таханлерчу дийнахь. Кхана хӀун ду ца, дӀа, тӀаккха кешбарз дӀанисбина балале, дакъа шелделла дале, дитар дац, декъа деза, хӀара дан деза, бохуш болу нах а, саммо чӀогӀа питана деш болу нах и нах бу. Бу. Де бу. Цундела Дала лардойла. Уьш зулам дезаш бу, уьш бусалба нехан цӀий дезаш нах бу. Уьш нах, вообще цара нахага ладугӀу дезаш дац. Хьо, баш ладийгӀар ас хьоьга. АллахӀ реза хуьлда, нийса дан ахь яхаш дерг. Вайна в любом случае цу наха дуьйцур яхаш, кхалнах къамел дан а дац цо, кхалнах хара къонах волчу цӀагӀара, кхалнах совцабе беза. Шайн кхалнахах дола де деза, кхалнахах лишний хӀума дан доацаш, лишний хӀума язде доацаш хӀума де деза. ХӀинц вай тайпана суна ховш около 100 тысяч человек ва. Цу юкъе боацаш хургбац, цхьацца кхийолча цӀераш язъяь, кхидола хӀума яздаь, группашка дуккха аьннад, тхо группа живее, цхьа около расширить, ну, хӀара боккхабараш багӀаш, низам лорадеш, кхыдар долаш, там, ЧП яхаш, боккъала къам дац шоана, нохчий къамаца хӀума дац, вай вежарий да, захалаш да, гаргало йолаш да, йиший-къунгаш болаш ба, вай цхьаккха вопрос йолаш дац, вай вопрос да конкретно, вай саг хӀума хуле кхоана, хӀума дувцар да вай боккхача нахаца, вывод даь боккхача нахага ла а дийха. Тахан вай зӀамига да, вайга кхаьчча оцу хӀума дац, вай дола де дезаш а, вай тахан юьстаяккха езаш а. Ӏели, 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 бехк ма биллахь, цхьа дош эр дара. Самое интересное хӀун ду хаьий? Таханлерча дийнахь и къамел деш болу нах буй, и питана деш болу нах. ВаллахӀи, бац уьш, я оздой ма бац уьш, я цӀечой ма бац уьш, я Алмазовар муьлш бу цара суна тайпана, я церан гергара нах ма бац уьш. И именно и къамелаш деш берш буй, чӀиран юккъе бохуш а бац уьш. Я чӀиран юккъе цхьанна кепара хьажа ма доьшу а бац и нах. Амма питана тосуш, питана, именно и питана соьга хаьттича, и хӀунда деш ду? Эца цӀечой балахь, оздой балахь, эца адаме. И страница хьан ю ховш яц вообще, кто эти люди вообще, цу чу хахка группа. Кхин и байина лазийначара кхин совбовлийта гӀерташ питана деш нах ма бу уьш. Бу. Иццол Делан нах. Ай, малыш, группа чу скринаш яха, Инстаграм чу дехци шаьш группа чу хьашкхийсича, малуяр ва хӀуд о яздар ялча. Ицан кӀал, цу страница кӀал отташ, да, вац, и малу ховжи, из фу саг ховжи, личку а язича, цаза связи волаш саг вац царе, пхи-ялх страница, хьанийер, малуяр ва группа ЧП дехсехьа тхай тайпан вежарий ба группа чу кхасача. Цу странице волаш да вац. Я связи волаш цу страницашта. Однако, вада дай боби без, вай сага, короче, эрсий меттала яздеш ду, вай доккха хӀама де ду, вай, короче, цӀий дӀадохку ду, вай доккха а малу, хьо ва хьавел, оцу хьан связи валъял, связи волаш стаг вац царех. ТӀаккха иза Делан неӀалт аьлла, мостагӀий бу вайна юкъе дукха цу чу зулам, вайна юкъе цхьа фитнат долуш. Но АллахӀа шен бекхам болу царна, вайна царна юкъе долу дац вайна юкъе. Йой следствие йолу цара, шайн луъург долу цара, тахана вай динца къоста да хӀама, динца нийсхо яйке. Но бехк боцуш волу саг я бехке ваа дац, я бехк боцуш волу сага тӀе саг тӀекховдург вац, вай я динца долуш бац. Вай Дала мукъалахь, иштта ма кхин нийсхо йиг йолуш дац цхьа хӀама. Деррис, Ӏели, цхьа хӀума ала ас хьуна, хьуна ца хеза хила тарло. Цара чукхуьссуш, Хьамзаца вийца а вуьйцуш, цхьа зелим хезий хьуна, дуьххьара вуьйцуш вара-кх, цхьа пхьаьрсаш долуш, хӀун ядина, хӀун ядина, цхьа пхьаьрсаш ду, тӀедаьккхина, кхол дуьхьа ди, дуса дина бохуш вуьйцуш вара. ЧӀогӀа чукхоьссина. Зелмах ву дӀа цхьа, хазал я, хазал. Хьажал. Бехк бо, зӀамсаг ву цара чукхесса. Во, Ӏайле. И ма дой ас хьоьга бохуш верг. Минбар тӀе хьалаваьлла, и стаг вуьйцуш ву и, шега дийцинарг. Цуьнан сурт гайтинчух тера ду цуьнан. И Зелима цу юкъахь хилла вац, цу Зелимин нана елла ю, цу Зелимин нана, йиша, да, сийсаз беш, сий тӀекхуьйцуш, баьӀнашкахь яздина цо шега бах цо. И кӀант цу юкъахь хилла вац дара. И ма дуй, и воччехьа, и стаге къинош-м хьаэцна цара. Амма ас бохург хӀун ду? Вот именно и цхьа пример юй, и цхьа пример тоьаш ю. Бехк боцуш волу стаг юккъе вахьа ваьлла, чӀарт а чу а кхоьссина, сий тӀекхийдара, велла волу. Бешло, бехк ца бохуш хила. Хьамзат, хьо къант де ван, Хьамзат сиха саг ву, Хьамзат психологически цхьацца хӀума лайна ву, шоцца иккхина ву, кӀезиг дукха бала бина ву иза. Ну, мичча баш делахь а, ши рискуя своей жизнью тахана Къуръан суннат тӀехь волуш, вай дехьа а, сехьа а, вай дуккхачу къамаш лорху лорхуш, вай бусулба ваша ву. Тахана сихван аьнна цо иза, иза аьнна дара аьнна, вай цуьнан каймо оттий, я думаю, иза ду харц. Сабахун, Ӏайла. Хьамзат, ши я йолчу харц хьатӀеца йолчу ву хьуна, ши харц аьнна дале яхь ди, ас харц аьнна шуна вежарий хьатӀеца долу зӀамсаг ву шуна Хьамзат. Со шеко е яхь. Со вистхилийчаш, бехк ма биллаш. Дино хӀун боху аьлла шуна, и хӀума тӀекхуллуш верг вуй? Къоман тӀекхуллуш валахь, цхьана стагана цхьа хӀума тӀекхуллуш валахь, масала, цо аьллера иза, я цо динера иза, я иштта вара иза аьлла. И доцург тӀекхуллуш волу стаг кхана догӀу долчу къематдийнахь, и стаг цо бохучунна тӀеваллалц, цо и ца аьлларг цо аллалц, цо и ву бохург цунах хиллалц, Ӏазапехь хир ву боху иза, и доцург тӀекхоьллинарг Ӏазапехь хир ву боху дешна нах. Оцо кхачош ду шадерг а. Лично вали ца сага, цо иза доцург ца Зелмаха аьнна, аз дуӀа де дакъа Аллахо шеца, и лично ца Хьамзата, цо иза доцург ца Зелмаха алара Дала геч долу цо. Суна Дела дуьхьа веза ваша ву иза Хьамзат. Суна дукхачу хӀуманна дина ора вашал дац цо. Хьажал, шу мохк боккха бац. Вай вообще мохк боккха бац. Цунна тӀекхочу стаг ву. Цу Хьамзатина тӀекхочуш, цуьнан рузбан далахь, далахь, вуьшта лулахь Ӏаш валахь, тӀе а вахана. Хьажал, Хьамзат, ахь и аьллера, Хьамзат, и кӀант бехке вац хьуна. Ахь и сийсаз вина, ахь цуьнан цӀе яьккхина, и цу юкъахь хилла вац аьлла, цуьнга дӀааьлча дика дара и. Вай доӀа-м дийр ду, амма цунна ца хууша, хӀинца и запись сохранить ца дина, шерашкахь, эзаршкахь-м эр дац ас, шо далахь, 10 шо далахь, 15 шо далахь, нахана юкъахь и лаьттар ду. Цуьнга дӀаала деза, хьажал, Хьамзат, ахь аьлла волу кӀант цу юкъахь вац шуна, хилла вац хьуна. Бехк боцуша, цуьнан пхьарс балахь, цуьнан куьг далахь, цо и Дала муха кхоьллина валахь, и чӀогӀа валахь, вацахь а, доцуш долу хӀума хьадди. И бешла ластар дац шуна, къинтӀера вала шо юкъе яхкара. Суна ховчо вай Зелмахаза, Алмазнаькъан телефон техай хьуна, Эльмурзинаькъан ислам вежаршка телефон техай хьуна, цо ший бехк боцурги, ший цу юкъе хан воцурги, цу мотте ший хан воцурги дӀааьнна хьуна, дӀааьнна латташ ду хьуна, суна ховчо. И хаьа суна доккху. Хьамзатига дӀакхачийча дика дара боху ас и. Ас Хьамзата дӀакхачад хьуна. Юхайоьжу хутбат дий, скорее всего, юхайоьжу хутбатал иза йистхугу хьуна, иншааллахӀ, цу гӀуллакха. Шен иза дӀакхочуш. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, дика ду-кх. Иштта далахь, хьан нийсо, нийсо. Башлам, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Вистхуьлу бара со. Башлам, со ИбрахӀим ван Аухера. Салам маршалла ду массаьрга. Со хьан вал, хӀинца и цу хенахь йолу положение тӀехь хилла. И как раз и Москва случай хилла, Албакачиев волчохь со, Муса волчохь хилла со по приглашению. Ткъа ши де хьалха и волчохь охьа а хиъча, валлахӀи, бакъду хьуна. Барт, хӀун аьлла чӀагӀ, барт-м болуш бара вай, ну, чӀагӀ хӀун аьлла бийр бара те вай бохуш. Иштта цу Мусас вай шина къам юкъахь барт хилийта, иштта цхьацца, ну, Тхай решенеш йохуш, дӀаса Ӏаш дара тхо. Цу юккъе хилла хӀара-м хилла, короче. ТӀаккха хӀинца Муса ваха а вахана, со ала вал, цу тӀехь Адамарца встреча а йина, барт бахарчу араваьлла стаг ма вий. Вот. А хӀинца цу да, и аьлла, вай Чигарта чукхессина йолу ролик, и начало кусок вырезать йой. Первый, короче, ГӀалгӀайчуьра канал яхье, сон йовзуш вай. Цо хьаийце, и Муса чукхуссу. Но он не говорит, где они встретились, кхечу веа. ТӀаккха специально ма кхесса и чу сон хаьа. Как будто он находится в Чечне. О, хьо хӀунда вахане, эц туда-сюда. Короче, и гнобить я ву болбелла. Ас бах звонить. А и чу хӀунда яьккхине, хьо фитна деш ма вий. Туда-сюда. Иш Москва бу. Иш Ингушетия, Гуцериева. Гостиница бу хьуна. Иш гӀалгӀай болчохь бу хьуна аьлла. ТӀаккха цо дӀаяьккхай, юха полный чукхесса цо. Вон. Барт беш волу саг вий, веш вац, барт бен кхаш да вац. Со 18-й годахь дине эцчохь, цхьа группа йина, гӀалгӀай бара чохь, вай нохчий бара, цхьа а разница йоцуш, хьо хӀун къам ву. Цхьа вежарий ду оха, барт беш лелана ду хьуна. ТӀаккха ял тхи группа яра, бакъдерг аьлча, и дӀаяккхар положение яра, мориторий оттина дагадагӀий хьуна, 18-й год. Цу хенахь бегге селлаца Ӏаш ма бариг где-то полгода. Именно Бузуртанов начал. Да. Из-за Бузуртанова, короче, и Бузуртанов иштта, иштта къамел деш ву, бухахь болчаьрга и сацвелла юха. И сацвеллачу хенахь Барахоев вара Ахьмад. Короче, ему это не понравилось, короче, юккъера Бузуртанов хӀунда баха, короче. Гуйон. Цу и бахьана долуш, оккхул йоккха группа ма ди, распустить йира хьуна. Ну, по сегодняшний день, бакъдерг аьлча хенахь, и болх дӀабеш бу, дӀагӀош бу, со хӀинца ГӀалгӀайчохь сех-сех волуш ву со. Цу ГӀалгӀайчохь лично ас сайн дагахь дерг дӀаолуш дан цаьрга юьхь-дуьхьал. Никогда ма ди со дош текхна стаг вац хьуна. Нохчий вон бу аьлла стаг вац со, хьо цу комментарийш чу валахь дац, просто кошмар ю-кх. Вот хӀинца вопрос стоит в том, вай Нохчийчохь блогерш балар, мала валар, историк, короче. Открыто шен юьхь гайташ, къамел деш верг хӀинца хьо ву, дагадагӀий хьуна, у канал чохь, прямой эфирахь. Цхьа тема юкъа а яьккхина, иштта къамел деш, пример ялош вара хьо, когда было то время, когда Чечня, Ингушетия бахара хьо. Цхьаъ чу а иккхина, хьо муха бахара цо? Короче, хьо юха провокаци еш ву, Башлам. ДагадагӀий хьуна? Да, да. ХӀун, сенна еш ву аьллачу хенахь? Дера ву, ахь хӀинца ингуши элира бах цо, хьажал. Вот со селхана гина, селхана со дагӀа вара Ингушетехь. Со дагӀа волчу хенахь сога аьлла, короче, хьо Башламин спонсор ву бах. Дела. О, ахча мича даийтина, аьлла, хьо спонсором вара со. Валлахи. Ас бах, аш чего лецна? Башлам со та, эл дара цо. Ну, помнишь, донач лечу хенахь ма олий? Ас бах, ас делла ахчанца Башлам шен напиток эца ял йиха ац бах ас, короче. Ас Башлам делла ма дац и. Башлам каналан делла бах ас. ТӀаккха, гуйон, сразу иштта къамелаш до. А бакъдерг хӀунда аьлча, дика а бо бегаш, дехьа а бо, массахь а бо, вай цхьа вежарий ду. Цу беллачарна Дала гечдойла, цунах, нахана тӀедеанарг гулам ду. Мержо, ваша. Ой. Цхьа хӀума ала, хӀинца хьо юххул вахча ала мегар ду, цара со хьалайна хӀума хилахь, хьажалахь. Со спонсор валахьара, суна луш а далахьара, Делан къинхетам бара, дика хир дара иза. Далахьара. Тахана хӀинца хьажалахь, вай кхозлагӀа сахьт ду. 10 даьлча дӀаволавелла со кхозлагӀа. Суна шина стага даийтина. 100 туьма дац и кхаьччиг. Таханлерчу дийнахь 500 рублеха сан хӀу нисделла, сан хӀу таделла, масала боху ас, хьажалахь, примерно. Само собой, и дац проблема. А и даийтча а суна, масала боху ас, даитта хилийта а, 100 тысяч даийтта. 200. Тахана лаьцна дина цара вуьйцуш волу Бузуртанов вина, цо ша лично хьабаьхна, 500 тысяч ахча делла, шен цхьа киншка йина, шен хӀинца 900 дезаш ву ша баха цара. Цхьаъ, шолгӀа дала, доза лой грузин бохуш цхьа хӀирий яра охьа а хиъна. Во, во, во. Цунна, суна хаа хууш, массарна а хала даьлла, цигара Панкисехь болчарна хьа а лаьцна, и хаа а хиъна. Масала баха сан. 7000 евро кхаччалц ахча а луш, цунна камераш оьцуш лелаш бара, муьлш бара, мичара бара хаьара. Масала баха сан. Кхиберш хьаоьцу вай, гӀазкхи хьаоьцу вай, Артем валахь. Дубай, кхечанхьа шен сакъера а воьдуш, адвокаташ нанять бан возможность йолуш, цунна ахча охьатоьхуш Ӏаш бара уьш, масала баха сан. Кхидерш, кхиберш иштта гӀовш дора вай. Пример хьаоьцу вай. Таханлерчу дийнахь ахь со спонсировать деш хилча, сан канал тӀе а валий, царах любой динг вуй хьоьга аьлла. Цхьана меттехь ас къам сийсаздеш, къоман хӀума олуш, таханлерчу дийнахь цхьаъ валахь. Масала, ас цхьа пример яна чохь Ӏела ву, Ӏела волччера ала лаьа суна. Нохчийчохь Ӏаш оздо волуш цхьа кӀант ву. ЦӀерш яц ца лаьа суна. Цо ша нохчи ву, шен вежарий шена мичара хьаваьлла ву, ша чӀинхой вежарий бу аьлла, соьца интервью елира цо соьга. Да, ций дойла, вай шадерш цхьаъ ду, элира ас цуьнга. Кхо де ца делира цу юккъе, ас и видео загрузить дина. Эцу кӀанто соьга телефон туьйхира. Делахь, Башлам, шена ша мила ву хаьара, вай цхьаъ дуй хаьара. Но чӀогӀа шен гергара нахана цхьа ямарта хӀумаш леладо, дӀаяккхахьара ахь. Дехар дара шен хьоьга. Шена хӀума дацара, царна Ӏиттарш ю-кх цара. Да. Ас и дӀаяьккхира. Иштта же со чу хьа а вогӀу хӀинца, Инстаграм чохь чу а богӀу вежаршка. Ас шайна ма дист хилла, олий, бист а хуьлий, цаьрга бакъдерг дӀа а дуьйций, дӀа ма бахийтинехь, Делан дуьхьа боху бакъ бан дуьйна, шолгӀачу дийнахь телефон тухий, дӀаяккхахьара ахь. Ӏуьйра ламазан маьждиг чу даханера, хьан кӀант Башламица эфире ваьллера, хӀун дара, хӀун бала бара цуьнан цу чу вала. Оха йийцинарг политика яц хьуна, мержо. Оха дийцинарг къаьмнаш питана дацара хьуна. Оха дийцинарг просто истори яра. Ас цаьрга бохуш хӀума дац, ас цаьрга цхьаьнгге бохуш хӀума дац. ХӀирий соьца зӀене ваьллера, какие проблемы? 18, 19 году дари. Делан дуьхьа боху бакъ дуй бу. И доьдуш дов долуш хенахь, шу ваьллачу хенахь, хӀирий, какие проблемы у вас, у чеченцев, с осетинами? У нас же нету проблем, элира соьга. Почему у тебя такая позиция? У нас есть проблемы до тех пор, пока не будут возвращены земли моим братьям, элира ас. Других проблем у нас нету. Делан дуьхьа, Делан мержо, ас и къамел деш лаьтташехь, телефон тӀе телефон лаьцна, запись йина, шайн стримаш еш, Панкисера волу Султан зӀене велира соьга. Хьажахь, хьо цаьрга хьа, вай цхьаъ ду бохуш лелаш ву хьо, цара хӀун яздина хӀириш царний, Башлам зӀене ваьлла, хӀун яздина хӀара ду бохуш суна луьйш Ӏаш бара уьш. И меттигаш дукха гина, ас эцу нахана терго ца йо. Хьайга цхьа хӀума олий, Башлам волчче, цхьа хӀума хьагайтийша, ас и спонсор, со цуьнан спонсор ву бах аш, со цуьнан директор ву шуна, со цуьнан спонсор ву шуна. Цо шу оскорблять деш, я доцург дуьйцуш, харцо юьйцуш, кхоьллина цхьа пост ас шуна хьагойтий, ахь, ас хьуна пурба ло хьуна, векал ву хьуна ас. Ахь и суна хьагойтий, ас сайн канал тӀера дӀайоккхур ю хьуна. Сан цхьа пост царна новкъарло еш яц хьуна. Ас доцург ма дийца бах. Дозанаш вай къаьстина, ши ваша къаьстина, къаьстина. Тахана иштта дӀанисделли, нисделла. Иштта ду вай доза бах ас. АхӀа, 100 шо хьалха иштта дарий, 200 шо хьалха иштта дарий. Ца хууш ас сайн сарчу юккъе оздо бӀов чу кхоьссина аьлла. О, оздо бӀов ю, Башламо шайн бӀаьвнаш йоцу дела, тхан бӀаьвнаш хьаэцна чу кхоьссина аьлла, гӀовгӀа яьккхира цара. Делахь, кӀентий, къинтӀера довла, эцу исс бӀаьвна юккъехь ца лууш нисъеллера аьлла, ас и ма дӀаяьккхи. Ас-м кхайкхам бо ма кхийсийша царна ца лууш хилча аьлла. Документаши, истори, иза сан блог исторический ю. И Муса соьца ваьзна ваьлла хьуна. И Муса дов дӀакхайкхинчу хенахь, уьш гӀовш кхечу хенахь, со цига царна тӀе а кхаьчча хьуна. ТӀекхаьчча хенахь, вела а вуьсу. Иза Муса гулане, кхин цхьа зуда а соьца ваьзна яьллера хьуна. Кху гӀала яана йолчу хенахь, шена гӀо дар дуьйцуш, нохчашна юккъе барт беш. Ас Муса вукхаьрга дӀабаха ас. Ас суна питана дезаш вац со. Амма, если цхьана агӀор и мораторий вай заключить дина, Ӏад Ӏийр ду вай аьлла, Ӏад Ӏаш хилча. Если Чечено-Ингушетия, муха положение хаьий, Чечено-Ингушетия, тхо хьаха ма де бахара цхьаммо чу ваьлла. Вообще истори юкъахь хьаха ма де. Дика ду аьлла, аса статьяш чу кхийса йолийра. Чеченцы, ингуши долчехьа, чеченцы дитина, кхидӀа яздинера истори. ХӀун дира хаьий цара? А, хӀара нах питна, хӀун яздина, ингуши долчехьа вырезать дина, тхо дӀадаьхна. ХӀара нах кӀелт доккхуш, хьераваьлла, хӀун яздина аьлла, бехк бира цара. ШолгӀачу дийнахь, кхозлагӀа даре, следующий эфирехь чу ваьлла цхьана кӀанто элира, Делахь, Башлам, иштта харцо юкъахь лелошиг дӀа ма дахьара, истори юкъера тхо баха. Вай ас баха, цхьаммо дӀадаха баха соьга, вукхаммо Ӏадика баха соьга. Ас хӀун де алийша, со исторический паблик лелош ву. Со овх махкахь йолу харцо юьйцуш ву, Панкисехь елахь харцо юьйцуш ву, Иорданехь елахь харцо юьйцуш ву, бакъо елахь диканиг чу кхуссуш ву. Диканиг аша хьаяьхьа, ас диканиг чу кхуссур ю шуна, и пайден елахь, историх лаьцна елахь аьлла ас. Цхьа а агӀо яц хьуна оцу нехан царна а дӀалела. Башлам, ас цхьа хӀума олу. Вал? ХӀинца примерно даже ас сайн хелча эзаршкахь гӀо дика дара. Ас делларг мелочи. Хьажа, ас, например, ахь нагахь санна гӀалгӀай къом тӀехула вон дика олуш хилча, валлахӀи, биллахӀи таӀала, ас просто со хьан канал чохь хиг вацара. ВаллахӀи, вацара. ХӀунда вацара? Со с 14-го года гӀалгӀашца отношения ес. Ну, с 14 лет ала валан со. ТӀаккха суна гӀалгӀай бахаш бац, нохчий бахаш бац. Дерриге цхьаъ догӀуш, схьавогӀуш ву со, цхьа къам ду вай бохуш. ТӀаккха таханлерчу дийнахь ас ахь гӀалгӀашна хӀума олуш хилча, ас хьо поддержать виг ма вацара. ГӀалгӀай сан вежарий бан, хелна бан, хег бан. Со переубедить цхьанна виг вац. ТӀаккха со цига бакъдерг аьлча, хьан насчёт этого цхьанна гӀалгӀайчохь къевсина дац. Любое время гӀалгӀай схьабахаш бан со волчу. Ирк. ХӀинца де чохь ву Султан Касимов ву-кх. Если ловхо хуьлу Диа-Юртара. И Султан вац, цунна дагадагӀа хиг дакх. Цхьа памятник яра-кх ветеранашна открывать деш, дагадагӀа? Яра, со веара цига, яра. ТӀаккха цу тӀехь нохчий, гӀалгӀай байракхаш гайра хьуна айина. Гира. И байракхаш енарг со вара хьуна цу тӀе. Хотя, Башлам, до этого знали, что со вагӀарг вий делегацица, нохчийчара, гӀалгӀайчара нах тӀехь со вагӀарг вий хайчу хенахь, меня предупреждали. И байракхаш ай ма яхьара аьлла. ТӀаккха Аух, муха догӀу. Короче, Ауховский район тема юкъа ма яккхахьара аьлла. Со предупредить вина волуш ахь, со и байракхаш айина веара хьуна цу тӀе, сайн тӀехь колонна оттийна. Тхайн цхьа общественное движение яра, межрегиональное. ТӀаккха цхьаьна схьа а деана, схьадечу хенахь, и байракхаш айий, гӀалгӀайчун ас хьанна дош леш ду аьлча, Касимовс. Ас и валийра, гӀалгӀай ву, цунна дош лиг ду аьлча. Цу гӀалгӀайчо сога баха. Шен хӀун ала мегаш ду кхузахь? Он уже понял, кхеташ вий хьо? Ӏедал ма дара дӀа эттина лаьтташ. ТӀаккха ас аьлла, Ауховский район вай махка бен хаийта дӀаса аьлла. ТӀаккха цо иштта выступать йира цу тӀехь. Ауховский район дӀаса элира цо. ТӀаккха вон, ала дешна ваха ас, хӀинца цу чохь элира-кх вай хӀун дан дезаш ду, вай цу чохь къамел дан дезий, и дийца дезий аьлла. Цу тӀехула лецнарг дара ас. Дийца деза, конечно, харцо елахь, бакъдерг гучудаккха дезаш ма ду. ТӀаккха ахьа ца аьлча, аса ца аьлча, кхечо ца аьлча. Чохь провокатор шайн свободно болх беш Ӏаш ма бий, а молодые это подхватывают. Например, все предложения муха хилла, тхайн группанаш йолчу хенахь вай Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра бара чохь. Где-то 1000 саг вара, со админ вара цу чохь. Вежарий, то вайнах вовшах яра, хьуна дагадагӀа хиг ду. Басханов Ӏела вара цу хенахь. Цу чохь админ со вара, цу йоккха группи чохь. Ас предложение йинера, вай чохь къамелаш дарах пайда бац, вай надо встречаться, молодёжи вовшах хьашалгӀош, цу тӀера схьабахаш, иштта болх бан беза вай аьлла. Короче, 2 года не могли никак встречу создать. Первую встречу ас йинера. И дальше пошло, по сегодняшний день вовшан тӀе а лелаш, хьашалгӀа лелаш, иштта дӀаэшна. Ну, Башлам, цхьа хӀума ду. Со цу Ингушетехь эзаршкахь нахаца общаться йина ву со, эзаршкахь. Валлахи, с 18-го года, Башлам. Встречаться еш, постоянно. Сога цхьана дас дехьара дош аьлла дац сога, Нохчийчун вогӀу-м. А хьо цу интернет чу велча, ас могӀа кошмар просто. ТӀаккха хӀун ду, вай чохь открыто цхьаъ вац къамел деш. Ну, цу тӀехь охьахайна, Сиражди ву, Бузуртанов ву, кхин верг ву, мичахь боху, солс ваша йиш елча. Единственный, и хӀама волуш верг, и валларг ву, вай, Муса. И веза а везац тӀаккха. Цу раковинах цара цунах. Во, во, таханген Шамилс тӀехь ролик кхесни. Делахь цара суна бакъдерг дийча. Харц вуьйцу Дала векхам волу, хьамда дац, уьш нах боцуш хӀовса ца вайна кхе. Уьш бар яхаш, хӀаьта вай корта бу, цара шай корта бу, цара шайх бу, вайн дахьан дац цара хӀунда дуьйций, вай ваша хӀутту Дала мукъалахь. О, арен цара со лелаш, шун улло вежарий бу, цхьана хӀусаме, дукха хан яьккха ву гадаме. Таханаш дийнахь ца вежарий са, болх беш ву со, о, керстанахь юкъе. Алхьамдулиллахь, раьза ву со ди, вайнах ян со, кӀеззиг доху цхьа кӀезиг мотт кхета ца беш момент яри, но цхьа мотт болуш, цхьа гӀуллакх долуш, цхьа эздел долуш, иштта яхь йолуш, денал долуш, долиг да кхеташ, дӀадолуш ду тхо Дала мукъалахь. Ӏели. А? Тхо ца кхеташ, ахь олуш долу дешнаш дан а дац. Со дукха хан яьккха ву вежарий, сан хьанца ха йоккхуш ю, цхьана болх беш ду тхо по сегодняшний день. Каждый день йистхуьлуш, дика кхета тхо тхоьла, иштта я мишта а ду, гал, цхьа цӀан ца буьйцуш язык, я могу как-то середину золотую поймать. Уьш там бакъдерг дийча, цхьа элементарный хӀумаш хьаэцча-м, цхьа вайна юкъахь кхин цхьа башха хӀумаш дацара, амма и юкъера, и меттиг шуьйна мержос ма бахара. ХӀокху чохь боьдуш болу тӀом вай султанца нийса элира. Султанца а нийса элира, тӀаккха важа валидца а нийса элира. Вай и меттигаш дӀа а юьйцуш, уьш дӀайохуш ца хуьлий? Вай, хӀан-хӀа, сайнаш бакъ бу, хьайнаш бакъ бу. Ас аьлла-кх, со юьхь лечкъош вац, со мичахь Ӏаш ву аьлла ас, со гӀалахь а ву, Соьлжа-ГӀалахь а ву, сайн тайпа а аьлла, сайн цӀе а аьлла. ТӀаккха суна таханлерчу дийнахь, вежарий, аша бехк ма билла ас иштта аларна. Тахана суна сайн къомах берш а бу, ас цӀен кроссовкаш кепа тӀейоьхна аьлла, со суьйлий ву бохуш. ТӀаккха вукху аларш бу, хӀунда дина хьо рыжий ву, хьо терский казак ву бохуш. Таханлерчу дийнахь со-м сайн мел далахь, дуьне тӀекхина, сайн къинош дукха ду бохуш кхоьруш вара со, амма эцу наха дика цӀано еш ю. Алхьамдулиллах, Дела дика ву. Со сайн бух а, сайн валидайш вуйш ву, тӀаккха ас сайн юьхь лечкъош яц, со нахана питана деш вац. И Шамсудди масийттаза веана, и Шамсуддига а вистхилла со кхо-диъ шо хьалха. Цуьнан проблемаш йолчу хенахь цунна тӀе а хӀиттина, тӀаккха БатӀал-Хьажи иштта тӀаьхьенах а цхьа движение яра цигахь яьлла. Ну, иза шай тема ю, церан дика ду цу юкъа. Да, да. Тахана цуьнан гӀуллакх дац, суна цо хӀун дийцина ца хаьа, цуьнан гӀуллакх дац, шена ца хууш долу хӀуманна юкъа гӀерта. Сан гӀуллакх дац, сайна ца хууш долу хӀуманна юкъа гӀерта. Ас цундела ма ву, соьга хӀокху чу хьа а даьхкина, шу политика йийца дуьйллой, со баллотироваться деш вац, со политика юьйцуш вац, со истори юьйцуш ву, Ӏадаташ дуьйцуш ву, гӀиллакх дуьйцуш ву, тӀаккха территори йийца лаьа, географи юьйцуш ву, тӀаккха овхаьга тяжёлая ситуация ю овхаьга. Таханлерчу дийнахь хазне санна, хӀинца кхин а чӀогӀа тӀечӀагӀдан гӀерташ лелаш а бу уьш. Дажать дан гӀерташ лелаш бу, хӀунда аьлча овхах лаьцна дуьйцуш кӀезиг нах бу. ТӀаккха и Нохчийчохь вообще ца дийцийта лууш бу уьш. И хӀунда аьлча цара юьйцуш йолу хӀумаш, масала, овха, хаа хууш, кровоточащая рана уже последние 70-80 лет, без малого. Депортация елли, и Дагестане присоединить йинчу хен дуьйна да кровоточащая рана. ХӀунда аьлча нах реза боцуша хилла долу хӀуманна цкъа и ма беркат ца хуьлу. Тахана аса Султанна мержош суна къинтӀера довла, аса мичахь бу овхой аьлча, ас хӀунда боху? Суна сайн ваша Султан вуй хаьа, суна сайн ваша Мержо вуй хаьа, шу вежарий дац, я аша олуш дац, я болх беш дац, бохург дац шуна ас. Таханлерчу дийнахьа 200 000 Ӏовхо ву, 200 000. Цигахь Ӏаш вуй, уьш маца веанехь, селхана цига дӀа а веана, Ӏовхош юкъа охьахиъний, всё, и Ӏовхо ву. И нохчийн къомах ву, и Ӏовхо ву. Ас бохург хӀун ду? Дог лазаш хила веза боху ас ша мел верг. Дог лазаш хила веза боху. ХӀокху махкахь таханлерчу дийнахь 2000, 5000 цӀено бохург, и тера мера хӀума дац. 2000, 5000 цӀено бохург тера мера хӀума дац. Ас кхидӀа дерг дийца а ца дуьйцу ас. Сан дег лазам буй, бу. Панкисехь летачу хенахь, тӀулгаш деш, зударий, стегарий летачу хенахь, вала а ца волуш, дийнахь бу сан язъеш, сайн Панкисехь болу сайн вежаршна тӀехӀиттина вара со. Суна санна, таханлерчу дийнахь, любой сахьт даьлча, шиъ, кхоъ даьлча, Ӏовхах лаьцна хӀума хаьий хьуна аьлча, цигахь дийца, Панкисех лаьцна дийца, Малгобеках лаьцна дийца, Псидахах лаьцна дийца, ГаланчӀожах лаьцна дийца, суна хаьа, со цу тӀехь къахьоьгуш, со йоьшуш лелаш ву. ХӀунда ву? Вайна юккъе питана ца дайта, и питана деш долу хӀумаш муьлханаш ду сайна хуу де. Уьш муха использовать деш ду хуу де. Маца хенан дуьйна дӀа и юкъадаьлла и сайна хуу де. Таханлерчу дийнахь и хилла долу, Валберсехь хилла йолу ситуация, Мухьаммада элира-кх, воккха стаг аьллачо элира-кх, хӀара хьадогӀуш долу аьлла. ХӀара хьадогӀуш долу хӀума дуй, хӀара дукха деха догӀуш ду. Шуна моьттуш далахь, таханлерчу дийнахь, шуна хаийта боху ас. И лелош верг цхьа а юьхь яций, цхьа а кегийнаш буй, валлахӀи, дац и бакъ. БиллахӀи, дац. ХӀунда аьлча соьга яздеш йолу тексташ киншка тӀера дийна листами хьаяздеш бу, тхуна йогӀуш Наур яра, Шелковской яра, вай шаркъехь екъа еза, гӀала а вай цхьаьннан яра, ах тхуна хьаяла еза бохуш, къамелаш деш яздеш болу нах бераш дац уьш. Уьш ша тахана 60 шо кхаьчча уже дӀабахана нах бу уьш. Тахана цара и дуьйцуш хилча, кегийчара хӀун дийца деза? Ас масийттаза ала а аьлла, гӀалах йиснарг екъа лаахь, эццехь Заводской район олура цунах хьалха, цигахь цхьа ши биргӀа ю шуна йисина. Хьалайолуш нана бетонный дӀа ца яьккхина заводах йисина. И ши биргӀа йоцург, хӀокху гӀалахь, гӀалгӀашна цхьаъ шу ю шуна, цхьаъ тха ю шуна. И биргӀа дӀаяхьа мегар ду шуна. БиргӀа турба ю шуна, суьйса турба а олу цунах, биргӀа а олу цунах. Цхьана хенахь нефтепереру. И йоцург цхьа хӀума ца йисна хӀокху гӀалахь, екъа, дӀахьаькхна шадерг. ТӀаккха тахана цхьа ваша ву, зӀене ваьлла. Суна цхьа иза эфирехь хила а мега, ладугӀуш хила а мега. Хьаьжа ша дика кӀант а ву, ала шеко яц. Соьга дийца волавелла и. И Валберс тӀехула дӀадоладелла ду. Ша еш а бац цо, я шена цхьаъ ваша ву, де-де яздина кехат ду, Нохчийчоь цӀе а Ӏаьнна хир бу гӀур ю бац цо соьга. Ас бац цо, ас. Де-де тӀаьхьенах суна бовзуш бу бац. Ас цуьнца вовшах а кхетта, ас аьллачу хенахь, цо и бакъ дац, иштта дац и аьлла и. ХӀан-хӀа, шена хаьа и бакъ ду бац цо. Соьца барт буьйцуш ву и, вежаралла дуьйцуш ву и. Таханлерчу дийнахь аса ах Ингушети латта бу гӀур ю, цу тӀе хи дер ду, цу тӀехь москалш хир ю лелаш аьлча. Барт беш къамел деш хуьлу со, я дог хьосташ къамел деш хуьлу со, я диканиг дуьйцуш вуй со, и деца аьллехь, и хьамо аьллехь, ма дийца, АллахӀ Дела воцчунна ца хаьа и хӀума. Ма леладе, юккъахь хила йиш яц и хӀума. Ва Ӏад Ӏайвай бохуш лаьтташехь, кхайкхам бешшехь, доказательствош ялуш лаьтташехь, совцуш бац. Суна ца хаьа, вежарий. ХӀокхуьнан цхьа соьга бах накъосто. Хьан вола хӀун дина, Ингушети ша гойтур ю хьуна бах. Ас бах дукха вара, бӀаьнаш гойтур ю ша бах. Шу йоций хоуьйтур ду бах ас, цо соьга бах. Ас бах, хьо дукха вара бах ас. Хьо Нохчийчохь хилий бах ас. Ца хилла, гӀалахь хилла, элира маьхьа цунна цхьа хенахь. Хьо нохчийн лаьмнашкахь хилий? Ца хилла. Хьан волахь бах ас. Ас гойтур ю хьуна. Ас мержой мичахь Ӏаш хилла а гойтур бу хьуна. 12 кхаччалц мержой буй хоуьйтур ду хьуна. Нохчийчу яьккхина мержой бу хьуна, цӀечой бу хьуна, хӀуландой бу хьуна. Ас хьуна бӀаьнаш гойтур ю хьуна, гӀаланаш гойтур ю хьуна, хьан бӀаьрго ма лоццу, келлина йоцу ширнаш гойтур ю хьуна ас. Хьан волахь бах ас. Ас цу тӀехь йолу петроглиф гойтур ю хьуна. Ас пуьчча-пуьчча бу бахий аша, хьан дуьйла ас дӀагойтур ю шуна. Ца веа. Баккхий сан деден хенан нах бу охьахевшина, шу петроглифаш яц, тхан байракх тӀехь йолу петроглиф аша лачкъийна ю бохуш дӀабуьйлабелла. Хьо дукха вахарг. Дика ду, со кхетар вара аша уьш мержо бӀаьнча тӀехь, я цӀечо бӀаьнча тӀехь яхьара, уьш шан тхоьца къуьйсуш бу аша. Шу буй, тхан буй бохуш, тӀом бу вай боьдуш. ХӀан, дика ду, уьш шан буьтур вай. Хьуна хой юрт мичахь ю хаьий бах ас? Я хулан, я хьаркар мичахь ю хаьий хьуна? Цхьа гӀалгӀашна уллехь яц хьуна. 100 километр дӀавахча, дехьа нохчий, малхбалехьа йолу ярташ ю хьуна уьш. Цу тӀехь, и бӀаьнча тӀехь, и петроглифаш ю хьуна. И петроглифаша, и аша шу байракх тӀе йиллина йолу и тамга, догӀу гӀайбиртлой буй, цара шайн говран тӀехьа гӀо тӀе хӀоттаеш тамга ю хьуна. Цу тӀехьа шайн 15 шо кхаьчча хенахь дуьйна дӀа хьайохьуш ю, цара ма боху и шайн ю. И петроглиф ас хьуна гойтур ю хьуна тюркский народаш шен хилла. И петроглиф ас гойтур ю хьуна дуьнен тӀехь хьуна цкъа а жизни гӀалгӀашна хезна доцуш долу къаьмнаш ю хьуна. Хьуна ца хаар бахьана хӀун ду? Хьуна юккъехь и хилар, цу петроглифе 5000 шо хилар хьуна ца хаарах хьан бахьана ду, ас хьуна дӀахоуьйту хьуна, хьаъ яц и, са а яц и. Шира къаьмнаш ю хьуна аьлча, хӀан-хӀа, хьо хӀун яздина? Питне ву хьо, хӀун яздина хьо? Хьо къам дац бохуш, хьо хӀара ду, важа ду, дакъаза ма вала. А кхин хӀун дийца деза ас цуьнга? Ас цунна Ӏилманца дӀагайтина, ас цунна меттиг дӀагойту ас цунна. ДӀадерзар муха дара, дӀа муха доьрзур дуй? Дехьа, сехьара совца, соьца вай юьйцуш елахь, цхьа вежарий ду вай. Ма баха, нагайча ма бийца, калмыкаш ма бийца. Эццехь Мальсагов яздина книга ю. Мальсагов нана доккха тайпа ду. Мальсаговара дӀа а тоьхна, тахана дийнахь цо шен номер йитина цу тӀехь. Ас дуьйцуш дерг харц далахь, хӀокху номер заьӀанца довла аьлла. Цу кинчика тӀехь хьаяздина ду. Таханлерчу дийнахь аша нохчашна хьааьлларг 100 сов дӀаязъелла цу тӀехь ду. Монголаш бу, хӀирий бу, гӀайбертлой бу, гӀазкхаша, кхечу нах, суьйлаша хьаделла тайпанаш ду, гӀалгӀай фамилиш йолуш, гӀалгӀай хилла. Уьш тӀелаьцна фамилиш ю. Полностью муьлхачу юьртахь шадерг ду эцу кинчика тӀехь. ТӀаккха со ма вац дуьйцуш шу, эцара хьадуьйла ду ма дийца. Вай вовшийн хӀума олучехь дац, вай цхьатера ду вай бохуш лаьттачехь, а? ХӀан-хӀа, хӀара ю. ТӀаккха соьга нохчаша олу, Башлам, ахь хӀунда олу вай цхьатера ду? Вай дац, вай и хӀума дац, важа дац. Уьш а бакъ бу. Вай дӀасакъастийна 17-гӀа шо долчу хенахь. Хьекъал долуш, хаза муха дан деза хууш, дап аьлла вайн юккъе цӀур боьллина, и цӀур дӀа ца бовлуш, цӀий дӀатуьйсича, ховший цӀий муьйлуш, дин тӀе кхийча, къоман тӀе кхийча, болх беш нах бу. Мучо дехке бо хой, ца лаьтта Ӏаш буьйшича. ХӀунда аьлча ас тахана хьажалахь, Ӏели. Тахана со лам аьккхий. Маьждиг хьадоьлчига ваханера. Ас дукха хьедийр дац, чу къинтӀера долуш дийцар ду. Амма ца дийцар. Со хазахеташ вахана, со хазахеташ вахана, валуш. Вай, юха лам аьккхий, хьалаваханера со лаьмнаш маьждиг хьадоьлча. Цхьа аьккхий вара цигахь, цунна со вевзина, хьаьжча хилла, и тӀе а ваьлла, чӀогӀа Дела реза хилла, воккха саг ву иза. Ша цхьа хӀума дийца лаьара шена хьуна. Анис аьккхий нохчий бац боху къамел ду, и цара деш долу хан ю. Дера мегар ду-кх бах ас. ЦӀе йоккхур яц, цунна цӀе яккха ца лаьа. Цо пурбаца. Цо ша, ас хӀокху чохь дийца а дийцина, хезна а хир ду дукхахболчарна, вай маттахь дуьйцур ду аса. 1971-гӀа шарахь дара моьттуш ву со, элира цо. 1971 элира моьттуш ву со. Бунтахь Ӏаш вара ша бах. Ша жима вара бах, шен да воккха стаг вара бах цо. 1971 год ду шуна, вежарий, шу кхетий бах. Керта кхо накъост веанера бах, салам делла, шляпанаш а дехкина, Ӏаьржа хӀумаш а йохуш. Перепись еш, дӀаязъеш ду шаьш. Муьлхачу къомах ву элира бах. Муьлхачу тайпана ву элира бах. Ша лам аьккхий ву ша элира бах. Къоман мила ву элира бах. Шен дега. Шен да цу хенахь 70 шо кхочуш ву элира нах цо, воккха саг ву. Вай, хӀун боху ду? Нохчи ву-кх ша элира бах. Цу юккъехь цуьнан царна волчо элира бах. Хьажал, ваде, хьо гӀалгӀа ву али, дӀаязве, сийлахь хир ву аьлла. 1971 год. Примерно эти года, 70-е, 80-е годы. Шен дас инзаре Дов, я, и хӀун къамел ду а деш шуьга, ша цкъа а цкъа аьлла дац, ша верг бен олийла дац ша. Ну, цигахь видать цо, ша верг ву аьлла. Ас элира цуьнга, ваша аьлла. Ахь соьга хӀара дийца пурба лой ахь аьлла. Ша хьоьга и дийцийта дӀааьлла ду, аьккхий, лом аьккхий, нохчийн къомана тӀум ю аьлла. Иштта хьан дина къамел ду цо соьга. Шаьш нохчий дуй хууш, цкъа а цкъа кхечу къоман хилла дац шаьш, массо а хенахь хилла ду. Ну, цу хенахь, Ӏедал белхахь болх беш болчу наха хьа а баьхкина, хьа аьлла. И шена хьоьга дийца лаьара, ша теш ву, шен да дӀавелла, ну, и уже воккха стаг вара, за 60 долуш. Хьан хилла къамел ду. И нах массо а хенахь хилла бу уьш. Дала сацабойла. Дала куьйгаш, когаш, мотт сацабойла цу нехан. ХӀокху къоман юккъе цӀур бол, питана дан гӀерташ, даржо гӀерташ, дӀасабоху гӀерташ. Хьан Ӏедал мел а волу, хьан а волу, дӀаязвай дӀагӀо, цхьаъ поднять во, вуьш охьабаха ца гӀерташ. Со валахь, милла валахь. Со волчу эфире веанера, Ачхой Мартанера волуш, цхьа сан однокурсник ву, ЦӀечо волуш, Умалх бохуш, соьца деш ву исторический факультетехь. Цо ша цхьаъ валур вара, короче, иза Евлоевера ву, элира цо. Дела, хьавалве аьлла, шуна гина хир ю кхин ролик. Аса цуьнга къоман вопрос задавать деш дацара. Но оцу группе чу ваьлла волчо цхьаммо цхьа хӀума алийта, цхьа хӀума алийта, юккъе иккхина, шу муьлхачу къомах ду, элира цо. Ачхой Мартанехь ду, элира цо, я валар тӀехь ду, элира цо. История кхуьйсуш. Шаьш нохчий ду, бах цо. Ну, шаьш гӀалгӀай къомах ду. Ау, аьлла, эццехь хьалаиккхи, ас аьлла дац и цуьнга. Ас эфир чохь волчо задать дина вопрос ду. Аса дӀа а вирзина, иштта бат сатте ас. ДӀа а вирзина, цхьа пес тиллина, вуш цхьа кӀай свитер йолуш ролик ю шуна. Оьшуш дацара и вопрос дала. Не потому, что и милш, суна и милх къоман вала бен дац и. Суна хаьара и в дальнейшем. И кусок вырезать дина. ТӀаккха аьккха меттах бевлина, шолгӀачу дийнахь соьга аьккхаш телефон хьая, и накъост мила ву, цкъа Ӏийна вац, цкъа аьлла дац, Ачхой Мартан, я валар цара йиллина яц, аьккхаш хьайиллина аьлла, инзаре дов долу цигахь на ровном месте. И нах церан керта боьлхуш, и къамел динчара. Цигахь цхьа ворхӀ-бархӀ семья йолчух тера ду цигахь. Гена долу кхин. Хаза несан гена долу кхин. Ша иштта аьлла дацара, шена истори ца йовзар. Ну, короче, вырезать дина и къамел. Башлам цара гӀалгӀай бан гӀерташ вара, и опустить веш хьовсийша аьлла, юкъера момент вырезать дина чу кхоьссина. Башлам цара опустить ван гӀерташ вацара, я поднять ван гӀерташ вацара. Тхаьш дийнахьа чу веана, цхьоро вара, сан юьртахо ву иза. Къамел деш ву иштта, барт буьйцуш, вежаралла дуьйцуш, Европехь ву и. Чу бевлла соьга бах, хаттан цуьнга, муьлхачу къоман ву ала цуьнга. Иштта вежаралла дуьйцуш, хьадийцаш дуьйцуш, дика кӀант ву ша суна вовзаш ву. Церан семья шаберш вай юьртара ву. Хьо муьлхачу къоман ву бохуш, хоьттарш до хьоьга, хала ма хеталахь ала, элира ас. Ша цхьоро ву, ша цӀена нохчи ву, элира цо. ХӀокху хенахь цхьорара охьадаьхкина ду, чӀир леттина ю, эцций даьхкина, эцций даьхкина. Всё. Сох враг народа вина. А, хӀун ядина цара? Вай хӀун ду и аьлча? Нохчи вала, ас бах сан девеши, хьажал, сох нацист бах сан девеши зуда, Дала гечдойла цунна. ГӀалгӀа тайпана ю. Нохчи чохь гӀалгӀа тайпана болуш, нохчи къомах болуш бу аьлла. БаьӀнашкахь. И долуш дерг бу ма ду ас аьлларг. Сан родной, сан девеши бераш ма ду уьш. Суна хаа ма а дуй. ГӀо хӀума ма ца бах ас, и балахь, бацахь. Суна ли, хан яьлли, Муса Зурабовс ролик яьккхи. Хьуна а мержо гина хир ю кхай. ГӀалгӀа бохуш йолу название хилла яц, разный тайпанаш хилла, ю, обобщить дина хӀинца олу гӀалгӀа аьлла, цо ролик яьккхи. Со гӀониг ви, и аьлла волу, дийцина волу дерг. А цо аьлча, хӀана таппа аьлла дӀа ца йоьций, цхьа хӀума сай. Дукха меттиг шу иштта хуьлуш. Ас къам дац ца бах, ас кхин тахана ши ваша шин кертахь Ӏаш вуй, Дала дукха бахба. Деши хилахь, тахана гӀалгӀа мохк, Ингушети деши елахь, алхьамдулиллахь, хазахетар ду-кх суна. Валлахи, даггара ма бах ас. Амма шеко яц, суна ца лаьа таханлерчу дийнахьа Сайн къоман дакъа болу, я мержой, я цӀечой, я кхиберш, сан къоман болуш, сан цӀий долуш, тхо цхьаьна долуш долу, уьш аша кхериний, уьш шу баций, кхидерг даций бохуш дийцийта суна ца лаьа боху аса, Ӏад битла. Дехьа болчарна аса ца Ӏуттуьйту, сехьа болчарна аша ма Ӏитта. Кхузахь цкъа шуьйта къошта хьалакхаччалц, курчалой къошта хьалакхаччалц, дехьа, сехьа аса, масала, мержой бу, цӀечой бу, орстхой бу вообще. Никогда в жизни, хӀара 18-й год тӀекхаччалц, цкъа гӀо сан собственный шиш ву галай. ТӀаккха соьга нана орстхо агӀо йолуша, да нохча махко йолуша, соьга ма дийца боху аса. Сан дешичой бу мелхий, вуш бу, сан массо а агӀор, сан шадолу тайпанаш. Сан хилча, ас дерг хӀокху чохь берш шаберш ма бу иштта, хӀара цхьа къам ма ду. Мичахь бу нохчаш юкъахь калмыкаш? Мичахь бу нохчаш юкъахь нагайча? Нагайча ногӀий олу, нохчий нохчий бу. Уьш монголоидный раса ю, уьш хӀокхахь Ӏаш болу 500 лет ду, до сих пор бутт и бӀаьргаш болуш, шайн юрташ йолуш, Теркал дехьа ши-кхо юрт ю церан. Мичахь бу уьш хьаийна? Шайн мотт буьйцуш бу уьш, шайн образ жизни вести деш бу уьш. ХӀунда бохуш ду и хӀумаш? Тхан яц царна йина, мавзолейш яц тхан, я кхерг яц. Шайн мотт Ӏамбе, шайн Ӏа Ӏе, шу бусулба ду, шу граждан Чечни ду аьлла кхо. Калмыкаш буй, казакаш буй, шу хӀун бала бу? Казакаш улле дӀа а хӀоьттина, нам нужно ваше войско, хӀун яа дина, если мы объединимся, 10 тысяч войск бохуш, къамел дина Абадиев ма ца вуьйцу аша? ОгӀам ца валийна, цхьа терский казак хьа а валийна, дӀа огӀам ца ваттина. Давай объединимся, сделаем терское, чеченское войско бохуш. Шун цкъа а гиний цхьа а нохчий? Ай, мол къамел де. А? Ай, къамел динарг ву. Идрис ву. Видеоролик тӀехь ву шуна, хьовсийша. Йош Идрис ву. Идрис ву, Абадиев. Вой, во, мол, во вообще. Хо саг ву. Ингушетия Ӏаш вуй хан. Писатель ву, писатель. Идрис Абадиев. И киншка яздинарг ву. Эздел неземное счастье аьлларг. Можно сказать, начало. Да. Всему. Цундела меттигаш дукха ю, вежарий. Вай, ас ца боху, хьовсал, суна чу а богӀий, дӀабуьйлора. О, шу а ма бай иштта, шу а ма бай историкаш. Ва, шу дукха дахарш. Блогерш бу баьш, хьагайтийша суна и блогер. Историкаш бу, хьагайта цхьа киншка дуьхьала, цхьана меттехь гӀалгӀай цӀена бац аьлла яздина, цхьа киншка хьагайтийша аьлла ас. Цхьа киншка, цара хьааьлла йолу киншка, «В поисках национальной идентичности» аьлла, Умхаевс яздина киншка ю. Иза маца яздина ю? 19-м ю, 20-м году яздина ю, цара дийцина мел долу хӀума опровергать еш йина киншка ю. Кхин, Дала гечдойла, Дауев бохуш цхьаъ вара вай, доктор, Шелар воша, доктор философских наук вара маьӀна цунна. Цо яздина цхьа ши строчка ю, и то киншка тӀехь дан а дац иза. Там есть моменты, где он недовольно иштта дӀакъастар яздина. Всё. Кхин яздина гӀалгӀашах киншка яц, кхин бохуш хӀума дац. Блогерш бу аьлча, ас аьлла, хьагайтийша и блогерш. Асланбек вийца буьйлабелира, ну, Асланбек, я не знаю, шен стаг ву, шен, цунна бехк ас ца буьллу, цуьнан тайпа гӀазкхашах хьадаьлла ду аьлла, Бузуртановс, Абадиевс и хӀумаш йийцина дела, шен дог деа цо цхьаъ дуьхьал яьккхина хир ю. Церан гӀуллакх ма дац, эрсаной гӀазкхий бу боху. Эрсаной цӀена нохчий бу, Джейдва бу. Причём тут гӀазкхий, тӀаккха дийна тайпана, тем более эрсаной жима тайпа дац, 20-30 тысяч ду. ЦӀена нохчий тайпа ду. ДӀабоху, короче, гуной, короче, боьлху, гуной почти 100-тысячный тайпа ду. ЦӀена нохчий бу, Джейдва бу. Цхьана хенахь терский казаки цхьа ши-кхо зуда хьаялийна аьлла, шайн тӀом дӀаберзо гӀерташ, маслахьат дан гӀерташ, и дина аьлла, царах я гӀазкхий ца хуьлу. Цхьа къаьркъа мел йолу, гӀу ю ца хууш йолу гӀалгӀазкхий чу охьа а хиъна, мы кунаки, мы хӀун яздина бохуш, цара шайн ши адам чоьхьа ма яьллинехь, цара къамел йина аьлла, и ролик хьакхуьйсуш соьга. Хьо шу гуной, терский казакаш бу бац. Гуной Теркал дехьа Ӏийна, Варандой Ӏийна, ЦӀечой Ӏийна, Мержой Ӏийна, и латта нохчий латта хилла ду. Цига и гӀалгӀазкхий хьабалабале. ДӀабохуш лаьтташехьа, аха, Варандой Воронцов хьабуьйлу бу. И хӀун къамел ду, шайн Делан дашна. Воронцов хӀун ю? 19 веке хьа Варандой церан тайпана, 1000 лет ду церан тайпана. 1000 лет Варандой один из древнейших тайпов ду. ТӀаккха Воронцов хьадаьлла бу Варандой бохуш дерг муха къамел ду, Делан дашара? Шуна муха хета? Воронцов, Воронцов догӀу русский генерал ву хилла волу, имам Шамил волчу хенахь тӀом беш хилла волу. Ну, айда, яхта тоху. Вот тӀаккха хьовсийша, Эрсной олуш хилча, Гуной олуш хилча, Варандой олуш хилча, ва Эхашбатой гӀалгӀашка хьабевлла бу, ва хӀара ду, ва важа ду, кӀорда ма до и дукха даш. Валлахи, кӀорда ду. Тхо нохчий ду, вари дайшка, тхай 11, 12, 7 да цӀе а хууш, тхай кешнаш долуш, тхай ярташ хьайиллина, хӀокхахь цӀий Ӏенаш. Уже 400 шо хана, цхьа питана деш цӀий Ӏенаш, цхьа питана деш цӀий Ӏенаш, дӀайина ду. Сайн юртахь лоруш тайпа дац, бержой бу, аьккхий бу, цӀечой бу, вай цхьорой бу, БерчӀал, со БерчӀалара ву цӀера. Мушхой бу, мужахой бу. Шадерш тхо цхьаъ ду, вовшийн дӀавуллуш, тезет, зуькар, вай дика, вочу, цхьа хӀума кхин мотт бац, кхин дохар дац, кхин цхьа хӀума дац, тӀаккха шу. Сборный солянка ю баьхча. Суьйлиш аьлча-м со кхетар, понятно, у них всё время шайн цӀийца ду церан вай ца деза. Ну, хӀора вай ма дац, кхин вовшийн хӀума олучехь ма дац вай. А, хьо Ӏад Ӏан везар, хьо Ӏад Ӏийчахьана барт Делахь Ӏийна цо Ӏад. Хьовсийша, 2001 году язйина цо дуьххьара кинчик. Цу Идрис. Тверь библиотекера, Тверера хьаеана суна и кинчик. Эца а эцна. В 2001 году нохчийн цӀий охьаӀийна долу самый буьрса тӀом буьйцу хенахь язйина кинчик ю шуна. Ас шуна дӀа а йийцира, и гайтар брошюра, монография. Юха 2009 году хӀокхо тон кинчик, дика ду и язйина Кадзоев хили, цо дӀа а йоьхкина 15 тысяч долларов Абадиевга, цхьа а хӀума хууш доцуш ахча долу дела, цунна тӀе вазвайтина фамилия. Хьаммо язъяйтина. Мала ву, Эдри? Ӏедал гӀоттаь саг вуй, засланный саг вуй, мала ву вообще? Делахь, Ӏели, суна ца, и цу махкахь Ӏаш вуй хаьа суна, нана даккхий цӀенош ду цуьнан, тайпана йилло ву моьтту суна. Абадиев, суна ца точно. Пуьчча пуьттар бац. Ас сайна тӀе нисделларг боху шуьга. И воцург а кхин аьлларг а ши-кхо фамилия ю. Нохчаша язйиний, хьагайта. Нохчий баккхийчу наха охьа а хевшина. И гӀалгӀалгаш ю, и галдаьлла га ду, галга боху, галдаьлла га ду, аьлла, цхьана нохчичо, цхьана мехкахеллехь, цхьана совет старейшинехь аьлла, цхьа вукху стаг хьаэцийша, валлахи, биллахи, таллахи вац. Совет старейшина ю, сан ден хенара нах бу хьан, уьш нохчий бац, уьш нехчий ю, вайна хаа ма хаьа, уьш хӀун тӀемало ю бохуш, къамел де. Иза къурд аьлла Ӏад Ӏий. Ваьште вац, саг ву ахьа. И цхьа стаг вац Ӏели дукха вахарг. Уьш цу чохь 10-15 стаг ву уьш. Баккхий нах бу уьш. Совет старейшин, совет тайпов я цо йийцар. Я. А динца отношение нах бийжа, Алла, динца хьамдолаш бийжа, Алла. Совет тайпов, совет тайпов, и Ингушетия. Цу юкъахь дег тайпанаш ду цу. Дукха хан йоцуш хаза цуьнан совет тайпов, зиан, яц ца гича. Ӏели. Лично, шайн тайпан воккха ву, саг вац, хьо ца вуш, Ӏели, хьо цӀахь вац, хьуна ца вуш дукха хӀумаш ду. Ас цундела хьуна бехк ца буьллу, ас бохург хӀун ду? И Ӏаьткъе гуллой, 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 тӀаккха и дӀа ца аьлча, хьо Ӏад мел Ӏа, до виран гуттар а хӀара говр ю, говр ю, говр ю бехи бах, вира боккъал теша а тешна, говр ю аьлла дӀайолаелира бах вира. Иза догӀу. Кхетий хьо? Хьо бехк баьхкича, хьо къотӀалвина ву, хьо хӀокхунах хьаваьлла ву, хьо хӀокхунах хьаваьлла ву, юха, юха, бехкаш, бехкаш, бехкаш. Уьш тешна цу хӀуманах и питана лелош болу нах. Иштта нах поддерживать деш нах бу уьш, би? Цхьана цара гулсар нах поддерживать деш хьан ду? Ӏели, поддерживать бах, 15 тысяч долларов делла кинчик етина хилча. Ну, и цхьана таро йолу саго дан хӀун ду, дӀахо нах поддерживать веш бу уьш. Башлам, цхьа хӀума алийтан сога. Цхьа мысль алийтан сога. Цхьа в поезде ехали, цхьа журналистка яра соца машина тӀа, поезд тӀа йогӀуш. Цо цхьа интересная фраза элира хӀинца, очень уместная ю вай дуьйцучу къамел юкъахь. Преступником я считаю не того, кто совершил преступление, бахара цо, а того, кто это преступление оправдывает, аьлла. Если преступник оставится своим преступлением, он через месяц, через два, через три, он всё равно поймёт, что он виноват, и он может как бы вернуться к нормальной жизни, бахара цо. Но вай ситуация муха ю, вай преступление йина ца Ӏаш, йина ялале и оправдывать деш нах бу вай. Да. Юкъахь. Вот это самое интересное, куда хӀинца у чохь масаза и хьахди, хӀинца вай дукха дон хьалахь оха вай. Окей, Google бохуш, кхаъ шун поколение ю-кх вай тахана. Вай тахана массара вай хӀинца юьйцуш ю и яллаг, и ГӀалгӀайчохь хилчи, и Хасавюртахь хилчи, и Нохчийчохь хилчи. Вай дуьйцуш дерг хӀун ду? Вай хӀумма дийр даций, вай карахь хӀумма даций бохуш, вай Ӏайшонаш ма дац. Вай карахь хӀумма ца хилча, вай цхьа хӀумма доцуш, как это может быть? ТӀаккха далахь давай, цхьа хӀума дой вай? Цхьа эздел йоцуш, цхьа яьсса хӀума, цхьа чот йоцуш, цхьа дин ца хууш хӀума, кинишкаш язйойту вай? Цхьа дин ца хууш хӀума, цхьа шен хӀун ю ца хууш хӀумашка вай целый преподавательский 40-50 минут видеозапись йойту вай YouTube чохь? ТӀаккха далахь вай цаьрга кхоуьйту вай поколение? Вай поколение цаьрга кхоуьйту. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна и ма ду ас дуьйцуш дерг, вай поколение царна на расход дӀа а елла, Ӏайш юй вай, яц, тӀаккха вай хӀун карах долу вайна, вай хӀун до вай аьлла хаттар дича, вай хӀун деш, хӀун дийча бакъахь дара те аьлча, суна цхьа хӀума хаьа. Вай тахана вовшашна яхийтина энерги юй, вай дӀасаяхийта еза и. Вай выслать дечу хенахь, вай выслать 10 минутахь выслать дина дац. Цу хенахь интернет-ресурсаш хилла яц, цхьа хӀума хилла яц, механизированный арадаьхна ду вай, массо а кечам беш, машинаш ялош ду, лам чу дӀа а тоттуш. Цундела боху ас, вай выслать дале, именно Северной Осетии первый секретарь, Дагестанехь вон первый секретарь, вай захалш деш. Делахь, иштта тхан дончохь ма барира нах, нохчий нах ма бара, мотт буьйцуш нах ма бара вай нах. Иштта аша дӀабахийтахьара бохуш. И Пригородный район полностью цу агӀорахь мел бо нах шайна и аьлла, агӀо, Орджоникидзе агӀо шайн и цӀанбеш, давай вайн гӀо до аьлла, вай барт бина, дехьа-сехьа бо вай мостагӀаш, вай выслать дан гӀо деш, вайна лело дезаш ша мел дон буьйхал лелийна, вай выслать дина, вай цӀа даьхкина, неужели оха ас, оккхул чахчийна, оккхул дагийна дон, вайнехан селла чӀогӀа дон къам, которые прошли мел доьналла донаш хилла вай дай, вай тахана вай мах хадо хуур ду, вай деда мила хилла, хье мила хилла хиъчхьана хуур ду хьуна хьай мах. Хьайгахь мел ву, хьо мила ву тӀаккха хуур ду вайна. Цундела, неужели боху ас, тахана вай вовшийн юкъахь лелош дон хӀума? Тахана вай дедай и хезча дуй, вай ас боху, кашанчохь переворачиваться дийр ду-кх дийнахь по 10 раз. Эхь ма ду и даллаг. Вай и ду вай сацо дезаш дерг. Вай вовшашцан энерги сацо езаш, вай вовшийн йохуьйчун энерги сацо езаш, наоборот, боху ас. Пригородный районехь бун нахана, примерно, цхьа хӀума аьллий, ша мел вон вайнех мотт мел буьйцуш верг. И хуьлийла Грузия дазо тӀехь, и хуьлийла Дагестан граждан. Наоборот, массо а агӀор хуьлу, и нах сийсо безаш бу вай. Вай диц дан дезаш дац. И район вай ю, Ауховский район вай ю, и вай мохк бу массарий. Один за всех, все за одного хила дезаш ду вай. И ца хуьлий, и реагирование ю. А так красиво говорить. Мы научились красиво говорить. А хӀинца примерно доказательная база хӀума даладо, примерно иштта ду хӀара, в первую очередь вай юкъара сацо дӀадаккха дезаш дерг хӀун ду, юкъара лазар дӀадаккха дезаш ду вай. Именно и лазар дӀа ца доккхий, бесполезно, хаза хабарш дуьйцуш Ӏийчхьана чекх ца долу. Султан. ЛадугӀуш ву. Ваша, и язйина пост гирий хьуна? Мел пост? Ауховцы, закон о реабилитации не относится к ауховцам таким образом, как относится к Пригородному району. А статья гирий хьуна? Сон гира. Со не только гина, со вызвать вину, я по этому поводу разговаривал. Меня вызывали по этому поводу. Я даже список знаю людей, которых были обозначены, каких людей нужно остановить, да. Я хочу, Султан. Султан. ХӀинца последний язйина пост юьйцу ас, та Ичкери байракх зачеркнуть йина йолуш. Гиний хьуна и пост? Пост гина яц суна, со хӀинца ас боху, пост дӀайойтур ю хьуна, и пост дӀайойтур ю хьуна. Ни один человек образованный, который пишет мне огромные посты о том, что якобы Ипполитов кхечара бахьанехь нохчашна латта делла бохуш берш бара, и целый НИИ-ш болх беш бу. Ни один человек не дал никакого ответа ни со стороны Запада, ни со стороны Востока, шуна гина, тӀаьхьа и пост ю, ас хьуна дӀайойтар ю, ознакомиться дела, и цхьаъ до. Яйта со просто тахана бен цӀа веана вац, я бу, со муьлхха вар со, цӀа вацар со. Хьан коьрта тӀера меш юй, гӀеххьачул къежъелла ирхиттахь цец ма вала. Мержо, ваша. Вай. Шу вовшах кхеташ ду хьо цига воьдуш ву бах. Хьуна гиний Танзила Чабиевс яздина йола, яьккхина йола ролика, орстхой а, кипчаьргаш бу, степной къам ду аьлла. А, и гина яц. Гина яц. Иза ма ли алла хьажа. Хьажал, хьажал, аса иза кандидат исторических наук ю. Хьуна хаийта бахьана. Хьуна хаа дезаш хӀума ду и, Мержо. Султанина хаа дезаш хӀума ду и. Шу шиъ занятый вуй хаьа суна, со дурак санна юкъахь погрязнуть дина дела, суна хаа дезаш яц. И хӀумаш, хӀунда аьлча, хьо дӀа ма валлале хьовсал дукха дараш. ХӀара шу кандидат юй, хӀокхо шен юьхь гойтуш, охьахиъна Москвахьа, кочевой племя ю аьлла орстхоша, карабулакаша. Тхо маца хилла кочевой, тхо мичара хьадаьхкина, хӀокху хӀуманна жоп дала дезар ду хатта, по крайней мере, опровержение. И хӀума таханлерчу дийнахь ас къам бехке ца до. Ас конкретно кандидат исторических наук, это не башлам, понимаешь? Сом вита, сом неуч ма вай сом. Но и ролик йолуш ю, цу хӀуманна дийна орстхошна 200 эзар хила волуш ву, орстхошна хӀума аьлча таппел Ӏатийна. Овх махкахь 200 эзар Ӏаш нохчи ву. Ӏовхой. 200 эзар нохчи ша Султанан вита хӀара занятый ву, ваханас бехк ца билла даже, ца гича бехк ца билла, хӀокхо цунна жоп ца делча бехк ца билла. ХӀунда аьлча, хӀара иштта ву цара хӀора хӀуманна дӀаилош. Амма таханлерчу дийнахь общественная организацияш ю, хьовсал, цу хӀуманна чисто грамотно ответ далур ду. Ас дича, со нохчи ву олу цара. Хьан бала бац олу. Таханлерчу дийнахь. Я со питана деш ву. Мержогахь, Мержо, шу шиъ ваьлча соьга WhatsApp чу вале, соьца хьавол, ас шу шинна и дӀайойтур ю шуна. Дика ду. ДӀа ознакомиться дай, шаьш дӀаваханчу хьовсал, хӀара кехат гуш дуй шуна? Ду. ХӀара по пунктам яздина ду шуна цигахь. Хьовса, хьовса. И материалш, и хӀумаш аша дӀасаяржош мел ю, тӀаккха, само собой, сан овхан дог лаза. Сан Пригородин дог лазар дара, таханлерчу дийнахьа лазаш ду, амма и санна йолу хӀума хӀинца яздина ю и. Дуккха хан яц и. Дуккха хан яц и, яздина ю иза. Чукхоьссина ю. Цхьамма ас опровержение ца йина, цхьамма дош дош цара. ХӀун хилла? Овхер районехь Ӏаш бацара. Я дин ца дезаш бара уьш, я къам ца дезаш бара уьш, я мохк ца безаш бара уьш. ХӀунда ца бохуш бу уьш закон о реабилитации юккъе аьлла, цхьамма ас хӀунда ца аьлла? ХӀунда ца аьлла? Иза Ӏелас аьллачунна тӀе до вай. И яздинарг мила ву ца хаьа. Делан къонахий хӀора ду-кх. Таханлерчу дийнахь 700 тысяч ву бах гӀалгӀаш. 700 тысяч юкъахь интернет чохь мел волчо жалоба дахьийтина и канал дӀа Ӏовлахь. Иштта пост дӀа Ӏовлахь. Башлам, Башлам, ахь дуьйцург хӀун ду, мы братья-побратимы, мы районы-побратимы бохуш, Сунженский районехь, Новолакский районе бохуш, целый мероприятие нах ма бу вай. Вай иштта дийца доллачу, иштта дукха ду. Ма дийца ямаш. Дийцам ца дуьйцура ас, и, ну, цхьана кепара вай совца ца бича, и нах нийса хир дуй теша, аьлла боху аса. Совцо беза, совцо муха беза вайнца, вай тахана муха реагировать деш ду? ХӀинца Хасавюртахь мел волу саг, со кача ца гӀош, со вист ца хуьлуш ву, дӀа саг висна а вац суна, цхьа абсолютно хӀара воккха зимга бохуш да дац вай. Нийса воцург, сацо веза, сацо хьажа деза, ала деза, воккха валахь, зим валахь, гӀуллакх доцург дийца ца деза, аса ца деза, кхечо ца деза. Но тахана хаза-хаза дегдеш, я ещё раз говорю, дукха дийцина вай, хуьлу лергашна там берг дуьйцуш, лелош цхьаъ долуш, дуьйцуш цхьаъ долуш, лелош кхин долуш, и ду-кх вайна вай галдаьлларг. Вай, мы улыбаемся всем, красиво говорим, но у нас действеш кӀезиг ю вай. Поэтому я говорю, вай тахана цхьа къастош дац вай. Султан, эс действеш бахьанехь, соьх дурак и националист и неудачник ви, соьх-м действуешь, противодействуешь, антидействуешь, сайга мел далуш дерг деш ву со. Ничего, не, ничего страшного нету, цхьа а хӀума ма дац и, абсолютно. И хиларх цхьа а галдала хӀума дац со. Со дуьне тӀе ваьлча, дуьне антилакец со, воккха хилла-кх со, ну и что, хӀун дийр ду ас? Со статусехь ву-кх со, хӀун дан деза ас? Я им не могу их заставить меня любить, но хӀун дийр ду ас? Иза жизнь моя, иза, поэтому со тахана цхьаннена дика верг хила гӀерташ вац. Но ас суна цхьа хӀума хаьа. Ас тахана ваха а вахана, да, хӀиришца юкъаметтиг хилла се, юкъаметтигаш хилла се, но цхьа хӀума хаьа суна. Ас гергало цаьрца данный момент лелор-м дац аьлла хета суна, цхьа а кепара. ХӀунда лелор дац, потому что цара тахана гӀалгӀашца нийсо ца йича. То же самое гӀалгӀашца лело дезаш дац, ава дагестанцы, мы наши братья баха дезаш дац. Кхетий хьо, главное, нохчашна дуьхьал хилчахьана бохуш. И ду вай дуьйцург, вай энерги юй, вай вовшашна юхуьйтуш йолу энерги юй, вовшийн кӀезиг-мезиг хӀума айдой, дижа ца дуьтуш, кеч ца деш лелаш ду вай вовшашна тӀехдетташ, годами дуьта ца дуьтуш. А кхечарна и дан ас дуьйцуш дерг тахана дукхачарна цхьа дагах кхетта хир ду и даллаг, цхьа жёстко ас и алар бахьана. Но ас иза иштта ца аьлча, саг тӀаьхьа хуьуш вац цунна. Цу хӀуманна тӀе ца лоцу и далум. И ду вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха тахана мостагӀчунна тӀе куьг даккхал нийса дац и. МостагӀчунна тахана куьг даьккхина хьо сан друг ву бахарх, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи боху ас хьуна. Вайнехан мотт буьйцуш болу нах тахана вай вовшашна санна, вай вежарий хилла, вай вовшийн доттагӀий хилла цхьа ца гӀой, вай цхьа да вайн гонехь вон саг вайн дика дерг лууш вац шуна. Вай на поводу гӀош ду вай тахана массо службашна, массо. ИбрахӀим, связехь вуй? Султан, собар делахь, дӀа ма вала. ИбрахӀим, связехь вуй хьо? ДӀа ма ца кхетта. YouTube чохь ладугӀуш буй вайга? ЛадугӀал тӀаккха, ас иццехь сиха дӀайоьшу шуна, шу массо а гӀазкхийн маттахь кхеташ хир ву, яц шуна кечдина долу бух, Султан, хьуна хеза ца хеза, суна дӀабоьшур бу вай иццехь. Вай братья-мусульмане бу шуна уьш. Уважаемые друзья и коллеги, ассаламу алейкум. С этим обращением, информационной справкой ознакомились и поддержали Д. Мусаев, Дагестанский независимый народный совет организации процессов строительства. А. Котов, Общественный совет гражданского общества. Третий. М. Гусейнов, НК лакского народа. Четвёртый. М. Омаров, ДРО по защите гражданских прав «Консенсус». Пятый. Н. Г. Магомедов, ДРОД за единство и справедливость. Шестой. Х. М. Гаджиев, Общественный совет «Патриоты Дагестана и Москвы». Седьмой. Ш. Г. Магомедов, Дронго, «Патриоты Дагестана». Надеемся, что и вы в принципиальном плане согласитесь с такой постановкой проблемы и поддержите данное обращение. Справка, подготовленная на основе контент-анализа ряда интернет-ресурсов, чеченских блогеров и краеведов. Мы уверены, что дагестанская гражданская общественность не может оставаться в стороне. Освободил. Гуш вуй со? Гуш вуй со массарна? Telegram чохь вац. Вац. Ай, камера тема, та, продолжить. Странно. Гуш вац, вац? Не, ха, гуш вац. Ладно, продолжим. Так, всё, делаешь. Так, так, так. Блогер, мы уверены, что дагестанская гражданская общественность не может оставаться в стороне от поднимаемой ими проблемами с отчетливыми территориальными притязаниями к Дагестану. Пожалуйста, дайте знать о своем решении. С уважением, от имени Центра гуманитарных исследований и ДРУ РКНК ДХ. Постскриптум. Мы не всем посылаем это обращение. Критерии выборов очевидны из приведенного списка. Возможно, еще подключатся из авторитетных общественных деятелей, ученых, депутатов НСРД или Госдумы. Мы не беспокоим. Там другой формат. Дальше. Так, короче, кхидӀа ас кхана дӀайоьшур ю, чтобы не было. Коротко. 23 сентября, это буквально недавно, недели нету, Махачкала, Республика Дагестан, обращение, информационная справка, тезисы. Дагестан и Чечня. И межнациональные, освободилась, и межнациональные отношения сквозь призму. Башлам, Башлам, я извиняюсь, у меня она есть. Нет, У меня есть эта справка, и именно вот сейчас я понял, о чём ты говоришь. Я думал, что ты там ещё дополнительно что-то. У меня есть она. Сога полная таблица. Да, я просто кхечан ознакомиться коротко. Быстро я пройдусь, и я не буду всё зачитать. Последние годы, ладогӀаш. Вай барт ца хилар хӀара ду шуна. Первое. В последние годы очевидно высокая активность различных блогеров, краеведов и непрофессиональных историков из ЧР, которые целенаправленно занимаются антидагестанской пропагандой с явными территориальными претензиями к землям Республики Дагестан. ЛадогӀалаш дальше. С фальсификацией реальной истории народов Дагестана и Чечни и отчетливой аварофобией, попутно клевещут на имя имама Шамиля. Можно предложить, что ими поставлены следующие задачи. А. Вбить клин между народами Дагестана внутри республики и спровоцировать раскол Республики Дагестан. Дальше. Подготовить чеченское общественное мнение к территориальным приобретениям за счет Республики Дагестан с последующим выходом к Каспийскому морю. Муха хета шуна? Если даже это не так, в Дагестане всё больше убеждённых, что всё это правда. Второе. Основные интернет-ресурсы и личности, которые целенаправленно занимаются подобной информацией, провокативной деятельностью, следующие. Второе. Канал в Ютубе «Клуб российских изобретателей», Асланбек Асланов, Чеченская Республика. ЛадогӀалаш, ключевой транслятор исторических мифов и антидагестанских и аварофобских материалов. Второй. Амин Зелимхан Тесаев, весьма плодотворный историк, любитель, без научного звания, ключевая фигура в распространении ложных или сомнительных данных по истории народов Восточного Кавказа. Третье. Ваш слуга Башлам Чимаев, канал в Ютубе «Башлам три девятки лайв», аналитик, блогер. Ещё несколько человек, один и которых к политическим, также зарубежные каналы. Примечание. В Дагестане знают, что республиканские власти и официальная наука Чеченской Республики, ЧР, комплексный научно-исследовательский институт гуманитарных исследований, далее, книги Академии наук ЧР, никакого отношения не имеют ко всем этим краеведам. Тесаев также не числится среди научных работников книги при АНЧР. Не имеют чеченские учёные отношения и к клеветнической кампании в адрес имама Шамиля и народов Дагестана. Кроме того, большая делегация чеченских учёных планирует принять участие на международной научной конференции, посвящённой столетию юбилея Института истории, археологии, этнографии и Института языка и литературы, искусства и так далее и тому подобное. Дальше я читать завтра зачитаю, сегодня уже времени нету. Ну как вам, господа хорошие? Муха хета шуна? Оказывается, вся проблема у этих людей, там перечислены общественные организации и все тому подобное. Оказывается, всю им малину портят чеченцы. То бишь я, Асланбек и Амин Тесаев, которые претендуют на откол куска с выходом на Каспийское море. Вы такое слышали когда? Лжеисторики, лжеинформация какая? Все исторические данные, которые я публикую, я оставляю ссылки. Все. Я не буду говорить за Асланбека и за Амина, они сами ответят за это. Это 23 сентября. Три человека. Три человека держат целый Дагестан, оказывается. Вы знали, что я такой авторитет? Шуна ца хаьа, хӀинца хуур ду шуна. Оказывается, вот вся проблема в трёх блогерах и историках. Академия наук, по их словам, открестилась. Ладно, я-то не имею никакого отношения. Асланбек тоже не имеет, там, Амин тоже не имеет. И они скоро поедут. Но почему не было бы проще этим общественным организациям собраться все вместе и позвать или приехать сюда? Нет никаких проблем. Соберите трёх нас, блогеров, против всей этой научной интеллигенции, пускай приедут, сядут. И мы поговорим, где ложная информация и где история, где клевета, где всё остальное. Да, кстати, цу юкъахь Хапиза ву шун, друг Султана. Султан чуьра аравелли ма цо. И остальные, и так далее, и тому подобное. Как вам такое? Иш, Башлам, они привыкли. Иш по сегодняшний день, что чеченцы, акинцы нас ущемляют, уж письмо уж да, хьайжош аш бу-кх иш. Я вам привёл лишь пример того, что аша суна данача кхуьучу со забуретин, Да. Аш ма вай опа. Я зажирел здесь, не знаю, что уже, что сделать. Вокх стагиг сайн Брабус заказать и нас, кхечун каждый дом заказать и нас. Так что, оказывается, три эти человека занимаются тем, то есть есть ЦП, есть следственные комитеты, есть все остальные. Любой может зайти проверить на экстремизм статьи мои. Все, без исключения. Пускай проверяет. Хоть одно слово с претензиями территориальными. Я везде пишу, везде, в каждом стриме говорю. Незнание закона не освобождает от ответственности. Не говорите противозаконных вещей. Когда мы поднимаем вопрос об ауховских проблемах, ауховские проблемы — это внутренние проблемы Дагестана, но мы переживаем за свой народ, который там живёт тысячи лет. Всё. Никаких претензий и отбирать земли никто не говорит. Однако, вот такое вот, я ещё половину даже не прочитал. Иштта ду шуна гӀуллакхаш. Вайчарна ца го беш болу болх. А гонахьа болчарна го. Они заметили, отметили даже, видите, вот блогер, аналитик, это те не халам-балам. Вот такие вот действия, господа хорошие. Вот она, работа, вот она. Оказывается, хьайвиг, хьайву ала йиш яц хьа. Хьо цхьана хенахь эццехь Ӏийна, сехьа, дехьа Ӏийна ала йиш яц хьа. Авхой цигахь Ӏийна ала йиш яц хьа. Вот так и делаем. Ладно, кхечарна-м, ца везачарна-м хӀун ден дара? Хьан чохь берш ма бай, хьо пилить веш после этого, хьо хӀума деш вац, хӀара вац, хьо нацик вай, хьо ву, важа ву. И юкъ кеча. Целую конференцию, целое, блин, письмо, столько людей объединились, да, вплоть до чуть ли не все самые-самые собрались обсуждать, оказывается, псевдоработы и так далее и тому подобное. А в чём они псевдо? Российские генералы, российские учёные, картографы, географы. Нету ни одной претензии к ауховцам. Главное. Султан, тебе тоже нет претензий. Проблема в трёх человек. Я-то за себя смогу ответить. Не знаю, что там Асланбек и Амин тоже, как бы тоже за себя ответят. Но, оказывается, вот эти люди в интернет-ресурсах такой кипиш наводят. Аш баккха хьоьгуш вац, хӀума деш вац, ни черта. Вот. Алал хӀинца хӀокхул тӀехь аш соьга со болх беш вац ал? Башлан, проблема ю гӀайгӀан. Ахь отдельно дийцча проблема яц цигахь. Если ты отдельно будешь об этом говорить, Хасавюртахь болу нахаца цхьа а контакт йоцуш, абсолютно на ихнюю деятельность это не повлияет. Вот ахь тхоца бартахь волуш ахь дуьйций, вот и яц тхан церан проблема. А цундела царна хаа ма хаьа, они-то знают, что информацию я получаю оттуда. Они знают это. Я информацию получаю от простых людей, открытые доступы. Документ. Долуш да архивный документ. Башлан, дуьххьара со вызвать винчу хенахь по событиям этих митингов там туда-сюда, по Хасавюрте. Дуьххьара вызвать винчу хенахь, суна хӀара мила хуьлу хьан, уже мила хуьлу хьан бохуш, нах телефонаш гойтуш, хӀара мила хуьлу хьан бохуш, хаийтира соьга, аша бевзий хьуна бохуш. Аса бойуш бац аьлча. Муха бойуш бац, эр бахка нах воцу, периодически связехь ма бу аьлча хенахь. ТӀаккха иштта шуна массо а ма хууш хилча, со дӀавахийташ, элира кху цаьрга. Цо кхуьйтта ца хуьттуш массо а ма аьлла. То есть проблема в том, что контакт шуй иш еш яц царна. Вот юха боху ас тахана вай, вот несмотря ни на что, каждый раз боху. Вай юкъа хӀинца контакташ хуьттий вай, иштта вай юкъахь ГӀалгӀайчохь, Хасуьртахь болу нах, а именно Ауховчу юкъахь, Нохчийчохь иштта контакташ йолуш нах хуьлий, вовшица хабар дуьйцуш, вовшица дага болуш, вовшица уьвар йолуш нах хуьлий, тӀаккха вай дӀасаийзалур дац. ТӀаккха вай хабар хӀунда дуьйцу, вай яра хӀунда до уже. Вот о чём речь. Если отдельно гӀалгӀаш шайн проблема шайн чохь, пусть будет они вариться отдельно, хасавюртовцы отдельно, на фунехь дина, шалинцы отдельно бохуш хуьлий, вот как раз вайн царна дезарг дийр ду-кх вай. И ду-кх ас дуьйцуш. Об этом я и говорю. Их проблема в том, что они привыкли к тому, что общественные деятели, блогеры Чеченской Республики не будут обращать внимание на проблему ауховцев. Понимаешь? Когда говорят только ауховцы, это внутренняя проблема. Но когда об этом говорят, извини меня, председатель парламента, ныне правительство, каждый 23 февраля им напоминает и говорит: «Эй, мы не забыли, что вы живёте в домах чеченцев. Я каждый раз говорю, ауховцев не трогайте, ауховцы коренные. Они там не 100 лет живут, как вы утверждаете. Почему могилы ауховцев портятся?» И так далее и тому подобное. Поэтому же я говорю, Башлам, поэтому же говорю, когда я говорю, что дагестанцы живут в наших домах, моих домах, которые построили мои отцы, мои деды построили, они живут, я разжигаю межнациональную рознь. А когда они, вопреки всех законов, вопреки всех шариатов, живут в моих домах, они почему-то межнациональную рознь не разжигают. Ты никак не можешь разжигать межнациональную рознь, ты констатируешь факт. Закон о реабилитации, ты можешь его с собой носить днём и ночью. Когда тебе предъявят о разжигании, ты можешь сказать: «Подождите, этот закон подразумевает под собой федеральный закон, подтверждённый, не отменённый, плюс региональный дагестанский закон, который утверждает, что эти дома являются чеченскими, что в них проживают чужие люди». В чём разжигание межнациональное? То есть ты не имеешь права, как обычный общественный деятель или обычный житель Ауха, поднимать вопрос по этой теме? Начиная от Магомед Салама, я Магомед Али ещё время был молодой, но я общественную деятельность начал при Магомед Саламе. Поэтому это сегодня уже четвёртый президент, Ну вот. который говорит о том, что, я говорю, вот же, говорю, нарушение федерального закона, что носи с собой ошик. Я его не только ношу с собой, я у меня в груди ношу его, не только с собой. Поэтому я говорю, когда я называю эти вещи, они в один голос все говорят: «А это так, формальность, это декларация, пусть он будет на совести тех, кто он непосредственно его создал», элира Васильев Сок. Пусть он будет на совести. То есть сегодня остановить нескольких человек намного приятнее, чем решать эту проблему. Поэтому иштта ду, и то же самое, вот чем они занимаются. Нет, вай, мы живые, да, вай дийна ду, вай могуша ду. Мы будем на стороне закона. Мы законопослушные граждане Российской Федерации. Мы живём в правовом государстве Российской Федерации. Дагестан — это не суверенное государство. И Чечня тоже не суверенное государство. Законы писаны для всех. На совести тех людей, кто написал, кто сказал, это уже из ряда из того, что я не могу решить этот вопрос, но я скажу ради красного словца, ни больше, ни меньше. Поэтому ауховская проблема была, остаётся, и до тех пор, пока она не будет решена, эти вопросы будут возникать. Что касается исторических материалов, жили ли чеченцы в Прибрежье или нет, ну, извините меня, это история. Если запретить историю, давайте, запрещайте. Запрещайте все эти документы архивные, которые есть. Благо, их достаточно, они могут запретить Академия наук Российской Федерации. Когда-то частью Персии были, когда-то частью Турции были или Грузии были. Сейчас мы не пересматриваем границы территориальные. Мы говорим об истории. А если это не нравится или привыкли некоторые общественники Дагестана лить из порожня вечно в одно и то же место, и им это было выгодно. И, значит, чтобы высказаться свое мнение по истории Ауха или Ауховского района или вообще истории Чечни, мне нужно, оказывается, разрешение от Академии наук ЧР. Я не знал об этом, но я попрошу какую-нибудь бумагу, если кто-то знает, скажите. Может, они выдают лицензию, чтобы можно было говорить. Я обязательно с этой лицензией буду ходить потом, показывать, говорить: «Ой, вы знаете, у меня есть право». Нет, Башлам, тебе нужна бумага у Гаджиева, Зураба Гаджиева возьми, он академик, он в академии тебе даст эту бумагу. Да, конечно. Это тот самый Зураб Гаджиев, который назвал Академию наук Чеченской Республики в честь имени Бурсагова Асхаба. Да, ну, да, конечно. Это этот человек, да, есть скрины, где он указывал и говорил, что подсвечиваемые вертолетами, если Зураб или кто-нибудь донесет этот разговор до Зураба, где он говорил, что чеченские боевики из Дагестана уходили подсвечиваемыми вертолетами дорогой. То есть он говорил, что в то время боевики из Дагестана ушли, подсвечивая вертолетами дорогу. Мне интересно, правда, а чьи эти вертолеты были? Вот это вопрос. У Дагестана нет вертолетов, у Чечни нету. То есть тот самый академик Зураб, который, или как там его, я не знаю, утверждал, что вертолетами подсвечивали дорогу боевикам, как они называют, террористам, чтобы они ушли из Дагестана. Это его скрины, он в Фейсбуке. Мне больше, знаешь, что задевает? Именно задевает то, что очень много сегодня исторических материалов, которые сейчас они опубликовываются именно на вот информационном пространстве Ингушетии, они ссылаются именно на таких людей. И на Лаудаева, именно на таких дурачков. Султан. Вайнаш бойуш ма бу, и гӀалгӀай наханаш бойуш ца хиларх. Вайнаш бойуш ма бу, вай цаьрца Ӏаш ма ду цига. Султан, ты же знаешь, что во время митингов он был самый желаемый гость и авторитетный историк из Дагестана, который выступал там. Мы это знаем. И доклад, который они прислали якобы о территориях, претензиях на вот этот спорной территории, в этом докладе половина документов, которые Зураб Гаджиев им подсунул, где говорит, что, вот как раз-таки эти подонки этими пользуются. Они же поняли, что вот там можно их заиграть по принципу «враг моего врага мой друг» бохуш. А чья это вина? Вина именно тех людей, которые его туда пригласили. Конечно, это наша вина. Вайн юккъе вай хьавалина. И ма боху со. И самое интересное, они ссылаются на него и говорят: «Вот он нас назвал такими». Я говорю: «Хорошо, говорю, если этот человек назовет нас обезьянами, то мы будем ходить, что мы говорить, что мы обезьяне?» Этот человек заявлял и говорил, что ни одна чеченская башня в горной части не была разрушена, это все ложь, башни чеченцев не было, что ни один снаряд, я последний, кажется, трех селениях, которые были, почти что все из этих селений, прямо ракеты торчат из башенных комплексов. И вот самое интересное скажу, его непосредственно родственник, прямой, чьим он потомком является, этот человек работал именно в то время вторым секретарем, который в 50-х годах давал указания убирать наши чурты и убирать наши все эти башни на всей Ауховской земле. И это человек, который до сегодняшнего дня был именно в авангарде тех людей, которые уничтожали нашу историю. Ну вот тебе и пожалуйста. Вот пускай наши теперь... Ладно, не будем сейчас углубляться, но я думаю, что все поняли. Сейчас уже 3:30, скоро малх кхайкхар ву. На сегодня мы свой эфир завершим. Завтра будет продолжение, да, я надеюсь, что у меня завтра я опять возьму телефон. Массаьрга боху, со шу чохь тахана дуьххьара ву, ма цхьацца там хиларг къинтӀера довла, в любом случае, вай бан безаш болх бу, всё впереди, нам ещё работать, нам всё созидать. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Амин. Амин. Башлам. Хьоьга, Султана аьлларг дара суна, шайн болх бита ма битал шуна, шу доцуш йиш яц шуна вай. Вай битча, вай каш шу дӀадахалц, вай дӀа ца баьхча бовш бац, амма дӀабахьа безаш бац. Султан молодец, ва Султан вевза суна. Султан. Башлам, Башлам, ИбрахӀима, сам эр ду шуьга. Тахана муьлхха наха вайга алахь, ахчан дуьхьа беш бу алахь. ВаллахӀи, биллахӀи, ала, сам эр ду шуьга. Ахча делча, хӀара борх балур бац. Да, чохь, внутри, внутри дуй, внутри, хули, если саг гореть деш дац, если дег чохь дац, ахь хӀуъа ахча делчара болх балур болуш бац шуна. Султан, цхьа хӀума мега ас. Массаьрга чохь болчаьрга, YouTube чохь болчаьрга ас юха тӀаккха а бах. И ахча хьалуш долу меттиги, вайн луш долу меттиги яри, начисленияш хьахайтийша, за все эти 6 лет цхьа жима хӀума вовшах кхетта хир яцара теша. Я бы постарался бы купить себе телефон новый, чтобы нормально дальше быть аналитиком, блогером. Та сбор объявить йо. Цундела, конечно, нету никаких денег. Давай, вежарий, ламаз дан деза хӀинца, ламаз эца дӀасакъаста вай, давай. Шу бакъдерг аьлча, шу къаста хала хуьлу. Ну, хӀинца вежарий, ламаз хьахулуш шу вай. Давай, Султан, цхьа хӀума эр ду шуьга, если у вас есть вопросы, если у вас что-то, пишите в директ, в Инстаграм, в Ютубе, везде я есть. А, да. Ду де. Ду де. Ду де. Да, назовём самые простые три тейпа. Самый простой. Беной, Цуантрой, Гендергной, Гуной. Это только четыре, которых я перечислил. Это 100 тысяч, больше 100 тысяч деш ду хьуна. Не 100, а больше 100 тысяч деш ду хьуна. Чтобы было понятно. Это только малая часть. Есть и маленькие тейпы, которые входят приблизительно 5-7 тысяч. Ригхой, масала, баъсам. Зурцхой. Кстати, к 100-тысячным Зандхой тоже приближается. Зандхой бу шуна. Так что Энгной под 80 тысяч, 90 тысяч. А те люди, кто не знает друг Албас. Это без малого. Последние подсчёты, которые были, они были 13-го, 14-го года, но данные, которые я собирал, они вот приблизительно к этому равняются. Хьо хатта лууш вара, я цхьаммо хаьттинера цу чуьра? Я эти вещи... Да. Галваьлла хьуна. Галваьлла хьуна. ХӀума дац, хуьлуш хуьлу иза. Я эти вопросы очень сильно не люблю, вежарий, которые говорят, самый доккха тайп алий, самый крутой тайп алий и так далее. Я такие вещи не люблю. Но без всякой лжи, вообще даже Дала кӀел хевшина ду. Тайпы, которые я вам перечислил, это только несколько тайпов. Они за 100 тысяч, даже скажем, за 150 тысяч деш бу, за 200 тысяч деш бу. Бац бохуш берш, они, к сожалению, очень ошибаются. Бу тайпанаш ду, даккхий тайпанаш ду, кегий тайпанаш ду. Я вам назвал большие и маленькие. А то, что, ну, у нас такие люди, которые очень сильно любят или преуменьшать, или приукрашивать. Ой, хӀумаш лелор дац. Если будут вопросы, пишите. Я ещё раз повторюсь. Инстаграм, Фейсбук, Твиттер, ВКонтакте, в Ютубе, Рутубе. Вай массанхьа ду шуна. Задавайте вопросы, приходите в эфир. Завтра постараемся сделать эфир, если получится у меня с телефоном. В Инстаграм и в Ютубе будет завтра. И если вы хотите, и Телеграм тоже подключим. Постараемся сделать сразу. Массарна соьгара халахетар даьллехь, новкъа хӀума даьллехь, АллахӀ дуьхьа доьху шуьга къинтӀера довлар. Два человека, Адлан, ещё один, задонатили, царна Дала сагӀа йойла, шайтӀа донат Дала дукха дахадойла, боху дийцинарг эзаршкахь сов долуьйтийла. От двух пришло, двоих поблагодарить. Шу массеран буьйса Дала декъал йойла, Ӏуьйра ламаз Дала къобал дойла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, шуьца вара шу ваша Башлам. Ва Ӏалайкум ассалам, гӀур вара Дела реза. Массеран буьйса декъал йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Амин, Ӏабдулла, массаьрга буьйса декъала йойла шу. Дала мукъ лахь, кхана гур ду вай. Башхалла, эфире валахь.